Gott kvöld og velkomin að Rauða borðinu. Það fjölbreytt og gott efni hér á Bostalum í kvöld eins og endra nær. Björn Þorláksson og fulltrúi Samfylkingarinnar ræða kosningafúsk. Sjálf fæ ég fulltrúa afstöðu félagsfanga hingað til mín að ræða fangelsismálin. Oddný Eir og Vigdís Grímsdóttir verða hér í mjög lifandi bókaspjalli og þá kemur Þorgerður Marja, hún ætlar hreinlega að kötta krappið í því sem talað sem loftslagsmál. Við Oddný skelltum okkur í smá ferðalag með þungarokkurum og svo fær hann Björn Þorláksson að endingu til sín mann með nokkuð harmræna ættarsögu, ættarfylgju, afsakið. Þannig að já, það eins og segi, margt að gerast, margt mannin sem endra nær hér í kvöld. En fyrst auglýsingar, þar á eftir kemur Björn Þorláksson ásamt fulltrúa Samfylkingar og ræðir fúsk. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Allir þættir samstæðvarinnar eru á YouTube. Já, komið sæl og blessuð. Við ætlum aðeins að ræða eftirmál kosninganna. Kristján Sveinbjörnsson, aðstoðar umboðsmaður framboðslista Samfylkingarinnar í Suðvesturkjördæmi, ekki öllu leyti sáttur við gang mála hvað varðar meðferð atkvæða. Hann kominn til okkar hér að Rauða borðinu og ætlar að ræða álita efnin. Velkomin Kristján. Takk. Sko, ef við byrjum á því að fara aftur í tíman í kosningarnar sem voru fyrir 3 árum, þú varst ekki ánægður með gangmála þá. Þú gerir athugasemdir þá líka. Getur þú sagt okkur svona helstu athugasemdir þá? Já, kosningarnar þar, hvað varðar utanumhald og kosningarnar sjálfa gengur vel, en þegar kom að talningu þá fór að hrannast upp óveður ský, ef svo má segja. Og yfirkjörstjórn þá taldi að umboðsmenn væru eiginlega fyrir og vildu lítið með þá hafa og við vorum sett út í horn, gátum ekki fylgst með einu en einu. Við gerðum strax athugasemd við það að þetta var ekki í samræmi við lagatextann þar sem við áttum að fylgjast með talningu atkvæða en það var engu tauti við að komið og það hlutverk umboðsmanna í talningunni, það annars vegar að hafa eftirlit með talningunni og fylgjast með talningunni og sjá að þetta sé allt rétt gert og svo hins vegar að fjalla svokölluð vafaatkvæði, atkvæði sem eru talin vera ógild og þá eftir langa bið held ég 2 þá komu einhverjum 20 atkvæðaseðlar til okkar sem við úrskurðuðum og það var ágreiningur held ég 2 seðla og þegar ágreiningur atkvæðaseðla þá fer hann til Alþingis til ákvörðunar og
Síðan biðum við til að verða 6 leytið nóttina og þá voru nú mennorðinni framlágir og það var ákveð og við spurðum vafatkvæði og gildaseðla og það var sagt að það væru engir. Það gætu dottið inn 1, 2. Þannig að við fórum allir nema 1 umboðsmaður sem var eftir og svo ég segi sögun alla þá hérna í lokin þá fekk hann einhverja 10 seðla til viðbóta til þess að úrskurða og síðan þegar kosningarnar þegar send voru út niðurstaða kosningarna að þá kom í ljós 120 atkvæði sem höfðu verið talin ógild en við umboðsmenn ekki fjallað nema innan við 30 atkvæði. Þannig að það ekki synk á milli þeirra sem að stýra þarna málum og ykkar umboðsmannana. Einmitt og ég hafi þá strax samband við formann og óskaði eftir að fá að sjá þessi atkvæði, þessi 90, milli 90 og 100 atkvæði en það var ekki hægt, það var bara búið að klára kosningarnar og það ekki hægt. Síðan kom fram hjá einum umboðsmanninum að hann taldi sig hafa séð utankjörstaða atkvæðaseðla að mismunandi stærð, litla seðla, töluverðan bunka og svo stóru seðla sem voru þessir hefðbundnu. Og hann fullyrti þetta og vildi þó ekki gera stórt mál úr þessu nema við kæmum með nokkrir. Ég hafði þá samband bæði við yfirkjörstjórn og þeir konnuðust ekki við þetta og ég talaði við vin minn sem var formaður yfirkjörstjórnar á Suðurlandi og hann kannaðist ekki við nema bara eina stærð þannig að ég sá enga forsendur en það endaði með því að það voru einhverjum umboðsmenn sem kærðu þetta til lögreglu og lögregla skoðaði þetta og taldi þetta ekki á rökum reist. Við umboðsmenn voru ekki kallaði til eins og hefði nú átt að gera að okkar mati því að var verið að vinna með kjörseðla en ástæðan fyrir þessu var svo einfallega að við höfðum engin tök á að fylgjast með talningunni og því það var ekki farið að lögum. Þannig að þegar kemur þessum kosningu núna þá hefur þú varan á þér og þú vonast til þess að það muni ganga betur en áður við förum á kosningunum núna hvað kom í hugan á þér? Fúsk? Spilling, glæpamennska? Nei, þetta var það var einhver hefðir og venjur þarna og sem voru ekki í samræmi við lög og hlutinni voru bara ekki í lagi. Hvers vegna ekki? Ég veit það ekki, ég held að þetta sé bara hefðbundin embættismennska að embættismenn oft á tíðum segja við ráðum þessu og þeir trúa á einhvert ákveði vinnulag og hafa vanist í að vinna hlutina eins og meta atkvæðin eins í langa tíma. Og ég heyrði það eftir á að þeir talningamenn hefðu séð að þessi atkvæði væri ógild og ekki talin eina þörf á því að fjalla það. Já. Og við erum að tala atkvæði þar sem að til dæmis segjum að ég hef farið í kjörklefann og ég kýs Samfylkinguna og strika yfir nafn sjálfstæðismanns. Það eru til dæmis. Já. Þá veit ég ef til vill ekki betur. Ég hygg mögulega að ég geti gert þetta og þú ert þeirra skoðunar að mögulega sé ég í góðri trú. Ég veit ekki ég sé eyðileggja mitt atkvæði og þú vilt að talningamennir skoði það með gagnrýnum huga hvort ég hafi meðvitað eða ómeðvitað verið eyðileggja atkvæði mitt. Í raun samkvæmt lögum þá þetta ekki mál talningamanna þeir að taka þessi atkvæði frá síðan á yfirkjörstjórn kjördæmisins að taka ákvörðun hvort þeir telji þetta gilt eða ekki. Já. Og á sama tíma yfirleitt þá sitjum við eins og í þessu tilfelli þá sátum við bara við hringborð allir eða öll og þá kemur til kasta umboðsmanns
hvort að einhver geri ágreining þess ákvörðun, gildið eða ógildið. Og ef kemur til ágreinings, þá á að taka þennan seðil til hliðar og hann endar í úrskurði hjá Alþingi. Já. Og núna sem sagt hefur það gerst aftur að þú gerir alvarlegar athugasemdir við kosningarnar. Svo má nú segja það sko að svo haldinn fundur með okkur umboðsmönnum rétt fyrir kosningar og þá var okkur tilkynnt það að af starfsmanni yfirkjörstjórnar hún var ekki yfirkjörstjórn sjálf, að þetta bara óbreytt eins og var síðast. Já. Viðkomandi kona hafi jafnframt hamrað á því að ef að lög yrðu brotin á einhvern hátt og við gerðum ekki það sem fyrir væri sagt og varum að brota lög, að þá geti það varða fangelsi og gerði dálítið mikið úr þessu að við mættum passa okkur á því að fara algjörlega að því sem þau segja og sögðu að viðlagðir í mögulegri fangelsisist. Sterkur fælingamáttur. Svo að þegar hún var búin að kynna þetta, talningin yrði bara eins og fyrir 3 árum, að þá óskaði ég eftir að fá orðið og talaði að síðast hefði ekki verið farið að skýrum lögum, hvað þetta varðar. Og við talningamenn hefðum ekki getað rækt okkar hlutverk og ef að hún ætlaði að hafa þetta eins og síðast, að þá gætu við ekki annað gert en að kalla til lögreglu og ég vonaðist nú til þess að hún yrði ekki sett inn fyrir það. Og þá tóku aðri umboðsmenn undir og gerðu einnig alvarlega athugasemdir við þessi mál og studdu mitt sjónarmið og þá heyrðist í formanninum sem satt nú þarna aftasta bekk einhverja hluta vegna að þeir yfirkjörstjórn myndi leysa þetta og gera þetta þannig að við yrðum sátt. Eftir svona smá orðaskak við komandi starfsmann. En skiljiði rétt að þú lítir fyrst og fremst á það sem embættismanna hróka frekar en einhvers konar glæpamennsku þar sem sé verða að hygla einum flokki umfram annan og svo framvegis? Já, ég hef svo sem ekkert fyrir mér í því. Nei. En við sáum nú hvernig Borgarnesmálið þróaðist og endaði og allt það skrýtna í kringum það. Já. Ég gerði þarna á þessum sínum tíma skýrslu þetta til þess að svona vekja máls á því að hlutirnir væru engan veginn í lagi og sendi það inn til landskjörstjórnar og einmitt tók til máls á þessum fundi sem var eins og í gær, þar sem var verið að útluta þingsætum og þannig að minnisblaðið fór allavega í smá dreifingu þar inn í kerfinu og svo núna þá gerði ég eins minniblað með þau atriðum sem ég þótti ekki verið í lagi kringum þessar kosningar og lagði það fram á samt bókun og fekk að tjá mig nokkur af þessum atriðum. Já, þannig að lýðræðið þitt aðeins að vaksa. Já, eins og ég segi, hvað var það talningamálin, þá varst betur staðið af því ekki nægjanlega samt því að við til dæmis gátum ekki fylgst með útreikningum eða tölulegri vinslu og neitt máta. Nei. Og þegar ég fór að spyrja piltana sem skráðu atkvæðaseðlana eða bunkana inn í tölvuna hvernig mál stæðu að þá var ég umsögðalist rekin í burtu og sagt að ég mætti ekki að trufla talningamenn. Já. Og svo við rifjum upp fyrir hlustendum og áhörendum stærðirnar í þessu þetta eru 89 atkvæði sem að þú teldir mögulega rétt að snúa eða hvað. Já, sko þegar við fórum að úrskurða núna þessi atkvæði þá kom sjónarmið eins Píratans strax fram. Já. Og hann sagði, ég vil gera ágreining öll
atkvæði sem sjáanlegt er eða greinlegt er að kjósandinn vill kjósa einhvern flokk og þó hann hafi krotað á seðilinn á einhvern máta, strikaði við nöfn annara frambóða, þá vil ég bara fá úrskurð, endanlegan úrskurð hvort að þetta sé í lagi. Og við margir umboðsmenn tókum undir það að þetta væri alveg gilt sjónarmið, að það væri kannski ekki okkar að gera atkvæð ógilt. Nei. Síðan fór ég nú að lesa lögin betur og þá kemur fram í kosningalögum í held ég 101. til 105. grein hvað er þess valdandi að atkvæði geti talist ógild og þar er þetta ekki tekið fram. Nei. Vísaði í grein held ég 35 og 36 í fyrstu málsgrein. Þar er þetta ekki tekið fram en í seinustu málsgrein held ég 35. greinar stendur að ekki megi eiga við atkvæða seðil eða sem sagt framboð annað en þú kýst sjálfur. Þannig að það er tekið fram að þú meir það ekki en það er ekki tekið fram að atkvæði teljist ógilt. Og þarna er komið af því að horfa á þetta með lögfræðiaugun hvort að annars vegar hvort að atkvæði þá teljist ógilt og svo hins vegar bara tilfinning eða réttlætiskend okkar hvort að við eigum að horfa til þess að þessi atkvæði séu gild og ég hef nú ekki kynnt mér þetta erlendis en ég hef svona haft spurnir að því að víðast erlendis þá eru þessi atkvæði ekki ógilduð. Austurríki sker sig úr með mjög stranga reglur en öðru leyti á Norðurlöndum og annars staðar þá er mér sagt að svo framalega sem þetta gangi ekki fram að fólki að þá er atkvæði það sem séð er að kjósandinn setur fram sína skoðun á framboði greinilega með greinilegum hætti að þá sé það tali gilt. Og þegar ég les þína greinargerð þetta þá sé ég að það eru líka álitamál hvernig atkvæðaseðlar séu brotnir saman. Já, fyrir 3 árum var heilmikið rekistefna út af þessu og því að framboðin sem eru aftast í stafrófinu urðu eiginlega út undan þegar þú opnaði seðilinn því að það var lítið brot aftast á seðlinum þar sem að mig minnir 2 eftirstu framboðin sáust ekki nema þú opnaðir þar líka og það var gerð athugasemd við þetta en ég man nú ekki til þess að það hafi verið kært beinlínis en ég bókaðar athugasemdir þetta og nú kemur þetta aftur upp alveg eins og þá er umræðu þetta sé nú ekki í lagi. Ég sjálfur kaus út á Álftanesi í minni heimabyggð og þar var mér réttur seðillinn opinn þannig að starfsfólk í kjördeildinni opnaði seðilinn og afhenti mér hann þannig. Og ég hélt að það hafði verið niðurstaðan að gera þetta þarna fyrir 3 árum og svo aftur núna. Ég heyrði síðan þegar við ræddum þarna umboðsmennirnir á talningarstað að þetta hefði víðast ekki verið gert. Kjósandinn hafi einhverjum fengið seðilinn í hendurnar og það væri hans að opna seðilinn og þá er hætt við að atkvæði eða sem sagt framboðin sem eru aftast í stafróðinu sjáist ekki þegar þú er búin að opna hann allavega þá öðru megin og þannig að í þessu minniblaði sem ég lagði fram í gær og talaði fyrir þarna hjá landskjörstjórn þá nefndi ég þetta sérstaklega og ég skildi ekki okkur að hann væri ekki bara einbrotinn. Nei. Svo kom það líka að kjörseðillinn hafði stækkað
eftir að við bættist við einn þingmaður í kjördæminu og þá hafði hann lengst 2 nöfn. Og það var til þess að kjörkassarnir í Kópavogi gátu ekki tekið á móti seðlinum nema hann yrði brotinn aftur saman og tróðið þannig í rifuna. Og það var til þess að kassarnir tóku ekki það atkvæðamagn sem þurfti fram að kaffitíma þegar verið að skipta um kassa, þannig að það þurfti að skipta mun örar kassana. Og þeir böggluðust allir og þegar var verið að telja seðlana þá sá maður þessa seðla. Við gátum alveg greint að þessi var úr Kópavoginum. Því að hann var brotinn saman og lagaði sig ekki tilbaka. Sko, ertu með þessum athugasemdum sem þú hefur gert og því að þú fellst á að koma hér í þetta viðtal og spjalla við mig þegar ég fallaðist eftir því í gær, ertu fyrst og fremst að reyna að knýja á betri siði í framtíðinni, eða ætlarðu að fylgja þessum athugasemdum núna eftir með kæru? Nei, engan veginn. Sko, kosningakerfið að mörgu leyti minn gallað og við sáum málin í Borgarnesi þar sem hefði verið full þörf á einhverjum aðgerðum, sennilega endurkosningu, þar sem var greinilega óljóst hver niðurstaða kosninganna varð. Alþingismenn voru að hlutast til eigin mál sem þeir voru að hlutast til eigin mál. Og ef þeir hefðu hreyft við einhverju þá hefðu þeir hugsanlega dottið út einhverju þeirra og aðri komið í staðinn. En Alþingi hafði ekki getu eða vilja til þess að gera það sem kannski eðlilegt hefði verið, að hreint og mynd bara kjósa nýju. Af því að þessi galli var það alvarlegur. Að þá tómt mál að tala það að sé hægt eða sé bara einhver farvegur fyrir því að kæra kosningu og breyta niðurstöðu. Þannig að það nú meira þá bara til þess að svona láta í sig heyra þegar menn gera það. En í þessu tilfelli þá það fyrst og fremst bara vekja athygli máls á þessum göllum. Ég vonum að það breytist eitthvað. Já, brjóta upp þennan óvana sem virðist vera í kringum þetta að mörgu leyti og virðingarleysi og menn vinni þetta faglega. Ég sjálfur iðnaðarmaður og svo merkilegt að við iðnaðarmenn erum að vinna töluvert mikið með gæðastjórnunarkerfi. Ég bæði sem rafverktæki og svo sem flugvirki og flugkennari og við vinnum allt eftir gæðabókum, gæðaeftirlitskerfi og það heilmikið mál en þar hlutirnir alveg skýrir niður og sagt hvernig það eigi að gera það sem þau atriði sem skipta máli og svo kemur maður að kosningum og þá ekki farið eftir reglum. Og ekki til neinn kosningahandbók? Ég hef ekki séð hana að það til kosningahandbækur en það nú fyrst og fremst bara upptalning á lögunum eða verið að fjalla lögin en það ekki verið að fjalla framkvæmdina sem slíka. Við til dæmis sjáum það að við sem kjósum þegar við komum inn í kjörklefa það blýantur og við krossum við með blýant. Sumir hafa sett spurningamerki við þetta og sagt okkur ekki penni þannig að það sé ekki að stroka út. Látum það vera. Svo kemur á talningarstað að þá allir starfsmennirnir eða hluti starfsmannana sem í talningu með eins blýanta og skrifa á blöðin sem fylgja punktunum með blýanti og að mínum mati bara þetta bara alveg þvert á öll prinsip að þú sem kemur að talningu og að handfjalla
kjörseðla átti ekki að vera með sama ritverkværið og kjósandinn sem var að krossa við sitt atkvæði. Og þetta ákveðin ögrun, sko. Já. Þannig myndi ég geta hort á þetta, væri bara ákveðin ögrun. Hvort sem við erum að saka fólk svindl eða ekki, þá af hverju að bjóða bara þessari hugsun heim? Ég er ekkert að saka menn svindl. Nei. En einhverja hluta vegna þá fengum við bunga af ógildum seðlum. Eitthvað 100 seðla eða svo, við bara fórum í gegnum þetta og afgreiddum þá. Já. Inn í miðjum bunkanum voru cirka 10 seðlar merktir Sjálfstæðisflokki, allir í röð. Nú. Og þeir voru náttúrulega teknir frá, en maður svona furðaði sig á, þarna var bunki með bara auðum seðlum og allt í einu komu seðlar merktir Sjálfstæðisflokki. Já. Við höfðum enga forsendu til þess að gera neina athugasemdir, öðru leyti en því að þetta svona stakk í augu. Já. Sko, ég er nýbúin að skrifa bók spillingu og skortur á regluverki leiðir stundum að sér fúsk og það getur stundum verið stutt á milli fúsksins og spillingar. Finnst þér eitthvað benda til þess að þetta fúsk og þessi skortur á regluverki sem þarna skortur á strangari ramma, það að athugasemdir sé tekið illa og jafnvel bara hóta lögreglu og einhverju slíku, finnst þér eitthvað benda til þess að við séum að tala sko eitthvað alvarlegra heldur en fúskið sem vel að merkja samt getur verið ígildi spillingar? Ég hef ekkert fyrir mér í því, sko, en að annað en bara það svona virðingarleysi fyrir þessu verkefni að sumu leyti og svo er verið að fara eftir stífum reglum hins vegar. Eins og með ógildingu atkvæða, þar er þetta túlkað á þrengsta veg og farið mjög gjöngjafilega í það, en svo er aðri hlutir þar sem ekki verið að fara eftir reglum og ekki að vanda sig. Kjörkassar hafa verið þó nokkuð mikið til umræða hjá okkur í umboðsmönnum. Þeir hafa sumi verið þannig úr garði að það er hægt að pota atkvæðaseðlum inn í þá eftir að búið að innsigla þá. Svo er skráningin í kringum þetta, hvað eru margir atkvæðaseðlar í kassanum og svo framvegis. Stundum, það hefur komið upp dæmi þar sem það er ekki gert með réttum hætti og þannig að sko prinsipið í kosningunum er það að kassin skal innsiglaður þegar byrjað er að kjósa og svo þegar búið er að fylla kassan eða kassin er tekin þá er hann innsiglaður. Píratar hafa gert athugasemd við innsiglin sem hafa þótt svona ekki alveg nægilega góð. Þeir hafa sjálfir skaffað önnur innsigli og sett á kassana. Það var bent á það og sýnt að botn á einum kassanum var þannig að það var rifa og það var hægt að pota atkvæðaseðlum inn botnin. Það er líka hægt að skrúa upp kassan og opna þannig að það er ýmislegt hægt og svo eru dæmi það að menn hafi verið að rjúfa innsigli og færa atkvæði á milli kassa þegar hafi vantað kassa og sett atkvæðin í einhverja plastkassa. Ég hef ekki séð þetta sjálfur en ég hef heyrt sögur það. Þannig að það er svona ákveðið virðingarleysi fyrir framkvæmdinni. Mér líður eftir að hafa átt þetta spjall við þig eins og það standi ekki steinn yfir steini. Já, ég vil ekki kannski taka svo djúpt í árinni að því að maður hefur ekki dæmi neitt óeðlegt nema kannski þarna í Borgarnesi sem var allt mjög sérkennilegt. En allavega það er mitt mat og þess vegna eigi því tíma í það að gera athugasemdir við það þannig að við vinnum þetta betur og við gerum þetta skotelt. Fyrir 3 árum fór ég inn sem umboðsmaður með því fororði að ég ætlaði að
gera þetta það vel að ég gæti skrifað undir að niðurstaða kosningarinnar í Suðvesturkjördæmi væri rétt. Og svo eftir kosningarnar þá sagði ég það að ég hefði ekki getað gert þetta. Ég væri ekki tilbúin til þess að setjast niður og skrifa undir að niðurstaða þeirra kosninga hafi verið rétt. Og í raun gæti ég frekar skrifað undir að niðurstaða kosningarna væri ekki rétt. Það sem við höfum til dæmis ekki fjallað þessu ógildu seðla, alla seðla sem talningamenn og yfirkjörstjórn ákvaða að við fengjum ekki að fjalla og ég býst við að það hafi verið að stórum hluta atkvæðaseðla það sem var verið að strika út af einhverjum öðru lista en við komum til kaus sem lagalega, sem ef við horfum á lögin ágreiningsefni hvort að ógildi seðilinn þó að hafi verið auglýst og hamrað á því að það ógildi seðilinn á grundvelli hefða og venju. Og þá spurningin eiga hefðir og venjur í þessu tilfelli að ganga framar lagatakstanum. Já. Og þegar við búum í samfélagi þar sem að ákveðni stjórnmálaflokkar hafa haft miklu meiri ítök að jafnaði heldur en aðrir stjórnmálaflokkar og starfsfólkið sem velst til þessara trúnaðarstarfa kemur þá að jafnaði oftar úr tilteknum flokkum heldur en öðrum flokkum þá verður þetta svolítið viðkvæmt, það getur skapað svolítið viðkvæmt samband á milli kjörstaðar og kjósanda. Í því ljósi þá held ég að við flest sem að heyrum þína rödd núna hugsum að því stífari reglur, því minna svigrúm til þess að beita einhverjum geðþótta sem kannski hefur orðið til með áratuga siðum þar sem að sem hugsanlega tengja svo valdi og hvernig valdi er misskipt í samfélaginu. Þetta lítur ekki nógu vel út og verður ekki bara einhvern veginn að brýna þá sem að véla að girða sig í brók og bæta þessa menningu. Jú, það er mjög mikilvægt og það eru allt og margir svona eins og við kallum bara lapsusar í þessu. Já. Hér árum áður að þá var til dæmis utankjörstaða atkvæðaseðlarnir þar sem var ákalli á fylgiblaðinu. Það var dæmt þannig að úrskurða þannig að atkvæðaseðlinn væri ógildur. Það vantaði stimpil, það vantaði undirskrift, stundum voru þetta mistök, en svo getur það verið líka að út á landi, þar sem allir þekki alla, þá er alveg vitað hvað Jón Jónsson kýs. Hann kemur til sýslumaður og kýs utankjörstaðar og það er alveg hægt að sjá í hendi sér að ef að viðkomandi sem sér kosningu þess aðila að hann gleymi einfallega að skrifa undir fylgiskjalið eða stimpla að þá er hann að gera atkvæðaseðil viðkomandi ógildan. Brugðist hefur verið við þessu með því að segja bara að þróa sér ákalli á fylgiskjalinu, þá er það ekki ábyrgð kjósandans. Og það skuli horfa til þess að seðillinn sé gildur. En svo heyrði ég núna einhverja sögu einhverja 17 seðla sem voru ágallar á og höfðu farið til skoðunar í kjördeild og höfðu verið send til landskjörstjórnar og daga þar uppi þannig að þessi seðla kom ekki til talninga og ég nefni það þarna í minnisblaðinu að þessi seðlar hefði dagað uppi hjá landskjörstjórn en í gær þá mótmælti formaður landskjörstjórnar því að það hefði engir 17 seðlar dagað uppi á þeim þannig að við höfum svo sem ekki upplýsta mynd af þessu. En mér var sagt að þetta hefði verið seðlar það sem hafi verið opnað til þess að skoða fylgiskjalið og fylgiskjalið hafi verið gallað á einhvern máta.
Þetta eru sögursagnir og veit ekki hvort að verði fari fram meiri rannsókn á því en þarna var greinilega ekki unnið rétt og við umboðsmann fengum ekki að fjalla þessa mögulega ógildu seðla og þarna fóru 17 atkvæði sem ég hefði talið hefði átt að telja sem gilda atkvæði, þarna fóru þau vegna handvamar ekki, að urðu ekki að gildum atkvæðum. Nei, og ágætt að rifja það upp að stundum það nú þannig að bara innan við 5 atkvæði geta breytt mikill atburðarás. Já, það á við sérstaklega sveitarstjórnarkosningar en það á líka við þingkosningar. Já. Ég sé í mínu kjördæmi þá eru 54 atkvæði sem framsóknarmaðurinn Willum hefði þurft að fá í viðbót til þess að komast inn á þing og þá hefði einhver annar þingmaður dottið út á okkar lista og Sigur Ingi dottið út formaður framsóknarflokknir á Suðurlandi. Þannig að þar var óskað eftir endurtalningu, framsóknarmenn óskuðu eftir endurtalningu strax á sunnudeginu þegar þetta var ljóst. Ekkert í lögum það hvernig beri að standa að endurtalningu eða hver geti beðið það. Og enn eitt lapsusinn í síðustu kosningum þá var endurtalið í Borgarnesi og endurtalið á Suðurlandi og eftir ósk einhverja held í umboðsmanna á Suðurlandi þarna kom ósk frá umboðsmanni en yfirkjörstjórn í Suðvestur kjördæmi ákvað að þar sem þeir hefði ekki séð neina ágalla á sinni framkvæmd að þá sé engin ástæða til að endurtelja. Þannig eru þeir að dæma sín eigin verk og það er aldrei, það myndi ekki standast í gæðahandbók einhvers aðila. Ég vitna stundum til orða vinar míns sem sagði eftir hrunið tilraunin Ísland virðist ekki vera að ganga upp. En Kristján Sveinbjörnsson, þakka þér kærlega fyrir komuna. Það má kannski nefna að það er breyting núna þó svo að einhverju flokkar hafi nú ekki náð kjöri sem hefði kannski viljað sjá komast inn og sérstaklega flokkar sem eru gagnrýnir og vilja breytingar. En þá eru samt sem áður breyting að því leyti til að valdaflokkarnir sem hafa stjórnað okkur í ansi langan tíma eru væntanlega að setjast í minni hluta og valkjörjurnar 3 að taka þarna yfir. Og það er von margra og meðal annars mín að það verði til þess að það verði breyting og ég fagnaði, ég hef vakið athygli og nefnt það sjálfu persónulega að þau lönd þar sem skiptist á þessar blokkir, vinstri hægri blokkir svo kölluðu, eru 4 til 8, 12 ár og svo tekur hinn blokkin við. Þetta eru þau lönd sem lýðræðið er hæst og spillingin minnst. Mæltum hann að heilastur þaulsett ákveðin að afla krabbamein í þessu samfélagi, fullyrði ég og stórhættulegt til lengd. En Kristján, þakka þér kærlega fyrir komuna og gangi þér vel í framtíðinni. Og við ætlum að fara þá yfir í allt aðra sálma, áhorfendur og hlustendur kærir. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl aftur og velkomin hingað að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér eru góðir gestir en við ætlum að hefja umfyllunarröð öllu heldur fangelsismál. Og það víst af nægu að taka, lítið hefur hreyfst í málaflokknum og það svona einhvern veginn eins og tíminn standi í stað í fangelsismálum á Íslandi og hjá mér eru komin fulltrúar afstöðu. Það Guðmundur Ingi og Íris, verið velkomin. Takk.
Hérna bara svo við kannski byrjum á því sem að jákvætt það opnaði ný fíknideild, ekki satt, á Litlahrauni. Hvers vegna mikilvægt að hafa þennan hluta í lagi? Já, meðferðargangur svokallaður á Litlahrauni opnaði formlega í síðustu viku. Hann svo sem ekki nýr þannig, sko, hann bara á nýjum stað og hefur verið lokaður í allt sumar, en ég held að sé nauðsynlegt að það sé eitthvað svona athvarf sem að menn sem eru allir að vinna sama markmiði, að verða edrú og breyta sínu lífi, að þeir hafi svona sér aðstöðu í raun og veru til að vinna að sínum málum, sko, frá vímuefnum og öðrum svona áhrifum. Kannski menn vilja losna svolítið undan glæpatalli og einhverju svoleiðis menningu, en kannski því miður hefur kannski meðferðarstarf ekkit endilega verið að virka rosalega vel. Það erfitt að reka svoleiðis á stað þar sem mikið vímuefni, en það alltaf einhverjir sem komast í gegnum það og þetta jákvætt, og ef einn kemst í gegnum þetta þá það rosalega mikill sigur. Þannig að en þetta búið að vera svona mjög lengi, svona meðferðargangur. Við höfum viljað gera breytingar og núna bara náðum við fram að þetta yrði opnað aftur og yrði gerðar ákveðnar breytingar. Afstaða mun koma aðeins að málum með Fangelsismálastofnun og við munum senda okkar vettfangsteymi eða okkar jafningja í hverri viku og halda svona stuðningsfundi og kannski í raun og veru meira til að bara svona fara yfir stöðuna, hvernig vikan hefur verið hjá strákonum og kannski til að ýta á að þeir taki þátt í öðrum prógrum eins og til dæmis bara hvað sem það jóga eða AA-starf eða annað slíkt, bara svona til að reyna að fá svona meiri þáttöku. Eða afstöðu bara. Eða afstöðu, já, algjörlega. Já, nú þú félags- og fíkniráðgjafi. Félagsráðgjafi og fyrrum fíkniráðgjafi. Eða ég slá saman. Ég að vinna upp að fíkni. Já, og fíkni, já, einmitt. Ég held ég var alveg búin að missa því. Þannig að ég var svona hálfveis hafði rétt fyrir mér það. Hver þín reynsla af bara þessu starfi sem hefur verið unnið og verið að vinna núna? Þetta skila betri einstaklingum út í samfélagið eða eru við einhvern veginn bara eitthvað svona svolítið að hjakka í saman farinu og einhvern veginn nægilega mikið og nægur svona fókus á þessi málefni innan fangelsis kerfisins? Það að meina með fíkni vandan eða bara, já. Sko, náttúrulega bara góða breytingin held ég í þessu máli var að deildin færist á annan stað. Þannig að meðferðargangun ekki bara í kringum aðra ganga og aðra deildir þar sem bara kannski neysla í gangi og svona. Þannig að ég vona að það muni hjálpa til og með það líka búið að breyta það á að vinna betur í þessum málum þarna á þessari deild. Það alls ekki, auðvitað má alltaf gera betur og maður hefur alveg heyrt sögur að að strákar hafa nýtt þetta mjög vel og hafa svo farið í opið fangelsi og hafa bara staðið sig mjög vel í kjölfari og svona sko. Þannig að maður horfir svolítið bara á það en það þarf bara meiri utanumhald og meiri, Akkurat. Og sko núna eins og ég sagði þegar við byrjuðum þá einhvern veginn svona eins og þessi mál hafi svolítið staðið í stað í kerfinu og það svona tilgangur minn með þessari umfjöllun svona að kafa svolítið ofan í það hvað betur mætti fara, hvað betrun, hún raunverulegt markmið og eitthvað sem til hreinlega, eitthvað sem að og við ættum að stefna að og svo bara hversuna koma síbrotamenn hvernig getum við komið í veg fyrir slíkt þið hafi verið mjög gagnrýnin á Fangelsismálastofnun bara og svo það sé sagt hver svona ef þið fengið það að ráða hvað væri það fyrsta sem þið mynduð gera svona til þess að breyta fangelsiskerfinu?
Já, gagnrýnin, jú, við höfum verið það gegnum árin og afstæða verður 20 ára núna í janúar næstkomandi. Við höfum allan tíman í raun og veru barist fyrir því að það verði tekin upp endurhæfingar og betrunarstefna á Íslandi. Við höfum ekki verið með slíkt, þannig að allt svona tal betrun í fangelsi, það í raun og veru ekkert slíkt í gangi og það bara mikill misskilningur. Þegar nú talað betrunarvist og það sé að fangelsisvist á Íslandi sé betrunarvist og það er ránt. Og það er bara ránt. Af hverju? Vegna þess að við erum með refsistefnu á Íslandi og við höfum aldrei breytt í og reyndar þegar lögunum var breytt síðast árið 2016 að þá var orðinu betrun hent inn í lögin en það var í raun og veru ekkert gert til að framfylgja því eða peningur sem fylgdi til að taka það upp. Þannig að í raun og veru erum við ennþá með svokallaða refsistefnu þar sem að fólk sett í fangelsi og þeim refsað og þeir eru raun og veru látni bara vera þar í geymslu og eiga bara að bíða. Þetta bara þeirra biðtími frá samfélaginu. Já, þetta er svona eins og skammakrókur. Já. Og það er ekki, það er ekki nein endurhæfing sem fer í gang þar. Það eru alls konar vísar af endurhæfingu. Við getum sagt að það er eitthvað nám í gangi sem er reyndar kannski ekki rosalega öflugt og því miður þá höfum við haft menntamálaráðherra sem hefur bara algjörlega brugðist í okkar málum og hefur ekkert gert til að koma þessi málum í lag og það er bara verið það stundur síður á manni þegar maður er að ræða þessi mál, menntunarmálina, því að menntun og verknám sérstaklega þetta er algjör grundvallarstoð í endurhæfingu fanga og þarna hafði þessi menntamálaráðherra algjört tækifæri til að laga þessi mál og koma þessi lag en hann hafði engan áhuga á því. Þessi menntun sem er boðið upp á núna, hvernig er þetta? Er þetta fjarnám eða er skólinn inni í fangelsurnum? Hvernig virkar þetta? Já, það er staðarnám í fangelsum á Suðurlandi og þar getur við lært ákveðin grunnfög en allt annað er fjarnám í raun og veru. Þannig að við erum, og það er ekkert verknám í gangi í dag til dæmis í fangelsunum. Og hún segir bara er fjarnám. Það er bara fjarnám. Sem er mjög erfitt fyrir marga. Þetta er oft einstaklingar sem hafa ekki verið í námi í mörg ár og ætla svo að fara að byrja, hefja eitthvað nám og þeir eru ekki með tölvur inn í herbyggjum og þannig að það þarf að vera ekki svona basic kunnáttu á og allt þetta, já. Þannig að þetta er bara eiginlega ekki raunhæft fyrir flesta. Ég held að sé allir sammála því og það er búið að vera að berjast fyrir því. Ég meina námsráðgjafar og kennslustjórinn á Suðurlandi fangelsum þar hefur verið að berjast fyrir því að við finnum upp svona einhvers konar öðruvísi námsleiðir sem er horft á verknám og menn geti útskrifast eftir kannski styttri tíma sem eitthvað. Það þarf ekkert endilega að vera að hann sé að útskrifast sem rafvirki, heldur kannski aðstofamaður rafvirkja eða eitthvað slíkt. Akkurat. Og þetta er það sem við erum að sjá í fangelsum, við erum að sjá fjarsjóð á mannskapi sem getur gert flotta hluti og eru óbærslega duglegir og góðir í höndunum en eiga kannski erfiðara með bóklegt nám eða að sitja og læra og einbeita sér og það getur verið alls konar ástæða fyrir því. Það getur verið að menn séu ekki greindir fyrir alls konar röskunum sem þeir eru með eða þeir fá ekki fengið viðeigandi lyf eða alls konar aðrar ástæður. Þetta er náttúrulega kannski beintengt því að stuðu drengja í skólakerfinu bara svona til að byrja með. Það eru þetta leið og þau upplifir þig utan gátta og finnur þig ekki innan skólans og menntastofnunna þá ferð að gera eitthvað annað og oftar en ekki þá leiðir það fólk á svona hættulega slóðir getur gert það. Ég var að velta fyrir mér með námið. Hvernig sérðu fyrir þér, nú er þetta aðstæðan eins og á Litla-Hrauni. Hún er hreinlega ekki góð og hefur ekki verið góð og ég minnist þess þegar dómsmálaráðherra var í viðtali bara núna síðasta vetur og talaði hún hefði fengið áfall þegar hún kom inn á Litla-Hraun vegna þess að það var svo hræðilegt. Það hefur nú ekki mikið breyst síðan. Nei, það hafa verið margir undanfarnir ráðherrar mjög yfirlýsingaglaðir og vilja gera stóra hluti en það hefur ekkert, eða voru lítið gerst í raun og veru.
En það allir sammála það að Litla-Hraun ónýtur staður, ekki bara byggingarnar, heldur bara menningin sem þar inni og annað sem að verður að laga og það þarf að jafna þessa byggingu við jörðu. Það lítil og erfið aðstæða, það lítið hægt að gera þarna, það lítil aðstæða fyrir heimsóknir, lítið aðstæða fyrir kannski skóla og kennara og heilbrigðisstarfsfólk. Hólmsheiðin illa hönnuð, þar ekki þetta byggja við, þar ekki gert ráð fyrir námi einu sinni. Þannig að og Hólmsheiði bara svona til að skýra svona skipuritið. Litla-Hraun auðvitað þar sem fólk afplánar þungadóma eða karlar og Hólmsheiðin meira svona eins og gæsluvarðhaldsstofnun. Já, Hólmsheiðin móttökufangilsi og kvennafangilsi og þar koma menn inn í stuttan tíma og síðan sendir eitthvað annað. Litla-Hraun loka fangilsi í dag og svo erum við með 2 opin fangilsi líka. Já, sko, þegar Hólmsheiðin var byggð þá var til dæmis ekkert svona samráð við eins og okkur og fleiri sko þegar þetta var byggt. Þetta var bara gert í flýti og niðurstaðan hörmuleg sko. En núna verið að hanna nýtt fangilsi og það búið að vera í samráði við okkur og fleira og þetta lítur rosalega vel út og verður rosalega flott bygging. Hvenær eru áætluð verklok á því? Það 15. desember 2028. Okay. En við erum hins vegar ekkert sko sammála því að þetta sé það sem þurfi og þarna verið að fara að setja sko 20 milljarða í byggingu í fyrsta öryggisfangilsi Íslands. Þetta skilgreint sem öryggisfangilsi og þetta verður rosalega erfiður staður. Þetta verður rosalega flottur staður og góð aðstaða en þetta ekki það sem við þurfum. Þetta svolítið afturkvæmt. Já, í raun og veru. Norðurlöndin eru að stíla inn á og auka prósentutölu af opnum úrræðum, misopnum jafnvel, en við erum að auka af lokuðum úrræðum og ég get alveg verið sammála því að við þurfum nýja aðstöðu fyrir Litla-Hraun eða Stóra-Hraun. Við þurfum að hafa aðstöðu þar sem við getum verið með öryggisdeild og sjúkradeild og meðferðardeild, en mitt mat að við eigum bara að byggja það upp á Hólmsheiði einhvers staðar og byggja síðan stærri opin úrræði hér og þar landið og því að sko bæði verður það ódýrara og ódýrara í rekstri og árangurum verður meiri fyrir að þessi fari gegnum opin úrræði eru ólíklegri til að brjóta sér aftur. Nú hefur gengið illa að manna eins og bara stöður og já, við veit ekki hvort að það vegna bara fjárskorts eða annar hluta. Sko, það var lengi vel vantaði sálfræðing eða einhvers konar geðteymi inn á Litla-Hraun. Ég man eftir umfjöllun hvað það varðar og mér skilst að það hafi nú ekkert eitthvað mikið breyst. Það sé ekkert greiður aðgangur endilega að svona geðteymum fyrir þá sem það þurfa. Hvernig haldið þið að þetta eigi eftir að ganga einhvern veginn betur í öryggisfangelsi? Eða haldið þið að það eigi eftir að ganga betur í stærra og öruggara fangelsi? Sko það ekki það að eigi erfitt með að manna, þú veist, því að það alveg full mannað, þú veist, stöðurnar, en það þarf bara að auka stöðugildin. Þú veist, það þurfi að vera miklu fleiri sálfræðingar, miklu fleiri félagsráðgjafar, vímuefnaráðgjafar og allt það, sko. Þetta eru iðjuþjálfar bara og þú veist, en svo náttúrulega með tilkomi geðheilsuteymis þá náttúrulega breytist margt jákvætt og það þarf bara að efla þetta allt saman. Bæði geðheilsuteymið, þú veist, og auðvitað fagfólk innan fangelsana. Af því að þú veist, það vantar bara fjármagn. Hvernig líður mönnum í fangelsi? Misvel örugglega. Já, þetta rosa misjafnt. Sem mjög fegnir bara að vera komnir inn og þú veist, en svona ekki til lengri tíma. Þessi hópur náttúrulega margir hverjir eru heimilislausir. Þeir sem eru í fangelsum yfir höfuð eru með mikið félagslega vanda. Þetta fólk sem hefur verið atvinnulaust, heimilislaust, verið með vímuefnaraskanir, geðfallanir og sem bara verið í þessari hringiðju, glæpa, heimilisleysi og fangelsa
og þar af leiðandi eru sumir ránaðir að komast inn og sumir biðjum að fá að fara inn fyrr en kannski svona aðrir, það svona erfitt náttúrulega að vera kippt inn úr hinu daglega lífi og það getur tekið svolítið misjafna tíma fyrir menn að komast á jörðina með það. Jafnvel ár. Hvernig, ég meina, þegar það kemur maður og hann einhvern veginn, manni finnst þetta sjálfum persónlega og bærslega skelfileg tilhugsun að vera sviptur frelsinu og settur bara eitthvert og vitandi það og þú þarft að dúsa þar í eitthvað langan tíma. Hvernig tekur fangelsið á móti svona mönnum? Þú veist, hvernig innleiðingin inn í fangelsi? Og þetta eins og í bíómyndunum? Þú veist, þetta svona, gengja menning, mikið ofbeld á göngunum, allt þetta? Íris, þú varst nú að taka á móti mönnum þegar þú varst að vinna í fangelsismálastofnun. Já, sko þegar ég var að vinna í fangelsismálastofnun þá var það að þá byrjaði allir á Hólmsheiði og við reyndum alltaf að hitta alla sem að koma inn og gera svona innkomumat þar sem við bara spurðum bara fórum yfir, þú veist, bara svona grunnspurningar og svona bara hvað markmiðið með afplánin og fara aðeins yfir bara, þú veist, kynna bara hvað, þú veist, og margir sem að voru ekki búin að koma áður í fangelsi og svona sem að þekktu bara ekki, þú veist, hvað allt sem að þýðir. Þeir fá náttúrulega svona bækling með bara alls konar og þú veist, ég held að enginn lesi þetta örugglega, þetta alveg alls konar, þú veist, ég held að þetta hljóta að vera mikið áfall. Þetta mikið áfall og þú ert allt í einu að fara, þú veist, þú ert að finna út úr svo miklu, þú veist, bara hvernig ég panta mat, þú veist, hvernig sækjum þetta og hitt og svo framvegis og en samfangar auðvitað bara hjálpa líka til og svona. Svo bara erfitt að taka innkomumat á öllum, það erfitt að sinna öllum þegar það eru bara, þú veist, 2-3 stöðugildi félagsráðgjafa. Þú veist, það er bara ekki fræðilegt að það sé hægt að gera þetta allt saman. Þannig að þetta svo ótrúlega mikilvægur hlutur. En hver svona róteringin bara á svona mánaðarbasis? Hvað að koma inn versus fara út bara eins og Litla-Hrauni? Ég ekki hugmynd, sko. Já, sko, það eru 200 fangelspláss og þetta svona... Það er svona dettur einn út og einn kemur í staðinn. Þetta svona þannig. En jú, ég meina þetta getur verið erfitt líf að koma sér inn í hluti og ég held að í raun og veru allir sem fara í fangelsi alveg saman hvaðan þeir eru að koma eru hræddir. Þeir eru hræddir við að fara í eitthvað sem þeir þekki ekki. Þeir geta verið með alls konar átt óvini úr undirheimunum, skuldað peninga, þeir sogast inn í þá menningu sem þeir fara í þá fangelsi sem þeir fara í sem getur verið mjög slæm. Við erum að sjá ofbeldi í fangelsónum, við erum að sjá að það er mun meira kynferðislegu ofbeldi og jafnvel nauðgunum heldur en við bara nokkuð tíma grunað í raun og veru, sko. Ég hef heyrt það og langar einmitt að taka það áfram með því bara hérna og eftir að lifa að klára. Það er svona að koma svolítið upp núna svona sögurnar af því, sko, sem hefur verið svolítið lokað fyrir okkur í raun og veru og þannig að síðan eru auðvitað ákveðna blokkir manna sem stjórna og þessir eru hátt settari en hinnir og þetta inn í öllum fangelsum og ekkert bara hér á Íslandi, þetta bara alls staðar í heiminum, sko. Bara eins og samfélögum alveg líka bara. Og það eru alltaf einhverjir sem eru útskúfaðir og þannig að þetta svona, veist, bæði, já, þetta svona alls konar, sko. Getur verið mjög erfiður staður að vera á, sko. Já, og nú, svona ráðgjafar eins og þú, Íris, eru þið eitthvað í því að aðstoða menna einhvern veginn að bakka út úr þessum kúltúr og þá til dæmis bara með því að hjálpa þeim að einhvern veginn, sko, brjóta þennan múr sem einmitt á milli óvinna og annað. Gerir þið eitthvað slíkt? Þetta bara reynir maður alltaf að reyna aðstoða bara einstaklega við að bara valdefla þá og reyna að virkja stuðningsnetið, þú veist, og svona hvað tekur við eftir afplánun og svo bara alltaf að reyna auðvitað bara svona að kenna önnur bjargráð í rauninni heldur en að leita alltaf í vímuefnaneyslu og svona en það sem að mér finnst kannski það sem að því að svo talum á með svona síbrota að vera alltaf að koma inn aftur og aftur þannig að er bara í mörgu tilfellum þetta einstaklingar sem eru með opin mál í kerfinu, þau ná aldrei að ljúka og þeir fá ekki að tækifæri að komast í opin fangelsi og fara í þessa þrepaskipta afplánun að því þeir bara klára dóminn sinn í lokuðu fangelsi, fara svo út og vitandi svo að þeir eiga eftir að fá dóm aftur, þannig að það er einhvern veginn ekki tilgangur að reyna að snóa í blaðinu. Og svo er það bara þetta að þegar að þú veist, þið fá kannski einhver aðstóðir í fangilsu, þú veist, það er sett eitthvað stað, þú veist, þið fá sálfræði viðtölu eða er á meðferðargangi eitthvað svona, svo koma þeir út, hvað þá?
þú veist, þá er allir komin bara út í einhvern veginn, af því það ekki allir sem fara á vendina eða öklaband og svona, þannig að þú veist, fá ekki þessa aðlögun aftur út og þú veist, og þar bara sveitafélögin að þú veist, fara að vera, þú veist, duglegri að þú veist að grípa þá og það þarf að setja allt af stað miklu fyrir heldur en allt í hennu bara, heyrðu já, hann er frá lost út innan, þú veist, eftir nokkru daga og það er ekkert og svo fara bara, þú veist, þeir sem eru heimilisleysir eða ekki með hitt stuðningsnet og ekki til að grípa þá fara það bara aftur í neyslu, þú veist, það er bara þannig. Við erum, eins og svo sem sagt áður, sko, 20 árum á eftir öðrum Norðurlöndum í þessi málum og fangilsi svo staður sem samfélagi hefur til að grípa inn í að því að þegar þú ert komin í fangilsi þá er klárlega eitthvað að og þá þarf að laga það og ef við gerum það ekki á þessum tíma þá er það bara seint þegar manneskjan er komin út, hún verður ekki betri sjálfkrafa eftir að hafa verið í geymslu á hverjum tíma. Þannig að þarna eru við að bregðast og með því að gera ekki neitt þá erum við að gefa leyfi á það að þessi manneskja verði enn veikari og haldi áfram að brjóta á fólki. Og þannig að sko í raun og veru má svolítið kenna stjórnvöldum þessa síbrota hegðun sko, því að við erum ekki að grípa þarna inn í. Við höfum þennan tíma, við þurfum að laga hlutina en það bara ekkert í boði í raun og veru sko. Auðvitað er alltaf verið að reyna að gera eitthvað en það svolítið keyrt áfram kannski á félagasamtökum eins og Afstöðu eða öðrum félagasamtök sem erum að reyna að koma inn og gera eitthvað. Þannig að sósíalisminn sko. Já, og þetta á bara ekkert að vera þar sko. Við eigum bara að gera þetta almennilega vegna þess að það er ekki bara það ef við tökum á þessum málum og þá erum við ekki bara að fækka glæpum og endurkomum í fangilsin. Við erum að minnka kostnað hjá lögreglu og fangilsmálastofnun og dómskerfinu og almannatryggingakerfinu, heilbrigðiskerfinu og það sem skiptir öllu máli og mestu máli að það er að brotaþolum fækkar og það er það sem við eigum alltaf að vera að horfa í. Við eigum ekki að stjórna, láta réttarkerfið eða sem sagt, gera breytingar á því á tilfinningum. Við þurfum að hugsa alltaf hvað er best fyrir samfélagið í heild og það getur alveg verið að almenningur sé ósáttur við það að einhverju leyti. Við sjáum alveg að sumir hafa verið að fá kannski að mati einhverja ekki nægilega háan dóm En við sjáum líka á Norðurlöndunum að þar eru kannski menn að fá hærri dóma en þeir eru samt að losna miklu fyrr af því þeir eru bara með öðruvísi kerfi en við og þar vinna menn sig upp. Þeir eru að taka á sínum málum og fá endurhæfingu og þegar þú ert að sanna þig að þá losnar við fyrr. Það er það sem við þurfum að sjá hér og þá segir einhver, af hverju eigum við að verðlauna glæpamenn fyrir að standa sig vel. Þeir eiga bara að standa sig vel eins og við hin. En málið er bara að við erum með fólk sem er veikt, er með mikinn félagslegan vanda og vímuefnavanda og á bara mjög erfitt með að taka á þessum málum. Og við þurfum að leiðbeina þeim, við þurfum að vinna með þeirra mál og í staðinn er samfélagið að græða. Af því að ekki bara það að þeir hætta að brjóta af sér og brotaþolum fækkar, heldur byrja þeir að vinna og borga skatta líka. Þannig að þetta er vinn-vinn fyrir allt samfélagið. Hvernig, sko nú hefur búið svo litið á því eins og þú kannski komst hérna aðeins inn á að stefna stjórnvalda hefur einmitt verið þetta að byggja nýtt öryggisfangelsi og fara svona í þetta afturhvarfs og einmitt eins og með fólkið sem segir hérna af hverju fekk hann ekki þyngri dóm og bara læsa hann inni og henda lyklunum og eitthvað, maður hefur séð þetta allt á samskiptamiðlum. Hvernig getum við fengið samfélagið til þess að opnast einhvern veginn gagnvart þessum einstaklingum og svona, ég veit ekki, vera kannski bara fara mýkri höndum þá? Ég held að sé bara með þáttum eins og þessum, skilur, ég meina það er bara með fræðslu eins og með allt annað. Við fangelsismálin á Íslandi hafa verið svolítið bara lokuð almenningi, fólk hefur ekki vita hvað er að gerast innan veggja Litla-Hrauns, hvernig er unnið með fanga og það eru bara núna, ég meina, eftir að Afstaða byrjaði, þá erum við búin að vera leiðandi í þessu málum, að upplýsa almenning hvað að vera og ekki bara almenning, heldur stjórnvöld og á þeim tíma hefur Afstaða náttúrulega bara orðið sérfræðingar í þessu mál. Við höfum verið að kynna okkur efni hvað að gerast hér, hvað að gerast á Norðurlöndunum, hvað að gerast annars þar í heiminum. Við erum að fá beiðnir frá hinum og þessum
stofnunum og aðstóða í hinum á þessum löndum eða fá upplýsingar fangelsmál annar staðar og við erum að taka þátt í rannsóknum hér og þar heiminn líka, háskólasamfélaginu hér, þannig að við erum svona orðin svona einhvers konar sérfræðingar í þessu og það það sem skiptir öllu máli. Við þurfum að skrifa greinar hvað að gerast í fangasamfélaginu innan veggja fangelsana, hvernig hlutirnir að virka, hvað að virka, hvað ekki að virka og með því að gera þetta svona opinbert og fólk fjalli meir þetta og fleiri fara að rannsaka málin og háskólasamfélagið taki þetta svolítið til sín því það lítið til að rannsóknum og við erum til dæmis að sjá að fangavarðaskólinn hann ekki á háskólastigi og þar af leiðandi engar rannsóknir þar og það þar sem að þess vegna hefur afstaða verið að aðstoða svo mikið nemendur í háskólum við að gera ritgerðir og rannsóknir af því að við teljum að það sé svo mikilvægt. Ef það ekki til rannsóknir þá höfum við ekkert að stefna skilur í raun og veru, þannig að þá breytist aldrei neitt. Þannig að bara með því að opna umræðuna að stjórnmálamenn taki þetta meira til sín og sjáu að með því að laga þetta að þá erum við að fá svo miklu betra samfélag. Ég meina þetta á líka við að því að Íris myndist á sveitarfélögin að það á bara að lögfesta skyldu sveitarfélag að taka á móti og vinna með föngum. Og þeir gera eitthvað líka fyrir fanga með þeir í áplánun jafnvel sko. Þannig að ég meina það bara eins og til dæmis Reykjavíkurborg ég meina því fleiri glæpir gerast í Reykjavíkurborg því verra það fyrir sveitafélagið skilur fyrir borgina. Þannig að það hlýtur að vera hagur allra sveitafélaga að vinna þessu mál. Vill enginn hafa glæpi sínum. Það bara, ég meina það tapast peningur á því að það eru farið túristar sem koma á og annað slíkt sko. Glæpir eru auðvitað bara afleiðing brotiskerfis, það bara þetta hlýtur að vera hagur alls samfélagsins að vinna þessu málum saman og ég meina við erum óbúslega ánað að þessu fleiri farnar að vinna í þessu málum og fjalla þennan málaflokk. Ég meina við vorum lengi vel bara einu aðilarnir sem bara fjölluðum þessi mál og það síðan þá hafa stjórnmálaflokkar verið að taka þetta svolítið upp og önnur félög og meira segja kirkjan og fleiri sem með mjög flott úrræði sem heitir Bjargráð. Þannig að þetta alltaf að koma smátt og smátt en við erum samt ennþá áratugum á eftir skilur. Við þurfum samt aðeins að við eigum að geta gert þetta mjög flott hér á Íslandi og vel en það hefur svolítið vantað í það. Ég meina við höfum alveg séð sko að núna undanfarið hafa ráðherrar svolítið verið að fjalla þetta en það hefur samt lítið gerst í raun og veru. Ég verð að segja eins og sko. Ég hef verið fyrir vonbrigðum sko. Ég hef átt fundið með þingmönnum endalaust og þeir eru að fjalla þessi mál og vilja gera eitthvað. Svo verða þau ráðherrar og þá bara gerist ekki neitt. Já, það gerist svona yfirleitt í kjölfar umfjallana aðstandenda og það yfirleitt þegar það kemur svona stórt viðtal þar sem að kona segir frá því að ég kom í heimsókn og þetta var hryllilegt og barnið mitt horfði upp á þetta eða svona og það eins og það einhvern veginn svona íti við fólki en svona mín upplifun af því að sko fangar séu og sérst bara fólk í réttarvörslukerfinu það sé einhvern veginn svona, þetta svona skítubörnin og það heyrist ekkert í þeim og við pælum svona stingum fingrunum í eyrun einhvern veginn gagnvart þeim og þeirra tilfinningum og úrvinnslu þeirra mála einhvern veginn og meðan þau eru lokuð hann inni og þegar þau eru lokuð hann inni þá eru þau ekki til og það sé svona það sem að einmitt og svo bara þú veist opnast dyrnar auðvitað í daginn og fólki kemur út engu bættara með aðstandendur. Hvernig hvernig hægt að sko bæta bara svona heimsóknir og líðan aðstandenda hreinlega bara þegar ástvinur fyrir fangelsi. Það auðvitað bara alveg hryllileg sorg. Og eru ykkur sér úrræði fyrir það fólk? Þú veist að nefna áðan. Já, það var það kirkja? Já, sko aðstandenda stuðningurinn. Já, sko afstæða hefur náttúrulega verið langstæðsta eða svona veitt mestu þjónustuna til aðstandenda. Miklu meira en nokkur annar og svo hafa komið aðrir inn eins og Bjargráð hefur verið með líka en við hefum þurft sko í raun og veru
Ég meina, við hefum helst þurft bara einhvers konar réttindagæslumann eða umboðsmann fanga eða aðstandanda skilur til að bara að taka á móti sko, þegar einhver settur í fangilsi eða á að fara í fangilsi eða settur í gæsluvarðhald og þá vita aðstandendur ekki neitt og þetta bara oft lítaður á bara eins og þetta sé dauðsfall í fjölskyldunni og lífið sé bara búið sko. Og þetta hrikalegt ástand stundum og skömm og við erum að fara oft heim til fólks eða hitta á kaffihúsum eða hér og þar og þetta rosalega erfitt en málið sko þegar maður búin að fara yfir þessi mál með þeim og veita þeim þá ráðgjöf sem kannski fáir geta veitt nema við, því kannski má segja að þá átt að þessu kannski á að þetta oft bara byrjunin á einhverju nýju betra skilur, þetta kannski eitthvað búið að vera að í svolítið tíma og þetta þarf ekki, þetta ekki endirinn breyting. Og við okkar verk kannski svolítið að fá fólk til að fara í fangelsi með ákveðið hugafar og ætla að læra eitthvað og verða eitthvað og breyta sínum hlutum, sko, ekki sogast inn í þá menningu sem fyrir sem bara glæpir og vímuefnaneysla og gera ekki neitt og bíða bara, heldur að vinna svolítið í sínum málum og það það sem við erum að leggja áherslu á. Við viljum að fólk fari gegnum kerfið og læri eitthvað og komi út með eitthvað í farteskinu, eigi meiri möguleika, hafi tekið á sínum málum og það rosalega erfitt að fara í gegnum þetta kerfið þannig. Nú þegar nú þetta gengur á ýmsu og bara ef við hugsum með þetta út frá þeim sem eru í vímuefnaneyslu. Það þetta alls konar sem gengur á í parsamböndum, þar sem að annar eða báðir aðilar eru í vímuefnum, þetta bara í vímuefnaneyslu. Sko þegar annar fer í fangelsi og það einhvern veginn sko gert eitthvað innan veggja fangelsins til þess að byggja brú þannig einhvern veginn á milli. Fer fólk í hjónabandsráðgjöf til dæmis? Nei, það ekkit eitthvað þannig. Sko, mér kannski bæta þessu sem við að tala aðstandendunar, að það sem líka að það svo mikil óvissa, svo mikil ótti og hræðsla, þið veit ekki, nú bara allt í einu einhver að fara í fangelsi og eins og þetta, ef bara allt í einu búin að missa maka sinn, allt í einu komin í fangelsi, það bara þetta að fá þetta spjall og fá bara, þú veist, bara svona leiðbeiningur hvernig þetta virkar, þú veist, það róar bara að fá bara svona, þú veist, fá bara þetta spjall við einhvern sem að veit, þú veist, hvernig þetta virkar og en eins og með, þú veist, svona með par, þú veist, ef að segjum að maðurinn fari í fangelsi og svona með konu sem líka með fíknivanda og kannski með eitthvað afbrot og svona, það rosa erfitt en að koma allir dæmis heimsóknum, ekki rétt hjá mér, þú veist, ef þú ert með eitthvað mál í kerfinu, þú veist, það oft glerheimsóknir og svona þannig að það er lítið hjónabandsráðgjöf, þú veist, en ég veit ekki hvort, ég held að sé ekkert verið að sinna þá makanum eitthvað svona sérstaklega, sko, því að það bara fangelsi þetta bara með þann sem í afplánun, sko. Við erum að byrja núna með námskeið fyrir fanga og inn í því eru alls konar námskeið og það hefur verið svona okkar skoðun að styrking fjölskyldubanda sé lykill númer 1, 2 og 3 kannski í endurhæfingu. Því meira sem þú styrkir þín sambönd við fjölskyldu og börn og annað, því ólíklegri ertu til að brjóta þér aftur. Þetta eitthvað sem þú þarft að byrja á því að byggja upp í fangelsi. Bara svo ég fóði að skrifa fram í fyrir þér að því að þú segir að þú veist, það bara annar aðilinn í parsambandinu í fangelsi og þar lendi bera yfirvöld bara ábyrgð á þeim einstaklingi en það ekki einmitt svolítið rámt? Af því að ef þetta samfélagslegt verkefni þá hljóta yfirvöld að þurfa að bera ábyrgð á fjölskyldunni einhvern veginn líka og þá komum við kannski eftir að því sem þú ert að segja með styrkja væri voru smart, já. Við erum bara enn og aftur, sko, við erum alltaf að eiga við þessi gráu svæði sem baráttu svæði sveitarfélaga og ríkisins að þeir vil ekki sjá þetta og hinir eiga að sjá þetta og svo endar alltaf að enginn sér það og fangar eru svolítið þar því miður. Við höfum ekki haft ná því í gegn. Veist að sveitarfélögin takja að sér ákveðna hluti og en það kannski þarf ríkið kannski að koma meira að málum. Sveitarfélögin, þetta kostar allt pening og en já, þetta
þetta eru oft mjög erfið mál og eins og tala Íris á hana að fólk veit ekki stöðuna sko, makinn þarf líka að hugsa sig er ég að fara að bíða eftir þessum í x mörg ár eða er ég að fara að gera mér það og börnunum og hvað á ég að gera, á ég að standa með, mun að standa sig skilur eða ætlar hann að klúðra öllu aftur þannig að þetta er rosalegt Þetta er auðvitað rosalegur pakki en þetta er einmitt svolítið samfélagslegur pakki. Já, ég meina svo er fólk að missa húsnæði og vinnu jafnvel út af makanum líka og þannig að sko þetta er oft mjög erfitt og sumir vilja bara byrja upp á nýtt og aðrir ná að halda einhvern veginn öllu saman sko þannig að þetta er rosalega erfitt að setja sig í spor og og við þurfum raun og veru að styrkja þetta miklu meira heldur en hefur verið gert og áður fyrir vorum við með eitthvað sem hétt aðgát sem var aðstandafélag þar sem aðstandum fannst frábært að geta hist og spjalla við aðra í sömu sporum og það hefur svolítið vantað upp á þetta og þetta er eitthvað sem við viljum styrkja núna í framtíðinni og gæti orðið mjög öflugt sko þannig að Ég held að sem er mikilvægt að hafa einmitt aðstandendastuðning þar sem bæði vera að styðja aðstandendunar og svo þá fjölskylduna saman eða þú veist einmitt, það verður svona sikur einingin og svo heildrænt. Að því að rannsóknir hafa sýnt þetta bara þú veist að það er betri stuðningur og að það er verið að sinna aðstandendum og aðstandendum og líka þá bara til þess að útskýra þá veikindi, sjúkdóm viðkomandi og þú veist og koma upp skilning bara þannig að sé hægt einhvern veginn að styðja að þú veist eins og við erum að tala bara með stuðningi þegar þú kemur heim úr afplánun þú veist að því að þú veist þú er búin að í afplánu svo kemur heim allt inn og þú veist það er ekki búin að vinna með fjölskylduna, makinn er kannski ennþá einhvern veginn brotinn og þú veist og það er bara einhvern veginn í einhverju uppgjöri sem að þú veist einhvern veginn, eftir nokkur ár ég ímynda mér bara að þetta sé hryllilega börnin þeirra eru oft líka svona svo börnin einmitt, það eru að reyna að átta sig kannski á ég man eftir einni konu sem að kom til mín og var svona að fá ráðleggingar hvernig hún á að útskýra fyrir barninu út af hverju pappin er svona þá er kannski, þú ert búin að vera lengi í fangelsi þá ertu og talaru og gerir hluti kannski öðruvísi en venjulegt fólk sko, einhvern veginn, ég held ég að segja þetta svolítið þannig, sumir segja djöfull þetta hraunaður ennþá þú veist að þú ert búin svo lengi á hrauninu en þetta er bara hluti af því sko, þú sko bara survivor eitthvað já, ég meina heilin fyrir frí það er allt gert fyrir þig og þetta menning bara kultúr og þessi svört menning sem er mjög slæm sko. Þannig að þetta þarf að útskýra fyrir fjölskyldu og börnum og því miður þá held ég að ég verð að segja að fangelsiskerfið okkar er þannig að það er í raun og veru allt gert til að slíta samskipti á milli fanga og fjölskyldunar þó að sé kannski ekki ætlunin að gera það en mér hefur sýnst að svona á undanförnum 10-12 árum 15 jafnvel að þetta hafi verið að þróast í þá átt áður fyrir fékkstu allar heimsóknir sem hún vildi nánast frá öllum í dag er bara heimsóknir á undanhaldi svolítið sko. Það er svolítið þannig sko. Það eru bara fáir sem eru með heimsóknir og það er erfitt að fá heimsóknir og fá fólk samþykkt inn og þetta er náttúrulega allt út af ákveðnu vanda náttúrulega vímuefnavanda hefur reyna komið vekk fyrir smygl og alls konar svona hluti. Sko að því að núna er alltaf að opnast samtalið einmitt af glæpavæðingu fíkniefna. Hefur þetta samtalið einhvern veginn átt sér stað innan veggja fangelsisins? Eru til dæmis neyslurými og hefur það einhvern tímann komið til tals? Sko fangelsin er alltaf svolítið sérstakur staður. Það er náttúrulega bara hreinlega bannað að vera með vímuefni og áfengi og annað slíkt inn á fangelsin. En þau eru samt þar. Það er náttúrulega bara bannað alls þar í samfélaginu, en þau eru samt þar. Já, sko fangelsin er ekki eins og sko, það er í raun og veru miklu meira en það. Fangelsin er, upphafsstaður allra vímuefna í raun og veru. Allt sem kemur nýtt inn á markaðinn á Íslandi hefur fyrst komið og orðið vinsælt í fangelsunum. Síðan dreifist það seinna í samfélagið og það er alltaf verið að reyna að finna nýjar og betri leiðir til að smygla inn og finna efni sem mæli styttra í þvægi, auðveldara smyglin, finnst minni lykt af og þetta er alltaf verið að vinna eftir stöðugu þróun. Þetta er eina sem þeir hafa að hugsa þannig inni. Og þetta er í raun og veru bara út af því að stjórnvöld á sínum tíma ákváðu að fara í stríð við væguefnin sem sagt hass sem var þá og vildu bara útrýma því og þeir gerðu það en gerðu sér ekki á sama tíma að þeir var að gera ránt skilur og afleiðingarnar eru hrikalegar fólk hefur verið að deyja
Það allt orðið strangt, allt orðið miklu verra heldur en það var í raun og veru og þetta þeim að kenna, skilur þetta bara því miður, þetta þannig. Bara stjórnvöld bera auðvitað ábyrgð á því fólki sem að það lúkar inni. Já, og fangelsyfirvöld vissu bara ekkert betur, skilur, þau bara, kunnáttan bara ekki til staðar og hvorki var né en til staðar. Þannig að þau eru bara að berjast við þetta og vita ekkert almennilega í hvort þau eru að stiga með þetta allt saman. En þetta samt niðurstaðan. Við erum bara í mjög slæmum málum út af þessum ákvörðunum. Svo líka kannski þetta með, þú veist, að ef að fangi tekin, þú veist, í neyslu, að nota, að þá refsingin líka þannig að þú veist að þú missir bara þú farið heimsóknarbann og annað, þannig að þá, þú veist, þetta er svo að því var alltaf að tala þú veist, að styrkja, þú veist, aftur hvati bara til þess að bara nota meira. Þannig að ég skil alveg það þurfa, þú veist, það þarf eitthvað að vera eitthvað línur, eitthvað svona, en þú veist, en eins og með þetta bara, þú veist, þarna eru að tala bara sko fíkni sjúkdóm, við erum að tala með einstaklega sem að koma og í afplánun og það kemur og þú veist, og þú neitar einhvers konar vímugjafa og þá máttu kannski ekki fá fjölskyldunni í heimsókn í einhver tíma, þú veist, þetta bara svo einhvern veginn sem að gera þið bara dabrari og færði kannski nota meira og svona, þannig að það þarf einhvern veginn að, þetta ekki alveg. Börnunum þínu með refsað, og maður skilur það alveg að þau með ekki koma þegar að manneskjan í vímu. En sko síðan í 2 mánuð og eftir, það náttúrulega alveg fáránlegt, og bitnar náttúrulega mest á börnunum og fjölskyldunni. En auðvitað þetta náttúrulega segir sér sjálft, ég meina það ekkert langt síðan að menn mistu sko vinnuna, sjónvarpið sitt og tölvuna og allt saman, skilurðu, ef þeir voru teknir fyrir eitthvað svona. Og hvað gerist þegar þú ert ekki með neitt? Þú náttúrulega bara sekkur þér enn dýpra í þunglindi og eitthvað til að deyfa þig, sko. Þannig að svo verður líka aðstandandi reiðir við fangur, bara akkur varst að gera þetta, þú veist, og svona, þannig að þá ertu komin svo mikið líka með svona reiði gagvart eins og með þennan sjúkdóm sem að einhvern veginn hefur ekki önnu bjargráð og þá kannski ekki einmitt að fá kannski réttu, þú veist, viðeigandi aðstöðu. Og sjálfsniðurbrotið hefst í kjölfarið og eitthvað, og þarna komum við inn líka sko að því þetta geimsla, að því þú hefur ekkert að gera og vinna hefur ekkert markmið. Að leið og við erum komin með betrunarstefnu og endurhæfingu og öllu tæki og tól sem við þurfum til að vera að þú sérst að fara eftir ákveðnu gulróta kerfi, skilur, og þú ert að vinna þau upp og þá hefur svo miklu meira að vinna og miklu meira að tapa ef þú ætlar að fara í þetta, skilur, þannig að þú ert upptekinn allan daginn við að læra eitthvað og verða eitthvað og að vinna þessu markmiði að losna fyrst til dæmis en á meðan það ekkert svoleiðis og það náttúrulega bara hefur ekkert annað að gera. Þetta segir sér svolítið sjálft. Þetta segir sér sjálft, sko, þannig að hvernig eins og með skaðaminkunar úrræðin? Hafa þau ekkert verið innleidd eins og bara í þessi stóru fangilsi? Nei, sko við höfum, sko, auðvitað hafa náttúrulega fangaverðir kannski svolítið, ég held að séu svolítið átta sig í dag á hvernig hópurinn og öllum veikindunum sem í gangi og öllum þessum vímuefnaröskunum sem í gangi. Þetta var ekkert svona, ég get ekki sagt að fangaverðir hafi haft mikla vitneskju þessi mál áður fyrr, en í dag þetta orðið allt annað og þeir eru farin að spurja miklu meira og að reyna að setja sig í spor. En þeir eru auðvitað hrættir við að einhverju fá að hafa sprautur og nálar, skilurðu? Þeir eru hrættir við að stinga sig eða það sé hægt að nota þetta sem vopn eða annað slíkt. En jú, það er samt auðvitað komið veg fyrir það bara með neyslurými. Ég held sko að það verið að vinna í því að koma hugmyndir af skaðamengandi úrræðum, eins og til dæmis bara einhvers konar nálaskipta þjónustu og dreifa smokkum til dæmis. Alls konar sem verið að vinna í og það má kannski segja að geðheilsuteymið sé að taka þetta svolítið að sér að koma með þessar hugmyndir og þetta líka bara í takt við vinnu sem stjórnvöld hafa verið með núna varðandi stefnu stjórnvalda í skaðaminnkun. Þeir voru bara að gefa út skýrsluna bara núna í þessari viku, held ég. Já, ég ekki búin að sjá það. Nei, ég held að hún sé komin í samráðsgátt, sko, þannig að hún var bara að koma út og hópurinn var að ljúka störfum sem var þessi nefnd og svo stefnað stjórnvaldi áfengis- og vímuefnamálum enn í vinnslu en þarna alveg komið inn á fangelsismál líka og við höfum reynslu frá öðrum löndum eins og Sviss þar sem að skaðaminnkun hefur verið í fullu gangi og hefur virkað mjög vel en við getum ekki verið með neyslurými og síðan
síðan alltaf að ofsækja fólk sko fyrir að vera Refsa, að nota það er auðvitað svolítið, það er eiginlega alveg bilað en einhvers staðar verður maður auðvitað að byrja. Það þá frekar að vera hvatningakerfi en ekki, þú veist, ekki refsingar, þú veist að því, já. En svo eina kannski skaðaminkandi úr, eða þú veist, það er auðvitað með lyfjameðferð við ópíóðafíkn, það er alltaf búið að vera Suboxone og Buvidali, þannig held að það sé eina sem er, þú veist, já, bara svona niðurdröfun, því að hitt er beinlínis hættulegt, bara svona að hætta bara snarpt. Ég held samt sko að það er ekki stór prósent að fanga endilega í til dæmis með vandamál með vímuefni æð inn í fangelsum. Ég myndi segja að hún sé að flytja sér svolítið yfir í kannski önnur efni en það eru ópíóðar og þessi harðari. En það er náttúrulega líka, það er alltaf einhver prósenta en það er náttúrulega líka steraneysla og annað slíkt sko, sem er vinsæl kannski í fangelsum. Það var, annað og öllu alvarlegra að mínum að degi allavega sem að mér langar að koma inn á. Þú nefndir kynferðisbrot. Nú hef ég svona verið að heyra þetta út undan mér. Það hefur ekki verið fjallað mikið um þetta. Fangar vilja ekki tala um þetta og ekki frekar heldur en annað fólk sem verður fyrir kynferðisofbeldi. Það fylgir þessu mikið skömm og annað. En samt sem áður þá er þetta vandi og hann er til staðar. Hvað hefur eitthvað verið gert innan veggja fangelsisins bara svona til þess að bregðast við þessu til bara eitthvað strúktúrað plan hvernig maður tekur á slíku máli? Nei, hvernig þeir taka á þessu, þeir eru örugglega með einhverjar verklagsreglur hvernig þeir taka á þessu fangelsismálastofnun í dag en spurning hvað þeir fá að vita mikið. Þú er gerandi þolandi á sama gangi og allt þetta? Það hefur alveg verið sko og það hefur jafnvel sko ef að við heyrum lítið af þessu þá má alveg gera fyrir að fangelsismálastofnun heyri enn minna af þessu. Það er bara alveg klárt sko. Menn hafa samt í einhverjum tilfellum kvartað en ekki kært og þá hefur eitthvað farið á stað en svo hefur líka verið tilfelli að þetta hefur svona bara heyrst að einhver hefur sagt frá að einhver annar og þá hefur jafnvel farið einhver vinna á stað að færa menn jafnvel ganga eða fangelsi. En svo er það nú bara þannig að ég þekki nokkur svona dæmi sjálfur og man eftir einu að það var einmitt eitt sem að lenti í svona atviki og hann var sendur í annað fangelsi og svona til að hlífa honum einhvern veginn sko. En svo náttúrulega var hann að reyna að kljást við sín vandamál þar og datt í það og þá var hann fluttur aftur í sama fangelsi og sama gang og gerandi. Og þannig að þetta er svona lítið hugsað, það var allavega og kannski er þetta breytt í dag en þetta eru bara mál sem þarf að vinna rosalega vel í og skipuleggja því að þetta er lítið samfélag og það eru fá fangelsi og fá fangelsisplás þannig að þetta er erfitt að skipuleggja sko þannig að þetta er eitthvað sem við þurftum að taka meira samtal Já, vitið þið eitthvað til þess að stíga mót og Bjarkarhlíð og þessi samtök sem að hafa verið að sinna þolandi kynferðisofbeldis. Nú erum við ansi framalega í þeim málum þó ég meina hér eru málin virkilega mörg og það er bara ömuleg staðreind en við erum samt sem áður með ágætis net og við höfum komist ansi langt í að tala hlutina og svona einhvern veginn í forvörnum og annað. Hafa þessi samtöku einhvern veginn, hafa þau aðgang að þolendum og þolendur að þeim í gegnum fangelsismúruna? Ég veit að það hafa einhverja, ég veit bara konur sem hafa verið í þjónustu Bjarkarhlíð þú veist og hvort að, ég held að Bjarkarhlíð komi ekki í fangilsi, ég veit ekki alveg hvernig, hvort það hafi verið, þú veist, að því þau eru potið alltaf velkomin inn í fangilsi þú veist, til að sinna þeim sem að, ef að það bara hafa, þú veist, tök á því, sko, að koma. En svo eru þetta símaviðtöl og það eru, þú veist, það er svona myndsímtöl líka og svona þannig að ég held að það sé alveg. Já, ég held sko að það sé farið að verða meira það að fangaverðir sé að fá fræðslu hjá þessum samtökum. Varðandi alls konar, við erum til dæmis með fyrsta trans einstaklingin í fangilsi í dag og þá hefur Trans Ísland komið að málum. En það var samt komið upp alls konar vandamál kannski í kringu það en engin alvarleg, skilur. Þannig að og þá bara væntanlega tekið á þeim bara já, algjörlega. Og reynslan nýtt í lærdóm. Og fangaverðirnir eru
í dag, veist, það frábært að sjá hvað eru áhugasamir að laga öll vandamál og fara inn í og sérstaklega eins og núna með þennan trans einstakling að þar eru fangaverðirnir alveg að reyna að gera allt sem þeir geta til að þetta bara virki sko. Þannig að það mjög ánægilegt að sjá þetta gerast og ég meina við komum að einhverjum málum hann daginn og þá var þetta í raun og veru bara samskipta vandi sem að við komum bara áleiðis og það var strax unnið úr því og ekkert mál en já ég held sko. Og annar svona hópur sem að kannski svona rétt áður en ég slepp ykkur hérna út sko útlendingar bara málefni og nú erum við að setja bara alla undir einn hatt útlendingar þá eru það einstaklingar sem tala ekki íslensku móðmáli og jafnvel litlega ensku er þetta ekki svolítið einangraðir hópar og alveg svona sko einstaklega viðkvæmir og eins og þú talar Trans Ísland kemur að málefnum trans einstaklinga innan fangelsisins ykkur sem að hugsa þennan hóp útlendinga? Við gerum það. Sko Gummi kemur og tala spænsku við allar, það eru mjög margar spænskumældi konur og hann alveg getur verið klukkutímunum saman þannig að en ég veit ekki, þetta hvernig eins og að réttindi þessa fólks, að því að nú eru aðgengi þeirra mun verra að ráðgjöfum og öðru einfallega vegna tungumálaörðugleika og auðvitað námi og einangrunin hlýtur að vera talsvert meiri og þá hvatinn til þess að til betrunar einhvern veginn svona hverfandi. Já, sko, auðvitað, það er rosalega erfitt að vera afplána dóma fjarri sínum heimahögum. Það er bara mjög erfitt. Og þess vegna hafa kannski þessir hópar fengið reynslulaust fyrir en aðrir af því að þeirra afplánun hefur þungbærar en annara, Íslendinga. Og þetta hefur verið svona sama regla á Norðurlöndunum öllum. Sko, ég myndi segja að þetta sé hópur sem ekki að sækja sér mikið að þjónustu eða biðja viðtöl hjá sálfræðingi að félagsráðgjafa. Eða okkur heldur í raun og veru biðjar ekki og það getur auðvitað verið alls konar ástæður fyrir því en að því að þau bara eru hrædd eða vilja ekki vera eitthvað byrði eða eitthvað, ég veit ekki alveg hvað það er það er erfitt að fá túlka inn í fangelsin, þeir skilja ofta ekki hluti láta samfanga bara útskýra en við erum með þetta er mjög sorglegt já, þetta er það sko en þegar rétt á túlku og þú veist að það alveg fengið túlku þegar En við erum með vettvangsteymi afstæða, við förum inn í öll fangelsin og við erum svona að ferðast á milli inn á göngunum á þeirra svæði að spjalla við þá þeirra forsendum og þegar við gerum það þá koma útlendingarnir og spjalla og þá byggjum við upp samskipti og traust og þau fara svona spyrja okkur að vinna í hinum á þessum málum og þetta getur oft verið mjög erfið mál og fólk getur verið brotna saman bara þarna, skilur að spjalla sérstaklega þegar það eru konur, af því að konur eru sko mikið til að þeim erlendu konur sem eru í fangelsi eru burðardýr og klárlega einhverjar í mannsali sem hefur verið fórnarlömb mannsals þannig að sko þannig að þetta getur verið mjög svona erfitt spjall en þegar það er komið þá náum við betri tengingu og þau geta beðið fangaverðum að senda okkur tölvupóst eða hringt í okkur eða eitthvað og ég fór nú bara upp á Hólmsið í gær og hitti mitt hópa konum sko og og það voru bara allir glaðir í raun og veru því að við vorum nýbúnir að vera þarna upp á Hólmsið áður þá voru alls konar vandamál og síðan í raun og veru sendu við bara þessi vandamál á rétta staði og þá farið að vinna í þeim vandamálum og svo þegar ég kom í gær þá var búið að vinna á öllum þessum vandamálum skilur sem var svo flott og Það hlýtur að vera ákveðin léttir og einmitt að það er gott að vita af því að hlutirnir og þetta er svona það sem að við lítum á okkur svolítið sem svona kannski smá eftirlit með þessu að við erum að vinna fyrir okkar fólk sem frelsissvipt og það eru svo miklu erfiðleikar og við viljum svona geta þrýst aðeins á fangelsiyfirvöld að það þarf ekki að gera nema þetta þá er manneskjan orðin
bara líður miklu betur, skilur. En hvernig, bara svona áður hvernig getur fólk, aðstandendur og fangar, hvernig getur það að leita til ykkar eftir stuðningi eða bara með spurningar? Já, sko, við erum náttúrulega með afstaða.is og afstaða.is fyrir þess að netfangi og það er hægt að senda tölvupósta og við vinnum bara á við bara finnum leið til að vera með viðtalstíma hvort sem að fólk kemur til okkar eða við förum til þeirra eða hittust á einhverjum kaffihúsi eða eitthvað svoleiðis og við svörum mjög fljótt. Svo erum við með síma 556-1900 ef mann rétt og það nú svaraði hann svona eiginlega allan sólarhringinn og það er svona fyrir aðstandendur kannski og aðra sem eru að vinna að fangelsmálum en fangar þeir biðja bara fangaverðinum að hringja okkur sko. Og eða hói okkur þegar við komum sko. Þannig að það er alls konar leið til að ná í okkur. Það er mjög auðvelt. Já, það er gott að heyra. Guðmundur Ingi, Íris Ósk, þakka ykkur kærlega fyrir komuna og hlustendur, áhorfendur góðir tók ég við því að það er meira hér handan við hornið. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu í bókaspjall þar sem að engin önnur en Vigdís Grímsdóttir skáldkona er gestastjórnandi og við svona tökum nokkra skáldkonur og skáld og rithöfundatali fyrir jólin og ætlum síðan líka að halda áfram eftir jólin sko því að eins og Vigdís sagði í fyrsta þættunum þá er væri mjög svona áhugavert að halda áfram umræðunum bækur eftir jólin og til okkur er komin góð kona, skáldkona, það er hún Eva Rún Snorradóttir sem var að gefa út bókina Eldri konur sem er eiginlega bara orðin dálítil metsölubók núna á Íslandi. Það er yfirst hana og hún er í endurpröntun, er það ekki? Jú, ég veit. Þetta er falleg bók. Já. Sjá hvað hún er vel hennuð. Þú veist, það er allt einhvern veginn svo fallegt við hana. Hún er svona, hérna er þetta uppleift. Ertu að sýna bókina? Já, og svo líka inni, mér stu kápan, sko þegar já, og svo líka það andar svo vel en letrið. Já, og líka sko innri kápan, þú veist, andar vel en letrið þarna, þessi gula. Þessi hér. Já, þessi gráa með gulu, já. Það skiptir svo miklu máli að bækur séu sko góðar við augun. Það sko svo leiðilegt þegar það eru það ekki, en þessi er mjög góð sko, það er leturstærðin og það er spásjöfnar og það andar svo vel textan líka að því hún skiptir textanum upp í svona replikur og það er bæði fallegt á síðu og líka í forminu á bókinni. Eldri konur. Að öðru leyti ætlum við ekki að vera með sko svona bókadóm eða svoleiðis í þessu spjalli en við svona, þetta eru svona aðtuganir. Já og jú, við getum kannski sagt eitthvað það sem manni finnst, það kemur kannski óvart en það verður ekki svona, já, þessi bók það er þarna á einni síðu ekki nógu gott, við erum ekki með það. Nei, við erum ekki kennarastellingur svona og lesa, bara, já, ekki heldur að ég held að sé kannski engin alveg þörf á því að einhver sé að dæma einhver verk en kannski svolítið þörf á því að ræða verk eða hvað er það svona sem að þér hefur fundist, þú hefur búin að vera í svolítið mörgum viðtölum og svona, er það eitthvað sem þú ert ekki búin að tala í tengslu við líka bara þig sem höfund, hvernig svona hvert þú ert að skrifa þessa bók, ert að skrifa hana inn í eitthvert bókmennta samhengi íslenskt eða erlent eða er hún einhvers staðar stödd í þínu höfundaferli? Já, kannski svona aðeins til að koma mér í gang og langaði mig svo að segja, það var svo flott að þú ert með naglalakk í
sama stíl, ég þarf að fá mér svona að fá svo merkja í sama, sjá, sko. já, það er að gera þegar maður les bókina að vera með svo naglalega, kannski láta það fylgja með og sérstaklega þá einhvers staðar í bókinni, ég held að sé að 2 stöðum en eru neglur til umfjöllunar það fjallað neglur persónunnar. Þú ert mjög svona einörð í lestrinum, þú ert svona, dedikeraður lesandi. Ég svolítið svona með neglur á heilanum. Ekki eldri konur á heilanum eins og þessi kona, en neglur. Kannski neglur þeirra. Kannski mínar eigin neglur. Já, það er eitthvað mjög heillandi við neglur. En já, ég upplýði bara einhvern veginn að þetta væri svona, ég var kannski svolítið bara svona að halda áfram með þegar ég var að skrifa síðustu bók Óskilamunni, þá fannst mér eins og ég væri að skrifa skáldsögu og hún var reyndar markasett sem skáldsaga en já, smásögur einhvers staðar á milli, það var svona kölluð sagnasvegur. Já, það er notað yfirleitt þegar menn er í einhverjum vandræðum, en það var í rauninni þurfti ekki að vera í vandræðum með þá bók, þetta var þessi það leittust sögurnar í henni. Akkurat. Þannig að núna var ég bara eftir það þá langaði mig svona að gera, því ég er alltaf í mér finnst rosa svona erfitt að skrifa sögu og skrifa persónur, ég hef verið í svona ákveðum mótþróa við það. Þannig að ég fór inn í þetta verkefni bara að langa til þess að nálgast það einhvern veginn. Og ég held að sé kannski bara bakgrunnun úr sviðslistum og það náma, það er alltaf einhver multifókus og svona afbygging sem að ég hef verið svo mikið að vinna með. Og já, svo þannig að ég upplifði hana kannski, ég var ekki meðvituð að skrifa inn í neitt svona samhengi, en ég er mjög svona inspireruð af líka svona hinsegin bókmenntum sem að fjalla svona eigið líf og verið svona einhvern veginn að vinna með það, en þannig að ég einhvern veginn tek það með mér, en þetta er samt skáldsaga, þú veist, mest af því sem ég hef skrifað sem er bara skáldsaga. Finnst þér eins og sko að fyrir að tala skáldsögu þá séu flestir að hugsa frá A til Ö, þú veist, beinulínuna. Þú ert náttúrulega að brjóta hana í þessari bók, er það ekki? Jú, einmitt, en svo og gefa honum svolítið á kjaftinn, ef maður orða svo leys söguþræðinu. Já, akkurat. Náttúrulega skáldsögur eru alls konar og hægt að í rauninni, þú veist, ég upplifið formið bara mjög opið og þá kannski einhvern veginn eitthvað svona, ég held ég hafi verið svo svona, mér hafi fundist það svo yfirþyrmandi út af því að, þú veist, sama í rauninni hvort maður er að vinna með, þú veist, eitthvað svona línulegan þráð eða eitthvað, þá er þetta svo, mér finnst þetta virka svo yfirgripsmikið. Þú veist, að halda öllum þráðunum og heiminum einhvern veginn saman. Þegar þú varst farin af stað, mennur við, þegar þú varst komin inn í þennan sagna heim, að þá fannst þér þetta að vera bara svo stór heimur einhvern veginn og margir þræðir eða eitthvað? Meira sko áður en ég byrjaði, svona tilhugsunin svona að skrifa skáldsögu. En þegar ég fór inn í þetta, þá fannst mér bara eitthvað svo gaman að, þú veist, núna hugsa ég svona næstu því að mér langi að gera eldri konur sko 2, því mér fannst svo gaman að skrifa þetta. Já, ég ætlaði mér að spyrja því það er svo margt sem að maður langar að vita meira þegar það eru þegar þú ert búin að ljúka þessari bóku í Hljómskólagarðinu og Fallegu-kafli reyndar. Já, mann finnst nú alveg, það er ekki svona einhver kvörtun að hún sé eitthvað endaslepp, það er ekki svoleiðis. Nei. En einhvern veginn að því að það eru svo margar sögur inn í og það einhvern veginn væri mjög gaman að fá framhald sko, eða maður sér það fyrir sig að það væri hægt svona. Já. Ætlar ekki bara að láta það þá eftir þér að... Kannski kemur bara 2, 3, 4, 5. Akkur ekki. Já, akkur ekki. Og hérna, þetta eru 4 kaflar. Eða hlutar. 3. Er það ekki? Já, það er nú það. Nú skulum við bara gá. Er það ekki?
Þrungin spenna. Mér fannst að vera 4 sko. En þú, ef það bara 3 þá vinnur þú. Þeir eru bara 3. Þeir eru bara 3. Þetta er höfundurinn. En það væri voða gaman ef þú myndir lesa þetta hérna. Getur þú gert það? Þetta? Já. Þetta hérna. En hugsaður Vigdís, þú hefur bara eiginlega verið komin með 4. hlutan. Í huga þér eru það er sennilega, 4 hlutar. já, og vegna þess að mér vantaði að vita. Það kemur önnur bók. Ok. Já, það gerist bara hér. Það er greinilega margt sem gerist í þessum spjöllum. Nú er bara komin einhver lína fyrir líf mitt næsta árin. Já. Ég hef setið í leigubíl á leiðinni niður í bæ og beðið vinkonu mínar að panta leigubíl. Andlit þeirra ekki í fókus. Þú ert í leigubíl. Ég hef brotist inn á heimili sem ég hafði flutt út úr helgina áður, gert lögregluna ringlaða. Ég hef tapað því hvað ég heiti, hvaðan ég kem og hvenær ég er fædd. Ég hef komist á þann óhugnalega stað að vera ekki viss að ég sé fædd. Flottur kafli. Og þetta er náttúrulega dálítið mikið þessi persóna, þessi sögukona. En hún er fædd. Hún er fædd. Já. Já, mér fannst eitthvað svona spennandi við að hafa þessa litlu, það eru svona 2 tegundir eiginlega af milliköflum í bókinni og einn er svona bara svona bregða ljósi á persónuna og þetta ferðalag sem við erum að fylgja henni í gegnum án þess að það sé tengt inn í einhverja frásagnir. Já. Er það skáletraða? Nei, það er það sem er ekki skáletrað. Svo skáletrað, það er svona lína eða svona þráður sem að, já, er í rauninni byggð upp svona sem bara alveg saga. Mér finnst þetta erfitt að lesa svona bækur ef maður ætlar að eins og fjalla þær sem er óvenjulegt, maður er nú ekki dvanur því sko, einhvern veginn. Að þá þyrfti maður helst að lesa þær alveg tvisvar sko. Fyrst bara eins og lesa þær, þá er maður ekki að pæla í af hverju þetta skáletrað og hvað er í þessu skáletrað og hvað er það þarna í upphafi kaflans en svo þyrfti maður að það bara einhvern veginn hefur áhrif á mann og svo þyrfti maður að lesa hana aftur dálítið svona, já þetta eru svona 3 hlutar, ekki 4 og það er, hér er skáletrað, já, eða svona leys. Já, og kafa onni og svona. En þegar þú ert að skrifa, ert þú svona, skrifaðir hana þú veist, mjög svona meðvitið formið eða var það formið til? Þér fannst það svo yfirþyrmandi í byrjun, settur þér alveg svona niður einhverja formgerð til þess að byrja eða byrjaður bara? Ég bara byrja og alveg fyrsta árið eitthvað svo leiðis, þá er ég alveg bara, ég veit ekkert hvað þetta er. Þannig mér finnst mjög gott að bara að byrja bara að skrifa. En svo einhvern veginn gerist það kaflani hjá mér verða alltaf svo stuttir, mér finnst svo erfitt að síðan halda áfram með svona einhvern veginn, þannig að svona mjög fljótlega kom að skiptis upp eftir konum, en svo svo bara einhvern veginn kom þetta bara í vinnuferlinu. Ég hef aldrei svona ákveðin eitt á svona á blaði. Þannig að þú skrifar kannski ekkert endilega Rannveigu fyrst? Nei, svo raða ég eftir á. Já, akkurat. En svo kaflinn þegar hún er á barnaheimilinu? Já, einmitt. Og hann í rauninni kemur hann manni skemmtilega óvart. Já, auðvitað. Auðvitað. Hugsaður einhvern tímann að hafa hann fyrr eða á öðrum stað? Já, ég var alveg rosa höfuverkur að raða þessu og ég gerði alveg margar tilraunir með það og ég byrjaði líka, prófaði að byrja í samtímanum, að byrja fullorðinn og það er eiginlega svona mesta vinnan alltaf hjá mér bara að raða og bara hvernig er svona takturinn líka einhvern veginn í svona harminum, hvað þarf að, En eigum að segja kannski hlustendum og áhorfendum sem ekki hafa lesið bókina, án þess að einhvern veginn eyðileggja lestra reynsluna, getur þú einhvern hátt svona sagt, hvað bókin er eða þannig, er það úrreld spurning svona hvað er bókin eða?
Nei, hún fædd. Bókin fædd og nú segðu okkur hvað hún Já, hún þetta eins konar uppvaxtarsaga ungra konu sem sögð í gegnum samskipti hennar við eldri konur því að hún með þráhyggju fyrir eldri konum og bókin skipt upp í kafla sem hver og einn ber heiti konu og ártal og þannig svona þræðu við í gegnum líf hennar og svo koma millikaflar inn á milli og svona undir sagan sem líka bara allt í lagi að segja svona að við fylgjumst með tengslum hennar við konuna sem svona gekk henni í móðustað. Já, sem líka með einhvers konar fíknivanda. Og þetta svona sársauka full reynsla þessi tenging sögupersonunar við þessar konur og sérstaklega við fóstru sína eða konu sem ól hana upp og svo mamman ekkit hún ekkit sérstaklega í frásögninni. Nei, einhvern veginn það þannig að hún kallar auðvitað á mann sem lesanda, mamman eins og hún hlýtur að gera og þegar hún kallar á barnin sem yfirgefið eða farið frá og hún hérna hjá Hildi móðursystur sinni sem dálítið skröðleg og mamman, að kemur reyndar fram í bókinu, mamman hafi verið verri en Hildur og maður veit ekkert það en maður þráir þessa konu maður á þá sameiginlegt með sögupersonu held ég að maður þráir að vita eitthvað þessa konu hver þessi mamman hver mamman, hvar hún fór hún, dó hún datt hún og í sjó Já. Og þú leikurinn bara að því að láta okkur ekki fá þessar upplýsingar. Já, einmitt. Og það meðvitað þannig að við upplifum þessa vöntun eða þessa þrá svona? Já, akkurat. Það mjög meðvitað að einmitt bara eins og veitir svo orða, gott að heyra svona að þetta svo stórt gap að það verður svona, hún verður einhvern veginn svona yfir og allt kring og ég vildi alls ekki segja neitt sko, það var líka mikilvægt fyrir mig, ég ekki búin að ákveða neitt svona á einhverju blaði hvað varð hana ég veit það ekki heldur, ég veit ekki hvort hún bara á einhverjum bar eða hvort hún lést eða bara hvar hún sko, mér finnst það svona mikilvægt að hafa það bara þú veist, þetta bara gerist í lífinu að fólk bara finnur sig í alls konar stöðum. Það bara svona eins og tákmynd fyrir fjarverandi móður einhvern veginn. Já. Það getur bara verið á hvers konar fjarvera sem það en hún heldur þessu svartóli sem þú lætur lesandan fá þegar hann les bókina þína við fjarvera þessari konu. Já. Og það svo flott. Það ekki? Finnst þið það ekki átni? Jú, mér finnst það rosalega flott og svona þessi tómleiki sem en nú við farin að já, við dæma, alls ekki segja Nei, það svona þessi lestrar, má ekki segja það lestrar áhrif, sko, það að segja hvað það sem maður svona upplifir, að því að þú talar þráhyggju og talar svona, einmitt, skellir fram svona einhverjum greiningum og það eru ýmsir ýmsa greiningar og flokkar, svona BDSM og ástarfíkn og svona sem að þú skellir bara fram þú sem þetta sögumadur Já sem sögumadur, já, þá erum við konar því hvað getur sögumadur sagt þessa sögu öðruvísin að þekkja eitthvað til þetta ekki kurteislega spurt? Já, einmitt sko, já, það hefði þú veist, það hefði alveg verið hægt en mér finnst alltaf einhvern veginn spennandi að vinna að einhver leiti með mína reynslu og ég einmitt, mér finnst þetta mjög spennandi viðfangsefni svona þráhyggja fyrir fólki og ég hef verið með það en ekki á sko neinu kaliberi sem í þessari bók þannig að mér finnst alltaf spennandi að einhvern veginn
að þú veist að vinna með einhverjar tilfinningar og bara setja þær í allt annað samhengi og prófa að þú veist eins og bara setja svona tilfinningar í einhverju svona ræktunarkrukku og bara sjá bara svona hvað gerist og hérna en svo las ég mig líka mjög mikið til svona þú veist, og ég noti þetta bara þú veist, alveg eins og allar svona greiningar finnst mér bara mikilvægt að þú veist, við notum þetta bara til þess að hérna orða, til þess að geta talað það sem bara til þess að nálgast og það fá rými, en svo þú veist, eru greiningar ekkert heilagar og einhver annar myndi koma inn að ég búin að lesa mig til og þetta heitir ekki ástarfíkn eða þráhyggja og myndi ég bara hlusta á það, en bara til þess að geta einhvern veginn fangað þetta og þetta er svo mikil svona sérkennileiki og annarleiki og bara mjög mikið af fólki sem með þetta en kannski ekki endilega að tala það að sé með ekki frekar en hún gerir sko. Nei, ég veit sko. Nei, þetta birtist líka oft sko í eins og ég samkvæmt því sem ég hef verið að lesa mig til og kynna mér og ég tengi líka við það, þú veist, oft í svona einhverjum svona, þú veist, þetta eru fantasíur að jafnvel bara, þú veist, að þetta er oft ekki einmitt kynferðislegt, heldur svona fantasía að einhver sé að hugsa þig og bara á svona rosa hversdagslegt dæmi einhver sé að, þú veist, þú í framan með þvottapoka eða eitthvað. Þetta er svo, eitthvað svo fallegt og skrítið einhvern veginn. Þú orðar eitthvað svo vel í bókinni sem ég ætla að punta hjá mér nákvæmlega hvar var og man ekki, en það var einhvern veginn þannig að sem sagt þessi ástar og kynlífsrá eða hvað hún heitir nei, ástar og kynlífsfíkn er það ekki? Jú. Heitir hún alltaf ástar og kynlífs eða? Nei, ekki alltaf sko, en hún ástarfíkn en af ástæðþrá ég brenn má hún ekki líka bara heita það líka Jú, en ég ætla að segja sko, þú talar þetta er fantasmi að einhver annar, þú gerir þér ákveðna óra að einhver annar gera sér óra þig og það mynda svona pínliti svona alveg brakar í haustum á manni þegar þú segir þetta og maður les þá svolítið fast með frásögnu öðruvísi svona allt í svona einhvern veginn kross og það skýrir alveg þessar svona greiningar hjálpa manni alveg þannig en samt sem áður það er svolítið merkilegt þessar allara greiningar sem eru góðar það skýra samt aldrei alveg þetta sem þú talar þetta svarthól það er samt mysterían þarna hún endur staðar sko. En eins og með þráhyggjuna sko í bókinni þá má sko svo lítið hún þarf svo lítið til sögumæðurinn sko einhver kona sem hún búin að koma auga á og maður gerir á fyrir að hún verði hrifin af eða eitthvað að hún gerir kannski svona eða réttir henni glas sko og veip og það hlýtur að hafa einhverja djúpstæða merkingu aðra en bara glas og veip og þá verður hún bara þegar hún 16 ára fyrir sárum vonbrigðum þegar þessi Rambeg í fyrsta kaflanum sem er alveg mjög góður inngangur í þessari bóku, góður kafli að hún svarar ekki og hún leggur á sig aukavaktir, hún gerir allt til að vera nálægt þessari konu og hún sér hreyfi glasið og veipið en er ekkert að meina það vill bara heyra hvernig var að sofa hjá kærastanum sem fór að vera með til að því allir voru segin eða, er það ekki? Jú. En það er þetta sko sem að og svo heldur þetta áfram og þetta eykst og þetta miklast og verður sterkar og þetta eyðilegur út frá sér þarna á sjálfsbjargarheimilinu þá er þetta svona maður skilur það, ég held að allir sem hafa unnið á elli heimili eða eitthvað viti af þessum veruleika sem það eru en það er honum vel lýst viltu lesa aðeins hérna upp úr hérna í mannungi manstu hvaða blaðsíða var Árni? Nei, þú var 81? Nei 17 getur að verið það er, úr fyrsta? Það er til þess að sko þetta er auðvitað mjög alvarlegt efni en það sem gerir það maður sko heitlast að því er að það líka svo fyndið
það er svo fyndið að vera furðulegur og astnalegur og það er fyndið að leggja alltaf meiri merkingu í alla hluti heldur en það gerir svo, hún gerir það svo vel. Já. Og ég held þetta sé pissu. Já, einmitt. Það er svona, þetta kemur svona og maður fær smá frið. Lítill kapli hérna á blaðsíðu 17. Já. Okay. Á Sjálfsbergarheimilinu fannst mér ég vera klár og í fyrsta sinn tengd við umhverfi mitt. Ein eldri starfskvennana spurði af hverju væri svona mikil pissufíla á ganginum. Ég tók eftir því að hún setti soðtækið eins konar uppþvottavél fyrir bekken af stað án þess að ýta fyrst á sturta niðurtakkan, þannig að hún sauð beinlínis piss í skólherberginu. Því kom óumflýjanlega pissulykt. Ég fór oft yfir þessa uppgötun í huganum, ímyndaði mér að ég héldi þetta litla ræðu í einu rapportinu, leiddi svo hópinn inn á skól, sýndi fram á þetta eins og ég væri að sýna töfrabröð við fögnuð samstarfskvenna. Ég var þó of uppgerða lítil til að hafa orð á þessu. Einbeitti mér að því að hlusta á þær og læra. Pissufílan ríkti. Já, þetta er svona, en þetta er svo lifandi. Vannst þú einhvern tímann Oddný á svona... Já, ég var nú 11 grund og það var svona mjög mikil inspirasjón verið að segja að vinna þar og pissulyktin og eiginlega hefur verið mér mjög mikil, hún ríkti en hún hefur líka verið mér mjög mikil inspirasjón einhvern veginn, ekki bara á grund heldur sko bara í strætisvögnum og í lífinu, það er einhvern veginn, hún er svo óþægileg, einhvern veginn hún er svo afhjúpandi fyrir einhvern sár, þegar mannskepnan einhvern veginn ræður ekki við sig. Já. En það er kannski óþarf að sjóða hana niður. Já. En þetta, það er svona sem léttleiki kemur inn í, sko. Það er svo skemmtilegt. Og en sjáu þið, nú erum við öllum aldri. Ég er 71, þú ert 42 og þú ert... Ég er að vera 52. Já, við allar unnið. Ég var á Hrafnistu, þú á Grund og þú á Sjálfsbergarheimilinu. Og það, fyrsti kaplinn, hann er ég held að þetta sé ennþá svona. Ég get alveg trúið þig, sko. Svona ákveðnir hlutir, sko. Já, einmitt. Það er ekki mikil þróun í sem sagt, afgreiðslu úrgangs eða þannig. Nei, það er bara svo margt þarna sem er svo kunnulegt og ég sagði, hvað getur þú þekkt þetta? Það var ég að hugsa þegar ég var að lesa þetta. Ég meina, sko, þetta er löngu eftir svo mörgum áratugum seinna. En er þetta ekki líka þessi endimörk svolítið þess vegna er það áhugavert í þessari bók að því hún heitir sko eldri konur. Já. Og þessi ást sögupersonar á eldri konum, sko, þá er þetta kannski einmitt alveg ystu mörkin þegar eldri konur eru mjög baðaðar pissulykt, sko, til dæmis. Þá þarf að koma mikil svona ástarfík til að þú veist, ástarþrá til að vega upp á móti, er ekki? Já, einmitt. Kannski í bók nr. 2 þá er hún bara með þráki fyrir einhverju á elliheimili, það væri svolítið spennandi. en ég fannst mjög spennandi sko því að ég vann hann á Sjálfsbergarheimilinu og það hafði alveg ótrúlega svona mótandi áhrif á mig. Mér finnst eiginlega bara að þú veist, mín svona fullorðinsár hafi bara byrjað þar. Það var þetta kemur svona frekar svona sérkennilega út í þessar sögu en það var mjög svona góð upplifun að mjög mörgu leyti þú veist þetta ár náttúrulega 1999 það var allt ruglað einhvern veginn hvernig að vera úlingur og byrja að drekka það var bara markalaust einhvern veginn allt samfélagið var markalaust en mér finnst svo merkilegt hvað þetta er svona reynsla mitt sem að ótrúlega margar konur eiga maður sér þetta einhvern veginn aldrei í bókum þannig að mér langar líka að skrifa það svona bara alla ævi aðhlynningu þú veist bara mér finnst að þetta er svo mikið efni og ég las sem þetta upp úr fyrsta kaplanum það er svona sena við svona það sem lík kemur úr sögu og las upp úr því í útgáfuhófinu og það komu sko 3 eða 4 konur til mín eftir á og voru bara ég hef upplifað þessa senu þú veist það bara þetta er svo sena sem er svo hræðileg þetta hefur mikil áhrif og hún verður fyrir miklum áhrifum hún er náttúrulega líka hús við nándina sko já, hún er náttúrulega vegu í því en sama sko hún gerir auðvitað þetta er 16 ára stelpa
sem að tróða í opa og líki. Þetta er rosa reynsla og gleymir henni aldrei. Einmitt. En má ég aðeins spyrja bara alveg út úr saming bara neðamálskrein við spjallið. Akkur var 1999 eitthvað, var það eitthvað þekkt ár eða er það í þínu lífi eða það er í mínu lífi en svo er þetta líka hérna, ég er svona þú veist, það er svona Martins hana Woodstock 99 sem er svona, þannig ég hugsa alltaf 1999 sem svona ég veit ekki alveg hvað það var við þetta ár, þú veist, það var einhvern veginn rosalega mikið svona þetta var svona rosalega mikið svona klám einhvern veginn, þú veist, svona í gangi allstaðar í samfélaginu og ekki samt komin svona mjög langt í, þú veist, Me Too og það var bara eitthvað við samfélagið þannig sem að var ótrúlega svona það var rosa brenglað að vera 17, 18 á þessum árum svona 99, 2000 já, þannig að þetta er líka svona æsingur eins og það er að koma ný öld já, það er ljúka rosa stórum hluta af lífi svo margra og kannski kemur hún ekki það átti ekki verið heimsendir 2000 samkvæmt einhverjum já, og það var rosa mikið bara hérna djammað endalaust, þú veist, það gerist þannig á þessum tíma að hérna staðinni voru hættir að, þú veist, sem við tökum bara svona reikvíst samhengi byrjaði að vera opnur miklu lengur og það var bara eitthvað svona það var ábyggilega tengt þessum heimsenda pælingum það var eitthvað svona algjör sjálfseyðingar kraftur og sjálfseyðingar þörf í öllum, allavega í kringum mig En að því þú ert með ártöl þarna sko, er það ekki? Þú ert með ártöl á sumum og ég hugsaði mér, ef ég lesa hana aftur og þá mun ég svona aðtúa þessi ártöl því ég var ekkert að pæla í þessum eða þau talaði ekki til mín þessi ártöl einhvern veginn. Já, en svo upp á bygginguna sko, það er þetta allt skemmtileg og líka upp á, fannst mér sko, upp á millikablana og svo þegar hún snýr á lesandan og kemur með 89, það er ekki beinum fram já. Það var svolítið til þess og líka bara svona til þess að fylgja hérna, til þess að þau ekki að segja í upphafi kablans, hér er hún orðin þú veist, það kemur fram hvað hún er gömul í fyrsta kabla svo var þetta svona aðalega bara til þess að sína svona hvað hefur líka langt liðið því að stundum líða alveg 4 ára milli kabla eða 3 og svona þannig að mér var einhvern veginn alveg saman hvað var eða sko ég er að segja bara sem lesanda sko já þá er það líka að því mér fannst það bara samt skila sér í sko bara mér fannst einhvern veginn skila sér í textanum sko að hafði eitthvað að þú væri að fara dálítið fram svona það væri ekki línulegt og væri fram en auðvitað er alltaf gott að hafa svona þetta er hjálplegt eins og kaflaskipti eru bara auðvitað hjálpleg fyrir lesanda svona og svo er það svo heilarnir svo mismunandi sko sumum finnst svo þægilegt að einhvern veginn hafa ártal það er ýmislegt annað sem eins og þú varst að tala að það veri sko sem sagt bil á milli málsgreinana það finnst mér voða þægilegt oft svona að hafa þetta bil og kabla svona að sé auð síða þú veist þetta er mismunandi svona þægileg býtum við hérna næsta skáldkona er mætt í Erum við búin að vera núna í klukkutíma? Nei, við vorum nefnilega ekki, við erum ekki búin að vera í klukkutíma sko en Nei talaðu tíman sko ég var að vera í klukkutíma hún er bara rétt hún er alveg að verða 3 sko ég get alveg, það er alveg fínt fyrir mig að fara og hleypa Brynju ekki að fara sko við viljum ekki að þessi klukkutími sé búin því að það var nei, ég var bara eitthvað útbælið hvort að sko eins og í bókina myndi svona renna dálítið saman tímarnir þannig að sko næsta viðtal myndi svona einhvern veginn renna inn í þetta viðtal og svo myndir þú svona feita út hérna og við myndum halda áfram með hitt viðtalið eða við bara klárum spjalli nú er þetta svona formgerðarvandi sem við þurfum standu frammi fyrir já, þá er það höfundurinn sem ræður viltu vera lengur já, það vil ég sko það er að því við komumst aðeins og sett inn í stúdíóðu sko að því upptakan hinn var aðeins lengur já, þetta var öðrum að kenna já, ég ekki bara fara og gefa Brynju hann er hún svona fáið svona að koma einn ok já, er Brynja þannig? Ég ætla hún er komin ég ætla aðeins að
Það er endalist að tala þessa bók. Já, gaman. En þá er það bara spurning hvar hún á að setja, sko. Vertu velkomin inn í... Leikstjórin, já, sem það Hún Já, getur þú sest hérna, Brynja? Þannig að hingað er þá komin Brynja Hjálmsdóttir sem var og Vigdís er með bókina hennar sem er líka nýútkomin og heitir Friðsemd. Sér hana? Já, takk fyrir að koma. Til hamingju með bókina. Vorum við búin að óska þér til hamingju með þína? Það var niðri, veit ég, en var það... Já, bara takk fyrir og einnig takk fyrir að bjóða mér. Já, takk fyrir að koma, segir við nú bara, það er miklar þakkir. Hvað er það svona sem að þá þið eru búin að vera í jólabókaflóðinu? Ég er henni beinni útsendingu. Hústakasti. Æ, nú vantar þið vasklas. Nei, þetta er komið, þetta er allt ykkur. Nei, hún er með vatn. Ertu ekki með eitthvað? Hún er með kaffi, kannski. Já. En því það var kosningabaráttan þarna. Já. Og svo bara, eftir kosningar þá eiginlega byrjaði svona, er það ekki jólabókaflóðið? Jú. Eru þið þá bara búin að vera alveg á þeysingi allt? Svolítið, já. Já, svolítið. Finnst ykkur þetta að vera nógu tími til þess að kynna bækurnar? Ég var einmitt að fatta að það eru bara 2 vikur eftir. Já, ertu ekki þannig fegin? Já, smá. Já, 2 vikur eftir, það er bara alveg mátulegt held ég, sko. Ég held að, sko, hefðu á tilfinningunni ef að við báðar höfum bara haft alveg mikið að gera, sko. Já. Í okkar svona kynningar, kostningabaráttu kannski. Já. Það er svo skemmtilegt að fara inn á vinnustaði og prjónaklúbba og eitthvað svona staði sem að bara, er þetta til í Reykjavík? Bara hvar er ég? Einhvern veginn. Og farið í heimahús líka? Ég hef ekki mikið gert af því. En svolítið svona stofnanir og fyrirtæki. Og það er alltaf, það er mjög forvitnilegt, sko. Og bara, mér finnst það, ég hef ekki lent í því að það sé afleitt eða leiðilegt eða neitt. Mér finnst það eiginlega alltaf bara gaman. Ég er sammála. Mér finnst það ótrúlega gaman. Og ég hef ekki farið núna í heimahús, en ég man ég hef gert það áður í svona öðrum jólabókaflóðum. Já, mér finnst þetta einstakt. Og eru þið þá svona að lesa bara upp eða finnst ykkur fólk vera forvitið að spyrja ykkur svona út í bækurnar og myndast svona spjall á vinnustöðunum og... Já, mér finnst það vera mjög mismundi. Stundum er þetta svolítið svona inn-út, en stundum er það svona spjall og það er oft skemmtilegra finnst mér. Eða það er svona, já... Það er náttúrulega ekki allir kannski búin að lesa sem komum til að lusta. Einmitt. En stundum er það gaman. Já. En eru þið orðan svona þjálfaðir í að segja, við vorum hérna með Kristínu Ómarsdóttur í spjalli og við vorum eins og með hann í hálfgerðu prófi að hún ætti að segja einmitt hvað bókin væri, sko við vorum eiginlega aðeins að gera grína því hvað er þessi krafa að maður einhvern veginn nái að kjarna eitthvað verk í 4 línum. Það er náttúrulega dálítið mikil áskorun, sko. Já, það er eins og það sé nú hægt. Já, það bara er ekki hægt. Þessum er þau skrifuð. Það er rosa flókið, sko. En þú gerðið það áðan, þú varst nú alveg hansi þjálfuð í því, sko. Já, ég finn ég er þjálfuð í því, sko. En í morgun var ég að lesa og þá einhvern veginn byrjaði ég og svo tók ég pásu og sagði ég gleymdi að segja frá þessum þræði eða svona. En já, maður þjálfast í því og náttúrulega mesti höfuverkurinn alltaf að vera að skrifa baksíðu textan. Þannig að eftir það er maður svona smá lent. Já, og gerður það sjálf? Ég gerði það sjálf. Maður þarf að gera það kannski svona í samstarfi. Mér finnst það ágætt, sko. En maður finnst það alltaf kannski smá eins og okkur vörusvik. Þú veist, það sem maður sittur á baksíðuna, maður er þetta, gefur þetta rétta mynd, ég veit það ekki. En auðvitað, einmitt, bókin hún er heildin, sko, það þarf að reyna í það allt, en já, þegar maður er búin að gera þetta kannski nokkur sinnum, þá getur maður svona reynt allavega að kjarna þetta í nokkrum línum og segja frá því. En þú hefur unnið í bókabúð, já. Er það ekki? Þannig að þú kannski getur aðeins sett því í spór að þetta er dálítil pressa að setja aftan á bók eða segja, kynna bók þegar einhver spyr hvað er bókin, að reyna þá að segja eitthvað sem til dæmis vekur áhuga og svona, hvað er aftur talað um svona markaðsmáli, er ekki eitthvað svona, er með einhverja krækjur eða þú veist, öngull svona í textanum. Já. Vist það svona ekki alveg augljóst mál svona, hvað er það sem kveikir í
lesendum. Eða aðtöða. Já. Lestu. Já, ég lesa hvað stendur þetta. Lestu aftur. Þið heyrið á þessu dömum mínar að ég nefnilega sko markarsfræðingur svona í hjartanu en ég hef aldrei unnið sem slíkur. Ég kýsa það sé svona minn ofurkraftur sem ég veiti auðvaldin ekki aðgang að. Nota mér einungis til hagsbóta. Þannig að þú skrifaði þennan? Já, okay. Já, svona í samstarfi reyndar. En káputextin er svona, fyrst það tilvitnun í bókina sjálfa og hún er svona: til að leysa glæpamál með sómasamlegum hætti þarf maður helst að vera einn að verki og umfram allt að treysta innsæinu. Friðsemd hefur alla tíð verið með nefið ofan í erotískum spennusögum sem Fatima, besta vinkonunnar, framleiðir á færibandi. Hennar eigið hversdagslíf er allt annað en spennandi. Þegar besta vinkonan deyr af grunnsamlegum slysförum heldur friðsemd í háskaför og áður nú veit af líf hennar orðið ískyggilega reyfarakent. Þetta er svokölluð svona krækja. Vá, en þetta er líka mjög spennandi lýsing, verð ég að segja. Og það sem meira sem er mjög sjaldan með bókar aftan á, þetta er alveg satt. Já. Og svo stendur friðsemd er bráðskemmtileg og óhefbundin spennusaga missi von og vináttu í brothættum heimi. Ég vona sér nokkurn veginn satt. Þetta er líka bara mjög góð lýsing. Já. Já, þetta er mjög góð lýsing. Ég er að reyna að finna blaðsíða 83. Mér langar svo að lesa að ef hún svo þarf ekki endilega að fara. Við erum spurt líka og svona. Já. Brynja, getur þú fundið blaðsíða 83? Blaðsíða 83. Er það ekki 83 þar sem er svolítið skemmtileg eins og sem er? Jú, það er blaðsíða 83. Jú, það er blaðsíða 83, segir þú. Hérna. Já. Já, svona skáletraðar ekki? Sem er skáletrað. Ertu að hugsa bréfið hérna? 80. Já, ég skal lesa þar. Þetta er svona bréf. Það eru svona nokkur svona bréfaskipti í bókinni. Þessi bók er svona útúdúra bók. Það eru bæði svona litlar skáldsögur innan í bókinni og svo eru svona bréf sem eru milli friðsemdar og Fatimu. Viltu aðeins áður en þú segir þetta því að ég held að við hefum ekkert leiftir að segja það. Segðu aðeins hvað bókin er? Já, þær. Þær, Svona hlustundum áhörundum sem hafa ekki lesið bókina til dæmis og þótt að káputextin hafi verið mjög góður þá kannski eða myndi bæta ykkur örlítið við. Ég er alveg sammála, ég skal bæta því við. Það er sem sagt, bókin segir frá friðsemd aðalpersónunni okkar og hún er bókmyndaþýðandi og prófarkalesari og vinnur við að sem sagt þýða og fara yfir bækur eftir bestu vinkonu sína sem heitir Fatima og er danskur reyfarahöfundur og hún á frekar óspennandi líf en lífið sínu talsast í gegnum þessar bókmyndir sem að svona margir myndi segja væri kannski ekki merkilega bókmyndir en bókmyndir þurfa ekki alltaf að vera merkilegar til þess að geta sagt manni eitthvað eða opinberað eitthvað og en já, þetta eru einhvers konar svona rauðu seríalegar sögur sem að friðsemd svona lifir í gegnum og í byrjun bókarinnar fær hún þau slæmu tíðindi að Fatima, besta vinkonunnar og höfundurinn hafi sem sagt látist í slysi. Nema, síðan fer hann svolítið að gruna að það séu bróð í tafli mögulega og þessa kenningu byggir hún kannski á þessari svona heimsýn sem er í þessum bókum eða svona. Og það sem þessi bók eftir mig, hún er í raun og veru svona einhvers konar mjög löng leið til þess að lýsa yfir svona ástríðu minni fyrir sögum og þannig að hér kannski kjarnast það svolítið í bréfi sem er sendt frá Fatimu til friðsemdar og hér er hún að bregðast við gagnrýni sem hún hefur fengið. Hún segir: Elskan, var að berast rýni frá þú veist hverjum. Maðurinn hefur enga sál, hann skilur ekki. Hann hefur ekkert nef fyrir lögmálum skáldskaparins. Hversu oft á ég að þurfa að hlusta á kynkalda menn segja mér að sögurnar mínar séu sorp, að þær séu klysjur, að plottið hangi saman á tilviljunum og persónurnar séu einvíðar erkitýpur. Hvers vegna fólk sækist í að lesa þetta er mér ráðgáta. Mér liggur við að segja hvaða kerling sem á skriffæri og bókasárskort gæti skrifað þetta. Það sem þá krefst hvorki hæfileikan í dúbköfunar, þetta er fullkomlega úr tengslum við veruleikan og segir manni ekkert. Eins og við höfum svo oft rætt er það svo stór miskilningur að það sé auðvelt að skrifa sögur sem virka. Það er bara bilað erfitt því lífið er ekki þannig. Lífið virkar ekki. Lífið er ekki snirtilegt.
Lífið gengur ekki upp, lífið gerist bara allt í einu, á milli þess sem að ekkert gerist. Svo endar það bara einhver staðar. Lífið meira eins og draumur, rökleysa á einhverju óþolandi tempói sem enginn kærir sig í góðri sögu. Þess vegna þarf að búa þær til úr engu og það bara drullu mikil vinna. Í raunveruleikanum eru sakamál ekki leyst. Þau rata ekki einu sinni á borð yfirvalda. Að sakamál séu leyst fantasía og fantasía það sem við þurfum. Svo það þetta með klysjurnar. Að þetta séu klysjur. Halda þessi menn virkilega að ég viti það ekki. Að ég viti ekki hvað ég sé að gera. Þetta bara eins og ég hef margoft sagt friðsemd. Við viljum bara heyra sömu söguna. Aftur og aftur. Það voru ekki einhverjir grískir lendaskílu menn með skorpin tippi sem fundu upp skáldskapafræðin. Það voru mömmur okkar, það voru ömmur okkar sem svæfðu okkur með sögum. Af öllu hjarta Fatíma. Kekja. Takk fyrir. Takk fyrir að hlusta. Þetta mjög flott bréf þarna frá milli þessara tveggja aðal persóna. Og ansi flott. Við ætlum ekki verið með dóma við erum ekki bara við neina fyrir eigum tilbaka hvað þetta flott. Já, það er að gera of mikið úr því. Nei, en allavega þá er mjög sterkt sambandið við hina látnu. Já. Og það kannski virkilega færist maður upp á að fara sem óvænt að vera með ykkur hlið við hlið að það náttúrulega fjarvera móðurinnar dálítið svona dálítið nálag í þínu texta og náttúrulega í þínu bók fjarvera vinkonunnar mjög alltumlíkjandi eiginlega svona. Sannarlega, já, algjörlega. Og maður heldur svona fram eftir bókinni að þessi vinkona sé fullkomin. Af því hennar svo sárt saknar. En hún það? Nei, svo þetta nákvæmlega því að hún fjallar líka bókin kannski svolítið svona stig sorgarinnar, svona mörg umtöluðu stig sorgarinnar. Það fyrst þá afneitun og svo reiði og svo eitthvað svona og þessi skref svona eins og maður kannski sjálfur þegar maður hefur verið í sorgarferlinu þá koma þau ekkert endilega í þessari röð sem svona oft talin upp, heldur koma þau í einhvers konar röð og svo koma þau aftur en við byrjum svolítið í svona hreinni sorg og þar eru náttúrulega gallar þess sem maður missir, þeir eru ekki þeir eru bara grafnir og gleymdir. En svo kannski þegar maður svona færi staðins áfram í ferlinu og þá kemur ýmislegt í ljós eða svona. Þannig að en þetta byrjar kannski í eitthvað svona bara svona afneitun eða þunglindi eða hvað það og fer síðan kannski svona að verður eitthvað svona hreyfiafl þessi sorg og missir Svo kemur það sem sagt fram að þessi fullkomna kona sem átti þetta skrifaði þessar yndislegu bækur sem að þú lýsir þarna og á svona sterkt og gott kynlíf með þeim sem henni sýnist í þessum bókum og lýsingarnar eru mjög skemmtilegar og spröðlegar. Þarna hún ekki fullkomna þá hún nennir ekki sturtu. Nei, þetta svona ýmsir hluti hún svona hún svona værukær, hún ekki mjög svona vandvirkendilega og hún svona og hún hlustar ekki alltaf vel. Hún svona mætti stundum veita öðrum í kringu sig meiri athygli. Finnst okkur kannski með það. En þetta ekki vænt friðsemd. Já, sannarlega. Hún þarf á henni að halda. Það svona og friðsemd heldur þann tíma að sé nú þess vegna sem hún vinkonunnar því að henni finnst hún sjálfur sig svo leiðinleg. Já. Þetta raun og veru, en maður náttúrulega, hér látum við bara allt flakka, það ekki? Jú, algjörlega. Og líka það sem gerist bak við tjöldin í skriftaferlinu, að ég var búin að gleyma þessu, þannig til ég bara koma frekar nýverið og ég ætlaði, þegar ég byrjaði að skrifa bókina, sem alveg langt síðan, maður lengi að þessu, og þá ætlaði ég eiginlega að skrifa bókina Fatíma, hún væri aðalpersónan. Og hún væri svona þessi svona glæsilega spennandi manneskja og svo uppgötaði ég að það svo þreytandi
að fylgja þannig aðalpersonu eða svona það er miklu, já, þannig að þá var ég eitthvað svona, það hlýtur að vera einhver annar sem svona er eitthvað svona horfir upp á þessa mannskju eða svona, og þá kom einhvern veginn, þá kom sagan sem var rétta sagan, sko, eða svona, já. Það er sjónarhornið þá komið. Já, sjónarhornið, já, akkurat. Og það er ennþá mjög spennandi aðbyrð þegar það er að fara pínulegt að renna svona saman. Já. Sögurnar, sko. Þú veist, sögurnar sem hún skrifar, hún Fatima, og lífið hennar, þú veist, friðsemdar, þetta allt í henni fyrir þetta bara, það er bara ein lína, ok, á milli, og þetta trublar ekki neitt, sko. Þetta er rétt. Ég myndi segja að þetta er rétt, ég er svo upp með mér allavega, það er svona á að vera svoleiðis, eða það á að vera, þú veist, það boðið upp á það að sjá þetta, sko, þannig að, já. En er það ekki eitt kannski af því sem þú ert að gera þá svona skáldskaparlega séð eða þannig, skáldskaparlistarlega séð eða hvað heitir svona, það eru nokkrar mismunandi raddir í þessari Fatimu og friðsemd á sér líka fleiri en eina rödd kannski og svo eru aðra raddir þarna einhvern veginn og svo renna þetta alltaf saman. Það á svolítið að vera þannig, er það ekki? Já, það á að vera svona svolítið að því að ég held svona, mér finnst oft svo spennandi einhvern veginn að svona reyna aðeins á mörk svo veruleikan, svo þessi bók gerist í svona ekki alveg okkar veruleika, hún gerist í kannski einhvers konar framtíð eða einhvers konar svona öðruvísi svona öðruvísi hliðar veruleika, þar maður alltaf samt í raun og veru frekar svipað því við sjáum bara í kringum okkur en að því að mér finnst einmitt svona, þú veist, í okkar venjulega lífi gerast ótrúlega ævintýralegir hlutir og við búum í mjög ævintýralegum veruleika bara einmitt, einhvers staðar er stríð, annars staðar er friður og sumir eiga allt og mikið og aðrir eiga ekki neitt og það eru til einhvern veginn dýr sem búa, þú veist, 2000 kilometrar niður í sjónum, eða þú veist, það eru svona alls konar hlutir sem eru svona, við svona, tökum sér gefnir sem einhvers konar veruleiki, en það þarf ofta ekki að skrúfa mjög mikið til eða frá að það sé einhvern veginn yfir raunverulegt eða ekki, sko. Þannig að eða einhvers konar fantasía eða saga, þannig að þá er ég einhvern veginn svona að svona færa til mörkin og þannig að, já, ég veit ekki, ef að fólk vil hafa fætuna alveg kyrfilega niður á jörðinni, þá er þetta kannski ekki alveg bók fyrir það, en ég vil samt halda því fram að bókin sé ekki mjög óraunsæ. Nei, hún er ekki óraunsæ. Nei, hún er bara mjög... Ég er bara eins og ef maður er með kannski kort, mér dettur þetta kannski er þetta ömuleg eitthvað myndlíking, þegar þú ert að tala bara, þá er svona kort, þú veist, þegar maður reyna átt að sjá hvað maður er stattur og ef maður er til dæmis viltur, að þá kemur þessi punktur í þessum leitarforritum, sko. Hver sem þú ert. Já, þarna ert þú svona og það var allavega í þessum gömlu leitarforritum, mér finnst það svo óhjálplega ofta því að þú veist, maður var að labba en punkturinn var samt einhvern veginn annar staðar sko og það náði ekki alveg saman og svo prófaði maður að labba að vita hvort að punkturinn einhvern veginn færi inn á þessa línu og ég hugsa með þína bók það er svona að því maður hugsa hvar er þessi svona tilfinning fyrir jeginu eða svona hver er sögupersóna eða hvar nær maður einhvern veginn að samsama sig og einhvern veginn hvar á maður svona heima inn í bókinni þarna á maður dálítið heima eða svona punkturinn lesandan svona finnst mér dálítið, hann er dálítið á milli sko, hann er ekkert bara í einni persónu eða annari, hann er svolítið skemmtilega svona getur það ekki verið, það, mér finnst það ekki vera galli, mér finnst það einmitt vera svo jákvætt, af því að hann er bara til dæmis líka einhvers staðar bara í sorgarferlinu og inn í einhverjum alls konar línulegum kerfum sko, sem að maður ræður ekkert við. Þetta er líka svona algjörlega, þetta er líka kannski bara svona dæmigert svona fyrstu skáldsögu, svona maður er með rosa margt sem að maður vill afgreiða og þá svona einhvern veginn, þá er maður að þjappa og fara stálti á milli úr einu í annað og svona og líka sjálf bara, þetta er bara sem maður er líka svona alltaf að skrifa fyrir sjálfa sig, ég hrífst svolítið að svona útudúrum og svona, það sé svona klift fram og tilbaka og skiptum og... Þetta myndar allt og líka þig hjá þér, Eva, þú veist, þetta myndar allt heilt sem maður skilur bara maður fyrir misjafna eins og þú segir misjafna leiða þessari heild en hún kemur og hún er þarna og hún er góð, hún er skemmtileg og hún er fyndin og hún er
fjarstæðukent, allt eftir hvar punkturinn á kortinu sko. Eins og Þórunn Valdimarsdóttir segir, hún segir sko, rauði punkturinn alltaf það sem þú ert. Það alltaf það sem þú ert, já, sannarlega. Þetta líka einmitt svona, já, akkurat, fjallar líka svolítið einmitt hvað, þú veist, þegar við erum andspænis sko stóra missinum eða stórum spurningunum bara, hvernig á ég að halda fram að lifa ef ég á ekkert eftir eða eitthvað svona og þá leita maður í bara reynir að hugga sjálfan sig og þá svona það líka oft eitthvað svona sem maður leitar oft í, það listinn, það eru sögurnar, skáldskapurinn, ljóðlistin og líka kannski vonandi allavega eitthvað svona samskipti við annað fólk og eða einmitt bara í efnið sitt náttúrulega, ef maður taklar hlutina ekki heilbrigðum hætti, svona svolítið eins og í bókinu þinni eða svona hvernig maður reynir að sefa sig einhvern veginn. En það ekki aðeins of svona kvenlega hóvert að segja að þessi svona margrata effekt sem er mjög svona jákvæður og flottur í bókinu að það sé að því að þú sért svona þetta sé þín fyrsta bók Nei, sannarlega, ég held að það bara, þú mátt endilega draga mig endilega Skamma þig fyrir að Skamma mig fyrir þetta. Nei, en ég bara hugsa líka á því að þú lýsir Þórhildur, vinkona mín Margrét Blöndal, hún er sko myndlistakona, hún var að kenna nefnendur sínum að þau þurftu kannski bara meðtaka til dæmis eins og fyrirlestra eins og veður sko, þú veist, að sleppa dálítið takin á því sko, nákvæmlega með þessi varðaða leið þarna, heldur bara einhvern veginn taka þetta svona, láta dynja á sér sko. Það er það sem að mér finnst einhvern veginn, maður ekki að hafa áhyggjur hvar maður er þú veist, og hvar frásögnin er heldur, maður er bara einhvern veginn í einhverjum svona mörgum sögum sko, og maður verður kannski pínlítið sér lesandi að sleppa takinu sko, finnst mér. Já. Nú árin alltaf að gera það í hvert einasta skipti sem að lesa bók. Að ganga inn í hennar heim. Já. Og það er ekkert vandamál. Maður þarf enga sérstaka hækju eða hækjur. Ef maður, sko, ég held að svona bóka svo þessi, sko, hún gengur fyrir mig sem að þarf enga sérstaka hækju. Hún gengur líka fyrir þig sem þarf enga sérstaka hækju. Hún gengur fyrir fólk sem hefur ánægja af bókum og líka þín. Þetta ekki gagnrýni. En heldur þú myndi ekki ég hugsa samt myndi ganga líka fyrir það sem þurfa svolítið hækjur. Já, en það er hægt að rata sko, það er alveg kort. Það eru alveg hjálp og þú er þarna með ártölin og svona, það er ýmislegt sem er svona það hjálpa manni svona, þetta er alls ekki bara einhver svona óræður einhver ég vandaði mig alveg að gera þetta og vildi alveg hafa þetta svona sko og mér fannst ég var kannski frekar að hugsa eins og mér fannst alltaf forvæntilegt að ég fór á okkur svona á höfundakvöldudaginn með Jóni Kalman Stefánsinni og hann var að tala að hann hefði verið svo lánsamur og hann hefði aldrei skrifað bókina sem hann ætlaði að skrifa og nema kannski einu sinni og þá hafa hún ekki verið góð eða eitthvað svoleiðis og að það er líka það kannski þú veist að sögurnar kannski bara einmitt eins og lífið eða eitthvað þau fara náttúrulega með mann eitthvað sem að maður kannski hélt ekkert endilega að maður myndi fara þangað en það í samt yfirleitt kannski rétti staðurinn eða svona og algjörlega, nei en ég vildi hafa þetta svolítið mikið rússíbana líka. Það átti að vera bara svolítið skemmtilegt og spennandi og Þú ætlaðir að skrifa þessa bók? Ég ætlaði að skrifa þessa bók, hún átti að vera svona. Jú, en þú ert líka svona svolítið þú ert að segja inn í bókinni eins og textarinn þú last á þann að þetta ekki að vera þetta ekki að vera svona hefðbundin spennusaga eða hefðbundin bók. Þú ert svolítið að hvað segja ekki gefa skíti en dálítið að stríða. Já. Trilla pínlítið. Trilla og stríða, algjörlega. Ég hef nefnilega einmitt, en þú veist, ég held að það leynir sér ekkert í bókinu, menn ég hef mikinn smekk fyrir svona einmitt, svona dálítið svona einhverju svona sóðaskap, lélum, bíómyndum og svona einhverju sem svona er það slæmt að það verði gott eða eitthvað svoleið sko og eitthvað sem fer hringinn. Ég hef alltaf fengið mikið út úr því að það er einhver svona oft svona þú veist, eitthvað svona eins og það sem kallað er í bíóinu kallað exploitation og hefur verið þýtt sem brask bíómyndir eða eitthvað á íslensku að þær eru gerðar og líka samskonar bókmyndir eru gerðar til þess að höfða til okkar svona lægstu hvata, eitthvað svona kynferðisins eða einmitt eitthvað svona spennu losunar í gegnum morð og glæpi og hrylling og viðbjóð eða eitthvað svona
En þar sko verður oft svona sönn einlægni sko, af því að það einhvern veginn enginn að reyna að gera neitt annað en bara svona að toga í spotta og þá verður oft til eitthvað svona fegur stundum án þess að það sé endilega meiningin, finnst mér allavega. En þessi svona bókmenntaheimur, íslenski segjum núna, sem þið kynnist í jólabókaflóðinu og bara í ykkar lífi, hann svona, mikil samræða fyrst ykkur, eru þið að skrifa inn í, eða skrifar þú þessa bók svona inn í íslenska bókmyndir eða eins og þú vísar allum í útlendar bíómyndir, sko, hvar staðsetur þig í svona því samhengi? Já, sko þegar maður að skrifa þá, ég held að það sé allavega ekkert mjög hollt að vera svona alveg inn í viðtökum bókarinnar eða einmitt hvar hún lendir eða eitthvað svona. En þú veist, já, mér finnst ég alveg vera svona íslensku rithöfundur í einhvers konar samtali við aðra íslenska rithöfunda. En kannski ekkert rosalega svona, ég veit ekki hversu meðvitað það er. Ég myndi samt ekki svona vera eitthvað, nei, ég ekkert í, nei, ég bara ég. Ég ætla að spura eitthvað hræðilega erfiðar spurningar, svona, hvað finnst ykkur íslenskar bókmyndir í dag svona, eða þú veist, hvernig má orða spurninguna svona, íslenskan bókmyndaheim eða bara útgáfuheim eða eitthvað svoleiðis, þetta of stór spurning? Það er ekki annað þátt í þetta. Hvað segir þú? Já, ég meina, það er gaman að fylgjast með þessu, þetta nú ekkert verið mikið. Nei, ég meina þú hefur náttúrulega lifað tíminn tvenna. Já, ég hef lifað tíminn. Ekkert svona einhver, ég veit ekki. Það er allstaðar í hópum eru klíkur, það ekki? Jú. Er ekki gott að enda þáttinn á þessu? Já, ég myndi alltaf að segja, þú veist, það margt spennandi að gerast. Þú veist, stundum þarf bara að kafa svolítið onni í, þú veist, svona jaðar, þú veist, svona, en jú, mér finnst margt spennandi í gangi með að við hvar við erum stödd og ég held að mjög margir séu einmitt bæði að lesa, þú veist, maður einmitt alltaf höfundur á Íslandi en mjög margir eru mörg okkar að lesa bara mjög þú veist, bara alls konar hluti og taka hluti alls konar, þannig að mér finnst alveg vera svolítið svona sprúðul. Já, það er alltaf talað að í ljóðaheiminum búið að vera rosa mikil svona gróska og svo er svo mikið af nýjum höfundum sem var líka komið úr ritlistinni og bara alls konar og eldri höfundar líka, það er svona til aukning. Það er voða mikið gerjun í þessu. Já, það ég meina við, þú veist, og fullt af höfundum sem verið að þýða, þú veist, og gefa út og hérna. Maður finnur það alveg, það samt líka alveg átak að það þarf alveg að rækta sko svona heilbrigt umhverfi og heilbrigt atvinnu umhverfi og líka bara svona bókmenntalíf með því að bara einmitt bæði sko rækta garðinn og síðan sko styrkja nýliðun. Ég meina við erum náttúrulega báðar nýliðar þó með mér finnst að vera rosalega mikill reynslubolti og bara búin að vera að gera hlutina vel lengi. En þá þú veist, það mikilvægt að það sé svona það sé allt fái jafnvægi en þú veist, já, ég meina auðvitað má alveg, það ýmislegt sem maður gagnrýnir auðvitað, en á sama tíma þá held ég að við getum alveg verið ánægð með margt líka. Það er gaman að vera rithöfundur í Íslandi, mér finnst það gaman sko. Já, en það kemur nú kannski aðeins fram í bókinu, ekki svona starfsumhverfi eða bara þessi óöryggistilfinning. Hún ákveður það náttúrulega Fatíma, hvað ætlar hún að gera við allar sínar eigur þegar hún deyr? Já, segðu okkur Fatíma, já, hún hún á ekki nýtur ekki beint svona verndar sinna fjölskyldu og hún ætlar að nota auðæfi sín til þess að styrkja við nýliða á ritvellinum þegar hún fellur frá að því að já, hún hefur svona áskotnum svolítið að peningum í sínu lífi og hún þarf að nota þetta góður að verka. Það þarf þetta er svona einhver þarna úti ef hann heyrir þá einhverju velgjörðamenn. Við þurfum velgjörðamenn. Hvetjum fólk til að taka Fatímu sér til fyrirmyndar. Sannarlega. Og haldið þið verið ekki kallaði til að ræða með þessar bækur áfram svona og kannski í samhengi annara bóka sem eru að koma út núna jólin? Er það ekki eitthvað sem væri svona áhugavert fyrir höfunda
að pæla í eða væri tekið til þess bara bækur sem er að koma út núna, nýjar bækur og myndið vera til í svoleiðis samræðu eða? Maður er alltaf til í það sko, sannarlega. Og maður náttúrulega lendir í því svona, náttúrulega kannski mikið í jólabókaflóðinu þegar öll svona sjónum er beint að bókum svona þessar nokkrar vikur á ári að þá er maður einhvern veginn alltaf að tala um bækur og lenda í einhverju svona óvæntu samhengi kannski í einhverjum, það er bókasafnskvöld á Seltjarnarnesi og það er eitthvað svona og þú ert allt í einu svona einhvern veginn komin í alls konar samhengi, en ég get samt alveg játa það er samt líka, þú veist, auðvitað svona hægist eftir að þetta er búið. Já, mér finnst alltaf gaman að lenda, veist, við höfum verið að lesa saman og svona og svo hef ég farið einu í viðtöl og þú einu í viðtöl og allir farið einir í viðtöl en mjög sjaldan svona, en ég er sko ekki búin með bókina, en ég er byrjuð en mér langaði að segja bara svo gaman að heyra tala um hana, mér finnst svo fallegt eitthvað, þú veist, umfjöllunarefni, þú veist, framtíðarsaga og þetta eins og talar um þessi hérna fagurfræði, bíómynda og svona og spennusaga og svo sorgarferli, þú veist, þetta er eitthvað svo ógeðslega gott hérna góð núans, eitthvað svo djúsi. Já, takk fyrir. Ég er einmitt líka, ég er eiginlega alveg búið með eldri konur. Ég á bara svona 10 blaðsjur eftir. Ég er mjög upptekinn. Á ég að segja ykkur en ég er rosalega hrifin. Ég vissi að ég er hrifin. Það er svo gott þegar maður er eitthvað, ég verð hrifin af þessari bók og það er staðfest. En veistu hvað er tilviljunarkennt í hvað samhengi bækur lenda samt í svona eins og jólabókaflóði, þannig ekki eins og sé neitt eitthvað skipuleggeta, sko, sumir til það náttúrulega lenda höfundalendi því að hvað kallast það bara botfalla eða sem sagt bara fá enga athygli, sumir sem eru kannski bara búin að skrifa sér bestu verk og þá bara hittir það þannig á og að því að kannski káputekstin var svo missefnaður eða eitthvað svo leiði, sko. Já, eða þá, svo er þetta náttúrulega það sem kemur inn í þetta, það er á þessum tíma kemur einhvern veginn allt. Þessar tilnefningar útgefenda, verðlaun, útgefandaverðlaunin, íslensku bókmenntaverðlaunin, tilnefningar til þeirra, það er alltaf svona og svo fjöruverðlaunin, það kemur alltaf sama tíma og svo dettur allt niður eftir það og við bara látum það ekki gerast núna. Nei, við látum það ekki gerast. Nei, það er mjög gott að halda svona lífið þessu, þú veist að ég vann svo lengi í bókabúð líka og ég er alveg sammála því að þetta er ofta alltaf svona tilviljunum háð í raun og veru, hvað gerist, hvað nákvæmlega gerist, hvað verður einhvern veginn ofan á. Það getur bara verið einhvern veginn einn dómur eða ein ljósmynd í blaði eða hvað, þú veist, það er svona stundum bara algjörlega svona hálf tilviljunarkenndir hlutir eða náttúrulega sko eitthvað sem maður líka hefur ekki endilega stjórn á, bara eitthvað sem gerist svona í fréttum, í heimsmálunum eða í, þú veist, eða náttúruhamfarir eða eitthvað svona sem geta allt í einu gert einhverja bók talsveit meira viðeigandi heldur en aðra eða svona. Þannig að maður svona veit aldrei nákvæmlega hvernig þetta stýrist, en maður má samt alveg svona, ef maður lítur alveg á stóru myndina, þá held ég að við njótum öll sem við öll sem erum skrifandi góðs að því að svona eiga sviðið í dálítinn tíma, að því að þú veist, þá er bara aðeins meiri áhugi á bókum yfir höfuð og einhvern veginn að bara svona bókum yfir höfuð sér lyft á einu bretti, þá svona nýtum maður alveg góðs að því, en á sama skapi þá er þetta stundum, finnst manni svona þú veist, bara svona fyrir sjálfu, fyrir egóið, það verður alveg viðkvæmt og maður stundum í einhverju svona gripasýningu, eitthvað svona 10 bókadómar á einni opnu og maður bara Já, alltaf mjög óþægilega eiginlega staða, svolítið. Og einhvern tíma var hann þannig að sko kom út 2 þýðingar á sama verki, held ég, eitt árið. Og þá var náttúrulega bara því það er ekkert eins og sé eitthvað miðstýrt, hvað er að koma út, sko. Nei. Já, var það? Já, allavega áttar að koma, kannski kom önnur þeirra, kannski var hún dreigð til baka, sko. Og ég ætla ekki að segja eitthvað að bóka því ég hugsa að þetta sé eitthvað kannski ónákvæm minning. En var það nokkuð Jörundur 100 dagakonungur? Nei. Nei, ok. Það kom nefnilega 2 um hann. 2 um hann, já. Stundum leikur einmitt. Já, þýðing og eftir Ragnar Arnalds. Hugsið ykkur, þegar það er svona tíðarandinn líka. Já, nú vilja allir Jörund, sko. Tískusveiflur og tíðarandi og þetta er eitthvað svo dularfullt. En þetta sem þú tala með þessar B-myndir, ég held að það hitti mjög vel í mark þegar hún er að
segja sögurnar hennar sem svo renna saman eiginlega í lokin í svona mikla fantasíu. Ég held það, því að fólk elskar bíómyndir, þú ert ekki einum það, sko. Fólk líka rosalega læst á formið og þekkir formið aldrei vel, sko, svona út og inn, held ég. Og þeir sem fá bókina í jólapakkan sem verða margir, ég vona það að takið eftir sambandi húsvarðarins. Já. Hvernig, og allt í kringu það, þetta ekki nema svona 20 línur, 15 línur, takið eftir þessu. Þið elski bíómyndir. Já. Og það kemur þarna. Eigum að biðja að lesa aðeins, lesa einhvern kapla, ekki þann kapla, nei. Það er ekki endilega. Viltu lesa svona undir lokin smá kapla bara í... Eitthvað svona krassandi, svona úr bókunum. Úr bókunum sem hún þá missir vinnuna, það missir ekki bara vináttuna. Nei, hún missir bara allt á einu bretti. Einu manneskina sem hún raunverulega tengd, heldur missir hún vinnuna. Hún fær engan arf. Og hún þarf að fara annað að vinna, þá kemur ferðarsagan, sko. Akkurat, sko. Það er gul, stríin er gulur þarna. Já, hún er svona gul. Þetta er fyrir gula, þetta er fyrir svona, einmitt, fyrir ósmekklegheitin, sko. Það gulur segir það. Er það? Gulur er svo fallegur? Nei, hann er rosa fallegur. En þetta er svona, einmitt, við vorum að hugsa, ég og hönnuðurinn minn sem að ég er mjög... Hver er hönnuðurinn? Hún er æðisleg, hún heitir Elín Mæjagren og er sænsk, hún er svíi bara og býr í Svíþjóð og þannig að hún var ekki búin að lesa bókina, þannig að við þurftum að eiga bara svona mjög góðu samtali efnið og vildum svona dálítið að hún væri svona bæði kúl og pínulítið hallarsleg og mér fannst þetta heppnast hrikalega vel hjá henni. Getur þú lyft henni svona ef hún sína bókina? Hér er bókin og hér er hún sem sagt innan í alveg gul opnan og svona sko. Verulega huggulega gert. Herðu, ég þarf að velja, það þarf að vera vel valinn. Ég held að ég fari bara að velja aðeins með húsvörðin, sko. Það held ég sé alveg mátulega, bara stuttlega Ástsælasta aukapersonan í bókunum advokat Larsen, það er sem sagt aðalhetjan, hún er eitthvað svona Stella Blómkvist eða einhver svona ofur lögmaður. Já, hann skrifa bóka ári, sko. Já. Og ástsælasta aukapersonan í bókunum advokat Larsen var húsvörður. Hann hétt Søren Kierkegaard og var húsvörðurinn á lögreglustöðinni. Hann hitti Simone Pyllenguak Larsen gjarnan þegar hún þurfti að sinna erindum á stöðinni. Stundum fann hann meira sér lykilina því að leysa erfið mál, jafnvel án þess að átta sig á því sjálfur. Gátan átti það til að leysast í samtölum þeirra í húsvarðakitru Sörens yfir volgum bolla af mjólkurteigi. Fjóruða sagan advokat Larsen, þetta röði Grand Prix eða stóri blóðugi vinningurinn, markaði strömmkvörf í sambandi Simone Pyllenguak Larsen og Sörens. Advokat Larsen er einu sinni sem ofta ráðinn sem ráðgjafi til að tækla afar krefjandi og andstyggilegt mál. Það gerist gjarnan þegar lögreglan siglir í strand í erfiðum málum að hún fær hana til liðs við sig. Þrátt fyrir ótrúlega rannsóknar hæfileika hennar gengur ferlið brösulega og kvöld eitt er advokat Larsen stödd á stöðinni, bálreið yfir að finna ekki skjöl sem að tengjast málsrannsókninni. Þar sem hún riksar gólfið og reytir hár sitt gengur Søren, húsvörðurinn, dagfarsprúði, í flassið á henni og eins og venjulega býður henni te með mjólk. Advokat Larsen harneitar og reytir í hann svívirðingum, segir að hún hafi aldrei verið hrifin af mjólkurteigi, hafi bara þrælaði í sig fyrir kurteisissakir og biður hann að hella þessu eitur brasi sínu hann í kalda gröf. Søren lætur þetta ekki á sig fá. Hann hefur séð það svartara í svívirðingadeildinni. Þú ert í uppnámi, kæra fröken Larsen. Hvað bjátar á? Spyr hann. Æ, þú myndir ekki skilja það, Søren. Þú ert bara húsvörður. Vissulega er ég einungis óbreyttur húsvörður, en ég skil nú ýmislegt. Segja mætti að ég leyndi á mér. Fáðu nú sæti inn á skrifstofunni minni og segðu mig frá. Søren leiðir hana inn í litlu húsvarðakitruna sína þar sem Simone Pyllenguak fær sér sæti á bekk og tekur til við að rekja raunir sínar. Hún segir honum frá öllum smáatriðum flókna morðmálsins sem hún er að vinna í. Sá myrti er Theodor von Schwarzwald, fremsti badmintonleikari Danmerkur. Hún segir Søren frá öllu veseninu sem hún hefur þurft að glíma við frá því hún tók málið að sér. Frá spillingunni innan badmintonsambandsins, frá spægipilsonum sem stípluðu frárensis ragnindar hjá fórnalambinu, undarlegum limlestingum á líkinu og svo framvegis.
Ég botna ekkert í þessu Sören. Ég algjörlega ráðþróta, segir advokat Larsen og dæsir svo brjóstin dúa fallega undir skyrtunni. Svarið kemur til þín innan skams, kæra fröken Larsen. Það ég vissum. Þú ert svo ráðagóð. Kallaðu mig Simone Pilungvek. Gott og vel, fröken Simone Pilungvek, segir Sören og glottir út í annað. Þú ert sannkallaður herramaður. Þakkaði fyrir. En ertu alvöru karlmaður, spyr advokat Larsen og vætir varirnar. Kannski stoppa hér. En ég hveti lesendur til að lesa semst áfram. Já, þetta svona, það náttúrulega mikil trú á því að segja sögur þarna, sem maður finnur í þessum báðum bókum og kannski smá 1999 blær, er ekki? Já. Hvort að ég þarf að fara að kynna mér hérna hvað gerist 1999 og hérna þurfum að pæla í næst hver voru við, hvort það svolítið þannig núna 1999 í dag í bókmyndunum en við verðum bara held ég að hætta núna og taka upp þráðan setna tvær góðar skáldkonur sem komu til okkar Vigdísar. Það nú Brynja Hjálmsdóttir og Eva Rún Snorradóttir og og svolítið eins og sögurnar renna saman sko í eitthvað bókum þá runnu þessi viðtöl fallega saman og mynduðu samræðu svona milli skáldkvennana sem okkur finnst vera dálítið eftirsóknarverð og við bara vonum að hlustendum og áhorfendum þykir líka slík samræða vera eftirsóknarverð því við ætlum að halda áfram hérna á næstunni við Vigdís, þökkum fyrir okkur í dag og rauðaborðið heldur áfram þannig að ekki fara langt, það eru frímínútur og svo höldum við áfram að ræða samtíman og alla tímana. Takk. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Velkomin eftir að rauðaborðinu. Nú að allt öðru, það eru loftslagsmálin sem við förum í næst og hingað komin góður gestur. Þorgerður María Þorbjarnardóttir, formaður Landverndar. Vertu velkomin. Takk fyrir. Þú varst nú ekki að koma í fyrsta sinn. Nei. Hefur komið hérna og það frekar stutt síðan. Já. Það sem svona ástæðan fyrir því að mig langaði að spjalla við þig hérna í dag að ég tók svolítið eftir því hérna eftir að þú varst hér síðast að svona fólkið, almenningur á internetinu það kannski það var svolítið að kalla þeim finnst svona spurningum ósvarað. Já. Svona, og hérna þau mér langar svo bara til þess að biðja þig að því að þetta þitt hjartans mál og að útskýra kannski bara loftslagsmál svolítið á mannamáli. Okay. Já, við náttúrulega erum búin að raska landi og bora upp olíu í iðnbyltingunni og komast upp úr ákveðnum lifnarhættu og upp í svona betri lífskeiði og það hefur verið á kostnað þess að það að losast kolefni í andrúmsloftið sem að veldur gróðurhúsa áhrifum sem að veldur því að það hlýnar. Já, þetta kannski bara loftslagsmál í sinni svona einföldustu mynd. Núna ætlum við að reyna að halda áfram að þróa einhvern veginn okkar samfélög og tækni og annað og svo eru önnur samfélög sem að eiga eftir að þróast upp úr fátækt og vilja gera það en við sjáum það að þetta það mikið fólk að það ekki hægt að gera það með því að brenna aftur bara opaslega mikið af jarðefnaeldsneyti og með því að raska landi og annað. Við erum í það bæði náttúruvernd sem mikilvæg líffræðileg fjölbreytni og líka loftslagsmál kolefni í andrúmsloftinu og það eru ekki bara sem sagt olían, það líka landnotkunin sem þannig mjög stór þáttur en það hefur kannski farið svona mest fyrir og mikil pressa á að hætta að nota jarðefnaeldsneyti, kol og bensín og
Já. Og það það sem að ráðstefnurnar stóru sem haldnar eru út í heimi. Já. Það hverfast svo litið þetta. Já, en hvað eru þið eiginlega að gera og þarf að senda allar þessar flugvélar og þú eru auðvitað að fengið allar þessar spurningar? Já, mér finnst bara algjörlega sjálfsagt að fólk meti ávinning af því bara alltaf þegar það ferðast og ekki bara á loftslagsráðstefnur. Það er mikið gagnrýnt þegar fólk ferðast fyrir umhverfismál en það verðist öllum að samáta eitthvað að sé lyfjaráðstefna eitthvað staðar þú veist sem getur líka verið á netinu en þú veist ég held bara alltaf þegar fólk ferðast þá bara að gera að meta það, þú veist hvað hlutverk hef ég, hvað ætla ég að fá úr þessu en þessar ráðstefnur sem sagt fjallum það, núna erum við með Parísarsáttmálan sem að þjóðurnar hafa samþykkt og eru lagalega bindandi og og það snýst það að halda hlýnun innan við 1,5 gráðu. Það eru alls konar svona leiðir til þess í samningnum, alls konar svona tæki og tól. Og á ráðstefnunum þá alltaf verið að meta hvernig gengur. Ef það gengur illa, og það gengur illa, þá hvað ætlum við að gera til þess að reyna að hraða þróun til að laga það sem að. Og það bara það sem alltaf til umræðu og ráðstefnunni alltaf svona stigmagnandi ákall frá eyjaríkjum og svona þjóðum sem verða verst fyrir loftslagsbreytingunum að vestræn ríki geri meira og fjármagni líka aðgerir í þeirra ríkjum af því að við erum búin að byggja upp okkar svona efnahag á jarðefnaeldsneyti en ekki bara jarðefnaeldsneyti heldur líka á nýlendustefnunni og nýlendustefnun á sér náttúrulega margar myndir, hún ekki bara svona pólitísk að eiga nýlendu, það líka þegar við nýtum ódýrt vinnuafl af því að það eru, þú veist, ekki réttindi réttindi fólks í löndum eða auðlindir eru auðsóttari það svona valda ójafnvægið hefur alveg viðhaldist þannig að það svona ákall frá þessum þjóðum að við hjálpum þeim fundurinn hann snýst nú þá helst kannski akkurat þessar þjóðir þetta í rauninni það ekki bara, en náttúrulega líka verið að skoða bara hvað að gerast í vestrænum þjóðum og sko til dæmis Evrópa hefur staðið sem ég vel í að draga losun þó að Ísland hafi ekki kannski átt mikið þátt í því en á móti af hverju erum við svona lélega í þessu? Ég held bara að við séum búin að vera með stjórnvöld bara lengi sem hafa svolítið hummað þetta af sér og einhvern veginn fundist að vera á byrjunarreit alltaf og hugsa við ætlum að gera eitthvað komum með hugmyndir 150 hugmyndir og sumar á hugmyndastíg og aðrar í framkvæmd og sumar fyrirhugaðar og annað en það hefur kannski skort svolítið bara hugrekki til þess að taka þetta fastari tökum. Ég veit ekki hvers vegna það hefur ekki verið gert. Við höfum verið að ýta á eftir því. Ég var í ungum umhverfisinum áður en ég var í landvernd og þar var ég í loftslagsverkfallinu og skipulaði það í eitthvað tíma og þannig að það ekki eins og þetta sé eitthvað nýtt. Þessi samningar eru líka frá 1992 þannig að þú veist svona hraðinn og metnaður sem við erum að sjá núna eitthvað sem hefði kannski verið í lagi fyrir 20-30 árum en núna bara eins meira aðkallandi að fara í þessi mál en og það hefur kannski svolítið svona á Íslandi og ekki bara á Íslandi heldur annars það líka, það svolítið fólk miklu duglegar að horfa á hvað eigum að gera, við ætlum að fara í orkuskipti, við ætlum að byggja upp innviði til þess að afla meiri orku en það ekki endurnýjanlegur orku sem það ekki jarðefnaeldsneyti en það rosalega lítill fókus á það hvernig á að hætta að nota olíu þannig að í rauninni hefur orðið bara gífurlegur vöxtur í orkunotkun vegna þess að það að koma meiri orka en það kannski ekki verið að hætta að nota jarðefnaeldsneyti á móti þetta ekki þessi skipti sem við viljum. Nú erum við bara með 2 póla í rauninni, virka póla. Já, það svona þetta hefur verið tendensin og ekki bara á Íslandi. Við erum búin að auka raforku 20% á síðustu 10 árum. Það fór bara allt í gagnaver. Þú veist, það var enginn að hugsa. Núna ætlum við að taka fara bara af stað í rafbílavæðingu og við ætlum að gera það mikill í festu og bæta upp fólki sem ekki hefur efni á rafmagnsbíl, verið með betur almenningssamgöngur, bara allt þetta. Það hefur verið svolítið láta eins og orkan sé ekki til eða einhverjir svona
Já, eitthvað svona pólitískir leikir. Ábyrrandi það bara, við getum. Nú sé orkuskortur. Já, og við getum skiptum orku í bílaflótanum núna. Það ekkert því til orku öflun okkar hefur ekki staðið vegi fyrir því. Það hafa verið aðri þættir. En svo þessi orku skortur talaði snýst að miklu leyti það að framleiða rafeldsneyti. Tæknin til þess ekki komin og spurningum líka ósvarað hvort að það sé hagkvæmt á Íslandi. Hvort að það sé markaður fyrir rafeldsneyti frá Íslandi og hvort að það þurfi það miklu stærðar hagkvæmni að við þurfum í raunverulega að fara að framleiða miklu meira heldur en bara fyrir innlenda notkun og þurfum að fara að flytja út orku. Og mér finnst það bara risastór spurning hvort við ætlum að gera það. Og ef við ætlum að gera það bara stóriðjustefna, við ætlum að fara í meiri stóriðju. Ætlum við þá að minnka aðra stóriðju á móti, vegna þess að orkunotkunin svo gífurleg og ég held að fólk átti sig ekki að við getum ekki tvöfalda orkuframleiðslu á Íslandi en þess að ganga of á náttúrulega innvið okkar. Þannig að ég já, mér finnst þessi umræða oft vera á villigötum en ég held sé ekki einum það. Nei, það mikil upplýsinga óreiða bara í þessum málaflokki almennt og nú auðvitað vissulega alltaf færri og færri sem að afneita gjörsamlega hugmyndum hlýnun jarðar þannig að við erum komin eitthvert vel og veg allavega með svona uppfræðið fólk en eins og segi það samt svona bakslag mér hefur þótt það ekki langt síðan bara kannski örfá ár og það var bara í umræðu þáttum fyrir til dæmis kosningar það var bara spurt hvað ætlið þið að gera í loftslagsmálum allt í einu núna er spurt trúið þið að loftslagsbreytingar séu að mannavöldum á RÚV okkar allra landsmanna það gífurlegt bakslag að þetta séu spurningin en ekki hvað ætlaði að gera og það var eiginlega ekkert rætt ég man það var umræðu þáttur fyrir kosningarnar það sem að fólk út á götu var spurt hvað hefur þér þótt vanta í kosningabaráttuna og ég held að 4 af 6 eða eitthvað hafi nefnt loftslagsmál eða umhverfismál og spyrlarnir svo, já, fólki vil greinilega heyra húsnæðismál og útlendingamál já, akkurat en ég var mjög hissa á því að þetta væri lítið til umræðu og mér finnst vera bakslagi þessu en á ráðstefninum allavega þá er ekki spurning hvort heldur hvernig og hvenær þá að sem sagt ekki bara draga losun heldur var það samþykkt á COP28 í Dubai að það orðalagið var transition away, það var ekki talað svona face out eða fasa alveg út jarðefnaeldsneyti, eða talað að færa sig frá jarðefnaeldsneytisnotkun. Það ennþá verið svolítið að malda í móinn með þetta Saudi Arabía hefur gert það. Þetta orðalag, það var ekki skert á þessu orðalagi Azerbaijan allavega. En mér hefur þótt svona mitt hlutverk á þessu vera helst að mæta og geta svo sagt frá og ég hef reynt að gera eins mikið og ég mögulega geta því og þess að frábært að vera hér að tala þessi mál en ég var líka með pistla í samfélaginu á Rás 1 og síðan var ég skrifaði ég greinar og síðan að tala ég með viðburð á morgun eða á 5. daginn í er ekki 13. Nei, 12. desember í Hafnarhúsinu eða Hafnarhás þar sem að ég ætla að segja frá þessu ráðstefnum og ekki bara COP29 í Azerbaijan heldur líka COP16 líffræðilega fjölbreytni sem var haldið í Cali í Kólumbíu því það COP eru haldin fyrir alla samninga sem að Sameinuðu þjóðirnar hafa eða allavega þess ég veit ekki, ég get ekki fullyrt alla samninga en allavega fyrir líffræðilega fjölbreytni fyrir eyðimerkurmyndun og fyrir loftslagið og líka fyrir migratory eða fartegundir, migratory species samningur. Ísland ekki aðalega honum. Ég hefur svona grunum að það myndi binda enda á hvalveiðar til dæmis að ganga í þann samning vegna þess að sá samningur snýst að engin þjóð á tilkall Þetta bara svona eins og það engin, já, ég búin að vera svona líka hóstandi. Einmitt, þetta alveg
Þetta ekki, loftgæðin. Já, en sá samningur snýst það að engin þjóð á rauninni tilkall til þess að nýta tegund sem að flakkar milli landamæra eins og hvalir gera og bara verndun þeirra. Þannig að það er kopp fyrir það líka, sko. Já, það var í Kazakstan eða Kirgistan. Þetta kopp, sko, þú veist, það eru til kopp og svo kemur svona talnaruna og þú veist, og þetta hvernig til dæmis, hvernig skilur maður þetta bara? Hvaða kopp er hvað? Já, kopp stendur fyrir Conference of Parties og þú verður að athuga hver að halda þetta kopp og í tilliti til loftslagssamningsins þá það United Nations Framework Convention on Climate Change, UNFCCC og þegar kemur að líffræðilegri fjölbreytni þá það CBD sem Convention on Biological Diversity, eyðimerkurmyndunin CCD, Convention on Combat of Desertification og CMS, Convention on Migratory Species, þetta til þannig að það bara að skoða það og á hverjum fundi hittast aðildaríkin og ræða það hvernig gengur að ná markmiðunum og hvernig þau ætla að halda áfram að vinna í sínum málum. Já. En það svona, ég skil alveg óbúslega vel þau sem eru mjög gagnrýn á það að senda fólk og fara á þessar ráðstefnur vegna þess að manni finnst þetta svo hægfara og svo oft tekin skref aftur á bak og ég held alveg að hver og einn þurfa að meta það hvað erindi hann hefur. Ég leit svo að ég hefði erindi með að geta komið heim og sagt frá en ég hafði líka erindi af því að mynda tengsl við aðra en það þýðir ekki að ég þurfa að fara á hverju einasta ári á þessar ráðstefnu. En við sjáum til hvernig förum við það en mér hefur samt þótt sko kannski svona fjölmiðlar svolítið fljótir að grípa eitthvað svona málflutning þetta sé alveg bara tilgangslist. Já. Það eitthvað sem að fær svona klikk, þú veist að það hefur verið svona það sem að hefur fengið svolítið að ráða stundum, finnst mér að það verið að tala um hræstni hjá forsetanum, það verið að tala um já, bara öll flugin, það mikið, það kemur alltaf í fréttum, ráðuneytið sendir svona marga frá Íslandi en það ekki, en svo einhvern veginn þegar maður reynir að koma því að hvað var rætt á fundinum og hvað þýðingu það hefur fyrir Ísland, þá hefur það svona eina viku í lokin þegar ráðstefnan búin þá sagt, já, loftslagsbreytingar, hvað var ákveðið og maður eitthvað svona, já, þetta, takk fyrir og búið einhvern veginn og það vantar einhvern veginn þá þurfum við ekki að hugsa þetta fyrir á næsta kopp en þetta virkar ekki svoleiðis og það hefur bara sýnt sig, við erum búin að mæta alltaf á kopp, það er búin að halda kopp alveg 29 sinnum og losun í heiminum hefur aukist og að aukast augljóslega ekki nóg að mæta bara á kopp en kopp vettfangurinn þar sem að málin eru rædd og ef það væri ekki kopp eða þessi samningur þá myndu ríkin aldrei hittast og ræða þessi mál og þá þau aldrei til svona þverlandlegir sjóðir sem eiga styrkja, til dæmis það loss and damage, töp og tjón sjóðurinn sem að þróuð ríki borga í til þess að borga þróunarríkjum sem verða fyrir bara skaða, það koma flóð, það koma skriður, að það verið skaðabætur. Þetta eru skaðabætur, já. Þannig að svona hlutir verða til á kopp og ef ekki væri fyrir kopp og þessi samninga, þá væri svona sjóðir ekki, þú veist, kannski verið til okkur verðum vettfangi, en þú veist, þetta eru vettfangurinn, þar sem þeir eru til núna og það er mikilvægt, finnst mér. Já. Þannig að mér finnst þetta ekki tilgangslaust, en það að mæta ekki nóg. Að mæta þarna og tala loftslagsmáli í 2 vikur og gera svo ekki neitt þess á milli. Það þetta bara, segir sér sjálft, það ekki nóg. Nei. Þú ert jarðfræðingur. Já. Og bara tiltölulega ung kona búin að vera í þessum bransa bara lengi í þá umhverfismálunum og hvernig fer bara ung stúlka einhvern veginn út í það að læra jarðfræði og fara svo í landverndina og í loftslagsmálin? Já, ég náttúrulega ólst upp
bara á umbrota tímum á Austurlandi, í ólst upp á Egilsstöðum og það var verið að byggja Kárahnjúkavirkjun og það einhvern veginn splittaði alveg samfélaginu og samfélagið enn mjög klofið yfir bara fólk harðasta náttúruvernda fólk sem ég þekki á Austan en líka alveg svona fólk hinum einn sem að svona nýtingar sinna vilja nýta eins mikið hægt einhvern veginn og það alveg bara stálinn stinn þarna á milli og svona getur svona ég myndi að segja yfirgangur ákveðna svona, þú veist þarna var þetta dæmt þess að skipulagsstofnun vildi ekki að þetta færi gegn og það var bara lögunum breytt og það var ýmislegt gert bara til þess að ýta þessu verkefni einhvern veginn í gegn þrátt fyrir að það væri andstaða og það gjörsamlega klauf samfélag. Ég held að við lita mig miklu meira en ég fattaði. Þannig ég hef alltaf verið svona mikið að pæla í þessu málum, umhverfismálum og bara af hverju fólk að segja annarkvort viltu hafa atvinnu eða náttúru, þú veist. Þú getur ekki lifað á náttúrunar en þú þarft samt að hafa atvinnu til að lifa. Þannig að ég held að, þú veist, að setja þetta upp á móti hvort öðru bara finnst mér ekki make sense. Og já, þannig að ég kannski fór inn í svona náttúruverndarmáli með svolítið áhuga á þessu en þá bara opnaði svolítið heimur fyrir mér og það var mikil svona skriðþungi í baráttunni fyrir loftslagsmálum þegar ég kom inn í unga umhverfi sína aftur, ég enda var í þeim 2013 og var svona inn og út þannig en já, þá bara hoppaði inn í það hlutverki maður líka eftir að hafa séð það var í kringum 2012 mikið svona heimsendaspám og ég horfði á einhverja heimildamynd loftslagsmálin þá var eitthvað 2012 ef við erum ekki búin að bjarga þessu fyrir þá munum við öll deyja, þú veist, og þá gerði eitthvað mynd og ég ólst líka upp eitthvað, þetta ógeðslega mikilvægt. Það rétt svo að segja og þegar þú talar bakslægi þá það mjög augljóslega þegar maður lítur tilbaka því að þetta var ofboðslega mikið í umræðinni fyrir einmitt 10 ára síðan en hefur einhvern veginn svona og svo aftur þegar Greta Thunberg kemur fram, það hefur komið í bylgjum en ég held að öll svona heimsendaspá sé bara mjög skaðleg fyrir málstæðina því að, þú veist, ég er menn hér í dag en ég náttúrulega litaðist af þessu líka að hafa einhvern veginn hort á þetta sem krakki og bara, horfði mikið á línulega dagskrá og stundum var bara eitthvað svona í sjónvarpinu en og ég bara fekk uppeldi líka bara út í náttúrunni mikið ég veit ekki hvernig svona hluti gerast þegar erfitt að finna eitthvað sökudólk en mamma mín segir alltaf lífið leiðir mann en það mér alltaf svolítið fallegt en það er kannski bara ávið í þínu tilfelli allavega. En ég lít ekki á loftslagsmál sem eitthvað fyrir, alltaf tala bjarga jörðinni ég líti á þetta sem réttlætismál vegna þess að þetta er að bitna á fólki sem að kannski má þess síst og við erum að orsaka mikið á Vesturlöndum og bara heimurinn er að fara að verða erfiðar og erfiðar og hann byrjar að vera erfiðari til að búa í fyrir fjölda fólks og ég myndi ekki gera lítið úr því líka hvað loftslagsmál hafa mikil áhrif á til dæmis frið þannig að það getur komið upp skerubrestir í kjölfar flóða eða þurrka eða annað sem getur síðan leitt af sér bara pólitíska erfiðleika kreppur og svoleiðis þannig ég er ekkert að segja að það sé eitt að kenna og það sé svona vaxandi ófriður en helst í hendur. Ég held að þetta hafi áhrif og svo auðvitað bara með tilliti til það sem er að gerast á Gaza sem er okkur öllum mjög hugleikið það er ábyggilega ein svona stærsta svona hvað ég var að segja umhverfisváin akkurat þessa stundina það er þessi hernaður. Já, náttúrulega gífurleg olíunótkun og bara auðlindanótkun ég við framleiðum mikið ál hér til dæmis, ál er notað í hernaðargögn þannig að við erum alltaf voðalega fólk fór mikið fyrir brjósta og fólki ef við varum að kaupa vopn fyrir Úkraínu en við tökum þátt í keðjunni framleiða vopn hreinlega á Íslandi þó að það séu líka framleiðar flugvélar áldósir þá eru framleitt vopn úr áli og við hefum enga stjórn á því hvað áli fer í vegna þess að við erum ekki framleiðendurnir, við seljum bara orkuna til þess að sé framleitt en
Já, ég held að sko loftslagsbreytingar eru bara stórt réttlætismál og það já, ég held líka að við getum búið til betra og réttlætara samfélag með hreinna lofti og betri lýðheilsu með því að fara í aðgerðir í umhverfismálum, ekki bara í loftslagsmálum, heldur bara líka blágrænar ofanvatnslausnir og allt þetta, bara svona færa náttúruna meira aftur til okkar vegna þess að í þessari innbyltingu líka erum við búin að fjarlægast kannski svona þessa tengingu. Já, Íslendingar voru hér áður fyrir ofbáslega tengdir sinni náttúru og eru náttúrulega enn kannski alþjóðlegum samanburði, sko. Ég var alveg séð í landmannalögum sem sagt fólk sem að lítur út eins og hefur aldrei gengið bara á ósléttu á bara möl eða á Já, einmitt. Það einhvern veginn, þú veist. Góð pælinga. Já, eða maður sér alltaf hverjir eru annarkvort nýjir Íslendingar eða túristar þegar það er svell úti. það er svona, það er að því að Íslendingar þeir labba svona eins og mörgæsir segja vinir mínir sem eru innflytjendur. Það er svona, við erum með svona mörgæsa taktík eitthvað sem ég hafði ekki tekið eftir sjálf. En líka bara náttúruván í Íslandi, veður ofsar og svona eru það algengir að ég held að Íslendingar svona upp til hópar mjög læsir á svona veðurspá og ský og bara, þú veist, eitthvað það er svona mikið í menningunni okkar af því að þetta hefur verið svo skipt svo miklu máli. Að því leitin til erum við held ég mun tengd en margar aðrar þjóðir en ég hef búið í þessi, þetta svona rof og þetta svona almenna áhugaleysi nú, þú veist, þetta er svona eiginlega svona alveg sama attitude sem að hefur kannski verið vaksandi núna, var minna fyrir 10 árum og einhvern veginn kemur og fer svona í bylgjum en svo ef við erum svona tengd náttúrulega, ég meina þú veist, þá ætti nú að vera rosalega auðvelt að vekja fólk til umhugsunar. Ég held að fólk sé mjög þengjandi sko og útivist er bara svona í íslenskri náttúru, hún er bara algeng meðal bara margra hópa en það er kannski svona ákveð svona mat á sem sagt hvað er mikilvægt sem er mismunandi milli fólks og og kannski líka bara einhver leiti þekkingarleysi þó þú sést tengdu náttúrunni að þá er til dæmis eru samningar líka líffræðilega fjölbreytni og svona líffræðilega fjölbreytni og ferli vistkerfa sem að við bara þekkjum og sem að jafnvel fólk sem er búið að rannsaka hlutina sko eru sammála við getum aldrei skilið til fullnustu. Ég held að það sé eitthvað svona ofurtrústum að við getum bara reiknað allt, við getum bara sett allt upp í Excel-skjal og ef við ætlum að fara í þessa framkvæmd þá setjum við bara, við töpum svona mikið náttúru, þá getum við bara plúsað það og gert veist, einhvern ofurtrú á eitthvað svona við getum bara retta þessu þegar, þú veist, við erum þannig að ef tegund deyr út eða ef eitthvað vistkerfi raskast, við getum ekki, það er ógeðslega dýrt að hreinsa vatn til dæmis en hraunið í kringum okkur og vistkerfin í kringum okkur að gera það allan dag þannig að það er svona kannski einhver ofurtrú á það að við getum bara einhvern veginn leyst allt, við getum bara leyst þetta bara með einhverju svona tækni eða ég held að það sé svona eitthvað vandamál sem við stöndum frammi fyrir en að mörguleiti eru Íslendingar mjög tengdir náttúrunni. Já, og svo kannski bara svo við ekki með aðeins aftur að fundinum á morgun. Já. Þannig gefst fólki tækifæri að koma og bara fræðast hreinlega þessar ráðstefnur og fara yfir með þér og fleirum. Hvað var rætt? Ekki rétt? Já, ég fer aðeins yfir svona helstu umræðuefnin sem að kannski, var mest tekist á og hvað neyðustur komu í þeim. Og hvar er fundurinn? Hann er í Hafnarhaus eða Hafnarhás í Tryggvagötu. Já, og verður hægt að spyrja spurninga eða? Já, það verður að spyrja spurningu staðnum, svo verður það að fylgjast með streymi en það verður þá ef fólk sendir mér spurningar þá get ég alltaf að tekið það saman en það verður ekki svona interaktíft. Já, og hvar verður þetta streymi? Á Zoom, þið getur bara að finna á Facebook eventinum eða, Já, og það er þá Landverndar Facebookið sem þú ætti við. Hjá Landvernd. Já, þakka kærlega fyrir Þorgerður María að koma og svona að skýra flókið mála á handarhlöpum. Takk fyrir að fá mig. Já, bara hvenær sem er og alltaf gott að fá þig. Og við
setjum, við skulum gera hér smá hlé og hleypa að auglýsingum en það kemur meira hér eftir þær, takk. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið sæl og blessuð og verið hjartanlega velkomin að Rauðaborðinu. Við erum höllundu menninguna í kvöld, nokkuð. Hjá mér rockhljómsveit af nokkuð sérstökum tóga, andleg rockhljómsveit, hljómsveitin Osme. Þetta eru þeir Benedikt, Helgi og Þórður og ásamt þeim situr mín kæra samstarfskona, Oddný Eir. Verið velkomin. Takk fyrir. Takk fyrir. Já, bara svo við kannski byrjum á byrjuninni. Hvers konar eiginlega metalhljómsveit eru þið? Hugmyndin var að gera svona hugleyslu þungarokk og mér langaði sem sagt að ég hafði lengi haft í huganum hljómsveit sem að myndi spila á svona háum styrk en tónlistin væri björt og falleg, sko. Þannig að þetta svona... Þetta er óvanalegt. Já. Fer ekki saman svona, allavega í svona hugmyndafræðilega. Það var bara eitthvað hugdætta og ég prófaði ekkert að posta því á Facebook að mér langar í svona hljómsveit. Þannig að þá fekk ég komment hjá Þórði og hann bara, ég til í þetta. Já, það var þannig. Og svo þekkti ég Helga fyrir og ég spurði hvort hann var að því mér fannst hann passaði inn í þetta og spurði hvort hann var til og hann sagði já. Og síðan ekki söguna meir? Nei, maður segir það ekki eins og þar þegar ekki var búið. Já, mitt. Þannig byrjaði. Já, þannig byrjaði þetta. Það var svona byrjunin, eiginlega. Og svo vil ég kannski segja hvernig... Þetta mitt, sko, eins og ég horfa á þetta líka, sko, þá var þetta mitt, þetta akkurat, við minnum mig á þetta að hann postaði þessu. En fyrir mér var þetta mjög svona falleg nálguna því þetta var eiginlega svo náttúrulegt. Það var ekki eitthvað að við ætluðum að stofna hljómsveit og við ætluðum að sigra heiminn eða eitthvað svoleiðis kjaftaði. Heldur var þetta miklu meira bara svona, heyrðu, það væri gaman að spila með Benna. Og svo var Benni bara, heyrðu, Helgi, það var gaman að spila um honum. Og svo einhvern veginn vatt þetta bara upp á sig. Og svo eiginlega var þetta svona kannski einhvern veginn eitthvað endilega konu með það kannski upp að hvað við ætluðum að fara að gera. Heldur bara við ætluðum að gera eitthvað. Já. Og stefnan var þá kannski ekki alveg, þið stenduð ekki beint í metalinn einhvern veginn? Ekki beint, sko. Ég var ekki að orða þetta við Helga. Ég var svona að lýsa þessu, hvernig það hljómaði fyrir mér í höfðun á mér, sko. Hann sagði, þetta er svona hugleyslu þungarokk, svona, sagði Helgi, sko. Þetta kemur svona frá honum, ég var með eitthvað í þá áttina en hann svona orðaði þetta og svo datt mér í hug að sækja á Norðanpöng, 12. átiðinni. Og þá vorum við aldrei búin að hittast, allir þrír saman og og ég sendi bara á og við vorum ekki búin að hittast einu sinni til að spila, ekki búin að finna nafn á bandi, ekki neitt, sko. Og ég sótti samt og hann sagði, þetta er ég og þeir tveir, og þau svöruðu bara frekar fljótt, við svörum bara eins fljótt við getum, svo kom bara svar hálftíma seinna, þið eru on. Þannig að við vorum búinir að fá jákvætt svar frá þessari frábæru hátíð. Ekki komið með nafn og vissum ekkert hvernig þetta samtlaði og ekkert hvernig svona grunn tilfinningi væri í þessari músík. Þá fórum við í myndatöku. Það var fyrsta sem við gerðum. Það fyrsta sem við gerðum. Eftir að hafa verið búin að bóka okkur á gig, fórum við í myndatöku og hún tókst mjög vel og það var ákveðin svona og þær myndir hægt að nálgast. Þá fóruð þið þá í að hanna merch og svo spila? Nánast. Það hljómar svona eins og þið hafi kannski miðað við marga byrjað á öfumenda. Það hljómar samt eins og nú eru fræði þættir svona fyrir ungt fólk sem heitir Ice Guys. Já, myndir með ímyndina einmitt. Og þú taka fara myndina en þeir eru kannski ekki, þeir eru svona nice guys. Þeir eru meira á, að því hugleiðslan líka er
Er þetta ekki svolítið leiðslan? Er það ekki svolítið svona það sem samennir ykkur hug og svo leiðslan? Jú, og líka bara svona að fá okkur að skrýtna hugmynd og sjá hvert hún fer með mann, sko, hvert hún leiðir ykkur. Já, og tengingin líka á milli okkar, sko. Þess vegna var rosalega gaman þetta ferli að fara í þessa myndatöku, af því að hún og í rauninni þær myndir sem komu þar, þær hjúpa svo mikið þessa stemmingu, sko, þessa tengingu sem við höfum. Voruð þið bara að sjá myndirnar? Nei, reyndar ekki. Ég veit þar einhvern veginn gerist þetta að það svona forgrunnurinn og svo byggjum við á þessari mynd í rauninni og þessari tengingu sem verður þar. Þetta er ræðislegt. og þar og svo förum við að spá í bara, hvað erum við að fara að gera? Hvað er þetta sem við erum að gera hér? Og þá einhvern veginn fer þetta í einhvers konar flæði og leiðslu og það vindur upp á sig. Hver var ljósmynd? Það er ekki þetta að sýna þetta. Þið eru svona hvítklæddir eins og engla, þannig að þú getur kannski meldt þessu svona bara upp. Þeir eru undir fossi, þannig að eiginlega... Sko, ég sendi myndina til hans tæknimanns Já, hún bara sem forsíðan. Já. Takk fyrir. Það pínur svona köld vibes í þessu, þú veist, allir í hvítum fötum. Þetta er svolítið æskæs. Af því að þú sagðir það öndi, en Það er líka svona mikið tvít, það er hægt að lesa svo margt út úr þessari mynd, vegna þess að það er hægt að horfa á þetta og segja, hvað þetta er alvarlegt og stíft eða eitthvað svolítið, en það er eiginlega samt, svo er þetta að horfa á þetta hinn veginn líka sem er bara eitthvað, að því þetta var algjörlega bara, heyrðu, það er foss þarna, við förum út í hennar foss og gerum þetta. Þess vinnur okkar sem heitir Thoreisius sem að Þarna myndin, sko, hann komin upp á. Þarna er hún, Thoreisius Appetite, þetta er ljósmyndarinn. Og þetta var einhvern veginn bara svona algjörlega í flæðinu, bara höfum gaman að þessu og sjáum hvað gerist. Þetta er úthugsað mótíf, sko, það er hvert einasta element úthugsað, þetta er ekkert flæðið þarna, sko. En þetta er einmitt, af því að þið eru búin að vera þetta í flæðinu, svo er einhvern veginn búið að festa eitthvað moment þarna og er þetta þá einhvern veginn orðin svona, þetta er orðin svona leiðarstef einhvern veginn í því sem kemur svo síðar á tónleikunum, er þetta svona ímyndin sem þið varð hún bara til þarna eitthvað? Þetta var svolítið bara gerðist bara eitthvað. Þetta er náttúrulega vatn sem flæðir, þannig að það er þið flæðir. Og svo hafið ykkur hefur rekið til Akureyrar þarna á pöngið. Já, Laugarbakka. Já. Og þá Norðanpöngið, já. En sko, og hvað gerðist þá? Hvernig náðu þið þá saman? Voruð þið þá bara í þessari svona, fóruð í einhvern svona eins og ham eða leiðslu eða? Sko, það var eiginlega þegar við vorum búin að fara í myndatöku og vorum búin að ákveða nafn, búin að bóka tónleika, þá fórum við að spá, hvað erum við að fara að gera? Hvað er þessi tónlist? Og þá rauninni fórum við að hittast í einhverjum æfingahúsnæðum og bara inn í stofu hjá Benna og svona einhvern veginn bara að reyna að svona sjá og finna þessa leiðslu og finna þennan einhvern takt sem að var þarna og við komum, en svo komum við úr mismunandi bakgrunni, þannig að tónlistarlega líka og einhvern veginn þann sem að gerði þetta einhvern veginn, við vildum einhvern veginn að ná að kjarna eitthvað en ekki að njörfa okkur niður með neitt. Þannig að við settum ekkert mikið að reglum í upphafi, nema ég setti eina reglu sem var ég ætlaði ekki að gera neina takta og ég held ennþá við það að ég hef gert alls konar svoleiðis áður. Þannig að svo bara einhvern veginn fór þetta að flæða og það er einhvern veginn hefur alltaf verið bara svona mótífið hjá okkur að vera bara í flæðinu og þá kemur svona kannski bara líka okkar reynsla á öðrum iðkunum. Getið þið sagt okkur aðeins svona fyrir hlustendur og áhorfendur sem ekki vita hvaðan þið komið, getið þið þá svona aðeins sagt frá ykkar bakgrunni? Ég kemur búin að vinna innan hugbúnaðargeirans lengi svona dagstaglega og verið að leiða alls konar svona hópavinnu og teymisvinnu og þess áttar og kjarna það, svo verið svo einhvern veginn að dúlla mér í músík á hliðinni í því. Og meðal annars Lúðrasveit Seltjarnarness, var það ekki? Nákvæmlega byrjaði það. Akkurat.
Takk fyrir að minna með það. Það kemur að ég gríp aftur í túbuna. Já, svo... Ég er dansari og gerir alls konar annað líka. Svo er líka jógikennari og já, hef verið í einhverjum hljómsveitum, svona leðurklæddum, sígarettu, rocki. Já, þú átti nú alveg þína fortíð í tónlistinni. Já, það var alveg, það var bara gott tímabil. Ég átti 2 tímabil í einni hljómsveit og bara stöðugt einhvern veginn að leita á. Mér finnst bara að leitast við það að vera bara svona skapandi einstaklingur í heiminum og vil helst ekki vera eitthvað að njörfa mig niður í ákveðin box. Þannig að ég get alveg sagt að ég sé dansari og sem bara dansa í heiminum, það er bara... Þetta er svona, já, við lifum mörgum lífum í lífinu, einhvern veginn pæling. Já, bara eins og allir, það eru allir með bara mismunandi parta inn í sér og það er bara, við bara hleypum þeim út og setjum aðra í var þegar á því það þarf að halda og hleypum með öðrum út og eftir bara, eftir stemningu og samhengi. Já, akkurat. Er það ekki? Jú. En mér langaði að spyrja svolítið það hvort að því, en svo er maður svo formstífur og maður náttúrulega vita, getur þú kannski sagt frá þínum bakgrunni áður en ég spyr ykkur um eitt? Já, ég kem úr, ég fer langt aftur, þá ólst ég upp í herbyggjunni á bróður mín sem átti plötusafn. Og kynnist tónlist í gegnum hann svolítið mikið og svo ég kem svolítið seint inn í tónlist sko. Ég hef alltaf verið mikið svona grúskari sko og já, þetta var svolítið mitt, tónlist hefur alltaf verið mitt svona haldreipi í lífinu en ég fór ekkert að spila neitt í hljómsveitum fyrir en eftir aldamót sko. Og já, fyrsta hljómsveitin mín sem að ég var í heiti Kusa og svo síðar fór ég í hljómsveit sem að heiti Skátar og við gáum út eina svona stutt, hvað kallar maður þetta, svona mini-LP-plötu sem að heitir Heimsfriður í Chile og svo aðra plötu stuttu síðar sem heitir Ghost of the Bollocks to Come og svo hljómsveit lagði upp laupana 2009 en svo tókum við aftur upp þráðinn 2018 með reyndar smá tónleikum hann í mildtíðinni 2013 þannig að það var svona minningatónleikar einn meðlum sem að lést þannig og svo hef ég verið í svona hljómsveit sem að lifa mjög stutt ég hef mest verið í dagskrárgerð verið í útvarpi og haldið tónleika og vann í spekklesu í 7 ár svona. Benni þekkir alla í músíkbransanum sko. Í svona tilteknum geira alla að minnsta kosti. Já, svo hef ég unnið með útastöð í Bandaríkjunum sem heitir KXP og já, bókað fyrir þau og svona var þeirra svona tengiliður á Íslandi svona innan tónlistarsinna svona svolítið í svona 10-12 ár svona. Þú hefur verið svolítið mikið að sjá sviðsmyndina og sjá samböndun og þannig og kannski langað þá líka til að gera, bara vera sjálf tónlistin einhvern veginn. Já, mitt eitthvað leys, já. Og þá langar með að spyrja ykkur einmitt, trúið þið svolítið, það þá það sem svona saman ykkur að trúa svolítið því að tónlistin geti haft svona einhvern svona umbreytingarmátt eða þannig ef þið finnið réttu tíðnina eða þetta svona leita að einhverju? Ég hef alltaf upplifað að tónlist það er svona það er einhvern veginn rosa mikið í tónlist það er allir jafnir einhvern veginn sko saman hvort þú veist ég átt svona upplifun á einhverjum Iron Maiden tónleikum því ég var unglingur það var svona það kom bara svona sterk tilfinning að það er allir rosa jafnir í tónlist þú veist þannig að svona akkurat þetta er í gangi sko en auðvitað eru ekki allir jafnir þú veist það er náttúrulega kallar eru ofar en konur því miður það er oftast verið þannig en svona
Það er sjálfur í tónlistargjörðu, þannig tónlistarheiminu en akkurat meðan þið eruð að búa það til. Akkurat þegar maður er svona í ástand. Að hlusta á tónleikum eða búa það til, er það ekki þá? Er það ekki eins og einhver svona galdur sem þið eruð að reyna að búa? Leiðin sem við höfum farið er það að við svona setjumst borð í lítinn bát sem á rúmar 3 einstaklinga. Mögulega draugum við upp segl, mögulega erum við með utanborðsmótor eða árar og síðan vitum við ekkert hvert þessi bátur er að fara. Þannig að þetta er við bara ítum úr vör og síðan er þetta svona einhvers konar bara leit að detta niður í svona einhverju stemningu, að komast inn á góðan stað sem er þægild að sitja í og dvelja í. Stundum náum við því mjög auðveldlega, stundum náum við að halda því, stundum kannski næsta ekki og þá kannski einhver svona tókstrita og við erum svona leitast við að tengjast hvort öðrum. Þannig að þetta er oft mjög spennandi ferli, þannig að við erum spuna hljómsveit í grunninn. Þannig að gjörningurinn sjálfur skiptir ykkur máli, þeir eru ekki bara að hugsa um að æfa fyrir tónleika eða fyrir plötu eða eitthvað svoleiðis. Það skiptir máli bara að það sé gaman og þessi leit inn í gjörningunum. Já, og við höfum líka leitast við það einhvern veginn að vera í búningum og nota ljós og reik. Einu sinni vorum við spiluðum við í tónleikarými hérna í bæ og við vorum með reikvél og við fylltum rýmið af reik, þannig að það var svo mikill reikur að við sáum ekki einu sinni hvor annan og ég sá ekki gítarinn minn og það var mjög áhugaverð upplifun og þá var einhvern veginn virkjast heyrnin og sú skynjun ennþá meira. Hann lýsir þessu einmitt ritgerð eftir Timothy Morton sem er svona heimspekingur eða þannig eða svona á mörgum sviðum umhverfis heimspekingur hann einhvern veginn lýsti reynslu sinni af því að vera á tónleikum hjá My Bloody Valentine þegar hann hljóðmúrin varð svo þykkur einhvern veginn að þá hafði bara þá raunverulega haft svo afdrifarík áhrif á hans hugsun eftir það var eins og bara hljóðið hefði einhvern veginn bara ítt við einhver í heilanum eins og það er líka svona eins og hljómsveitir eins og ein hljómsveit sem ég sá á tónleikum sem heitir Sun þeir spila tónlist sem er rosalega hávær svona svipa á My Bloody Valentine og þeir hafa sagt sjálfur svona í viðtölum að þú neyðist til að hlusta þú verður að vera í tónlistinni þannig að því þetta er svo þú kemst ekki neitt hún er bara heldur þér inni Svo er það líka að því að allavega fyrir okkur og sérstaklega fyrir mig er það að tónlist eða hljóð eitthvað sem að við getum ekki slökkt á eyrunum okkar en síðan líka getur tónlist og hljóð verið mjög líkamleg, mjög fysikal þannig að þegar vel gert þannig að við reynum yfirlega að vekja upp kannski svona þessi líkamlegu viðbrögðu líka þannig að þá kannski ofta tíðum það þannig að við erum mjög mikið að vinna með þá látíðnir í tónlistinni, í músíkinni og því að þær svona það er svona þetta drón sem maður getur myndað það býr til þessi líkamlegu viðbrögð og við höfum leitast við því á tónleikum að gera það og það er mjög skemmtilegt einmitt að bæða að fá feedback frá fólki eftir á þar sem að það er að lýsa því að það er kannski legið á gólfinu og það finnur hvernig gólffjalirnar að víbra undir þeim og þá er það svona, þá virkaði það. Þegar þú segir líkamleg viðbrögð og það þá svona eitthvað, það fyrirfram stefnan einhvern veginn, nú ætlum við að vekja upp ákveðin hughrif, einhver líkamleg viðbrögð, það brúnanótan og eitthvað, það að pæla í einhverju svoleiðis eða þetta meira svona einmitt það er ekki eitthvað sem við leggjum upp með, það er eiginlega rauninni það sem leifa áhorfendum bara að ákveða það sjálf líka svo hefur það líka verið þannig að ofta á tónleikum hefur verið þannig að þeir kannski hafa verið að spila eitthvað og ég síðan að taka við þeirra hljóðmerki og ég vinn það og kannski lækka tíðnina og keyri það aftur út
og getum oft sko, þá getum við stundum líka bara stilt inn á tíðni herbergisins að því hvert á eitt herbergi hefur sína tíðni og ef maður finnur þá tíðni þá getur við fara að víbra herbergið og allt sem inn í herberginu og það getur verið oft svona mjög svona einmitt fysísk en svona og þegar langt gengið þá getur verið mjög mikil svona ringlunar tilfinning en það oft svona þetta svona kannski þessi líkamlegu að fólk ekki alveg að átta sig á því hvað þetta en það ekki eins og við séum en við erum alltaf samt að leiða með því að þetta á að vera þægilegt þetta ekki að vera óþægilegt og þetta ekki að vera svona eins og þegar maður var í svona tónleikum í gamla dag fór maður oft svo rosalega nálagt hátölurum til þess að fá sko í sig bassa, það var líkamann þægilegt svona eins og nudd bara líka það í rauninni það sem við erum að leitast eftir en ekki eins og að það sé eitthvað sko aggressjón í því ég á nefnilega þannig minningu þegar ég var svona ofboðslega kasólétt ég var gengin fram yfir með dóttur mína og ég fór á Reykjavík tónleika og það var rosalega crowded og það var svona moshpittur og ég einhvern veginn komið svona haganlega fyrir við hátalaran og ég fann ég var með rosa bumbu og ég einhvern veginn svona því ég fann barnið svona víbra inn í mér og ég bara því að þið töluðu með mitt þannan víbring sko og ég einhvern veginn það var líklega uppáhaldstónleikandi mínir bara svona by far út af akkurat þessari upplifun Svo líka gaman að pæla ég var í svona hugleiðslu ég er sérst í skóla að læra nudd og við gerum svona hljóðhugleiðslu og þá var að tala hvernig hljóðið hann var látin sjá fyrir okkur hvar hljóðið kemur inn í vitundina okkar og ég svona uppgötaði að hljóðið kom ekkert inn eyrun sko það kom að öðrum stað áður en eyrun heyrði það sko þannig að það alls konar svona þannig að þið nú að gera svona tilraunir sem að mitt væri nú bara gaman einmitt að líka skrifa kannski niður eða hafa eitthvað tilraun getur ekki haft eitthvað svona tilrauna manneski út í sal þegar þú ert að senda út tíðnina sko hvort að þú sérð að það eikur velíðan eða býr til þessa ringulreið. Svo með svona tíðnir og hljóma þeir hafa mismunandi áhrif á mismunandi fólk og taugakerfi. Já. Prófa að vera með árumyndavél á publikum. Já, það kallar á eitthvað svona, er það ekki tölvutæknin kannski að þér getur farið? Já, við ætlum að vera með árumyndavél á næstu tónleikum okkar sem að, er það ekki? Jú, það er góð mynd. Og þá sjáðu líka einmitt hvar hljóðið kemur. Já, akkurat. Já, við verðum með árumyndavél yfir allan, yfir publikum, yfir fólk sem er að hlusta og svo eina á okkur. Svo var einmitt sko eins og þessi tónleikar sem hann nefndi áðan sko, það sem við fylltum herbyggi, lítið kjallara herbyggi af Reyk, að þá þeim tónleikum þá vorum við einmitt með það var mjög svona mikil látíðni drunur og þetta virkaði svo vel saman sko. Þetta að það er eins og þú sért í sko baði hálfpartin það er verið að nudda þig með bylgjónum og þú ert ekki að spá í neitt annað En það er rosalega mikill munur einmitt á svona þægilegum látíðni hljóðum og sko biluðum ískáp kannski flestir hafa upplifað það held ég að vera að reyna að sofa við hliðin á gömlum ískáp sem er með svona stórum ég held að sé lágar, ég veit það ekki þó svona alveg ofbáslega óþægilegar bylgjur og einhvern veginn varla hægt að sofa bara fyrir þessum og þannig er ekki hljóð oft notað í pyntingum líka eða svona til þess að tæma staði og sálfræði hernaði bara þetta er allt hægt og svo er líka hægt að nota hárþurrku til að svæfa börn líka einmitt þannig að það er allt í boði sko það er, já, þetta er magnað en hvað þegar þið bara svo við fyrir aðeins aftur tilbaka þegar þið heldur fyrstu tónleikana þannig eru þið komnið með mynd
þeir komnir, prentaðir, útprentað, mennirnir, en músikinn var einhvern veginn ekki alveg klár. Hvað gerist þarna á Norðanpönki? Bara treysta, sko. Treysta að koma eitthvað gott út úr þessu. Við vissum ekkert hvað varum að fara að gera, sko. Við vissum Hvernig byrjuðu þið til dæmis? Hvað gerðu? Þið tölduð í og svo bara... Já, við vissum, við ætlum að vera í, ég man ekki hvort það sé eða B eitthvað svona. Við vissum í hvað tóntegundum við myndum vera, sko. Og svo, já... Svo bara byrja að spila. Já, við vorum með reykvél og hitateppi, sem eru svona silfurlitið, sko, sem sko, kannski... Svona eins og marathonhlauparar. Já, nokkulega, því nafnið á hljómsveitinni, sko, Osme grískt orð, sko, og það þýðir, sko, ilmur. Og pælingi bak við nafnið sko að það að vera eitthvað svona málmur og eitthvað bjart og orðið Osme svona sko þéttasti málmur í heimi osmium sko og það kemur frá þessu orði Osme og það var bara svo bara kom Helgi með þessi hitateppi og svo bara ljós og þetta var bara einhvern veginn small allt saman á sviðinu sko og þetta er svona andstæð element, annars vegar svona harður málmur og hins vegar ilmur í sama orðinu eða hvað, ilmur sem rokjarn og þessi málmur er svona bjart hann er mjög svona bjartur og skær þetta er svona mjög líkt platínu bara, þetta er eitthvað svona sami flokkur þannig að þetta einhvern veginn bara small allt saman á sviði sko. Við vissum ekki nákvæmlega hvað myndi gera sko. Talandi málmi, ég ætla að spyrja og ilmi, hvaða, ekki Pýþagóras en ekki ég byrja á P, allt í mann, er ekki einhverjir svona miðalda spekingar sem sagt fundu tóna í málma, eða þess tíðni málma eða er það gamaldags eða er það nútímalegt? Það eru. Vitið þið til dæmis hvaða tíðni er í þessu málmi? Góð spurning. Við erum að finna þessu. Og nú man ég heldur ekki hvað þessi vísindi heita, eitthvað byrjar á sól, eitthvað sem eru að segja sagt, annarkvort þú sem mannvera eða þú skapi sem úrt í eða svoleiðis ástandið sé í ákveðinni tíðni eins og þú segir að herbyrgi sé á ákveðinni tíðni. Já, við erum ekki búin að vinna heimavinnun okkar varandi þennan tiltekna mál, menn það eru ábyggilega einhverja launhelgar sem eru búin að fara djúpt á því. Leið okkur eitthvað. Þetta er dálítið spennandi, já. En það er sko eins og með þess að fyrstu tónleika sko, það var, eins og Benni segir sko, það snerist að treysta og svona að stíga út í þessa óvissu sem að þetta er vist óvissu ferðalag allt í hvert einasta skipt sem við spilum. En svo er það sko hitt sem er alveg jafn mikilvægt, það er í rauninni að hlusta á hvað hinn er að gera og þá að því að það væri svo auðvelt að ef við værum allir að rembast þá væri þetta bara einhver ræpa og Það er talað frontmenn syndrom er engin ykkar þar ekki eitthvað svona ríkjandi allavega sko. Jú, ég held að þetta blundi í öllum sko, en maður þarf að hemja þetta bara. En svo er líka áhugavert sko, allan að hvernig við höfum fram að þessu verið að spila tónleikum sko, að þeir spila gítar og þeir spila út úr kerfinu sínu, stæðinu sinni og svo fæ ég signalið þeirra og ég vinn það og íti því út þannig að ég er stundum að kannski að sampla út af því sem Helgi er að spila og svo spila ég það strax aftur út og þá fer hann að spila á móti sjálfum sér og dobla það og þá er Benna bregðast við því líka eða ég gera við Benna og svo bregðast þeir við þessu þannig að þá get ég stundum verið að stýra því ok, þetta er áhugaverður kafli hérna tökum þetta og förum í þess átt og svo kannski bara leysi ég það upp og þá tekur okkar annað við, af því ég heyri að það er eitthvað annað í gangi. Það er mikið nákvæmnis vinna, Dóti. Þetta er það samt ekki, sko, vegna þess að þetta er bara að hlusta. Þetta er bara, skiptir öllu máli að vera bara þessi virka hlusta og að treysta því að... Svo í sumar spilum við aftur á Norðanpönki og þá
kom einhver bilun í græjunum hjá Þórði sko og ég held að þetta ætti bara að vera svona þetta flott sko. Já, það kom bara eitthvað mætti bara eitthvað púki í græjuna og bara hætti að virka. Já, það var bara líka hluti af ferlinu að þetta getur allt farið til fjanda sko. En þetta er greinlega samt svolítið svona hárun ákveð blanda af því að gefa eftir og treysta og bara fara inn í flæðið og þannig en líka svona svolítið mikil stjórn eða þannig, þú ert samt alveg að hárun ákveð að grípa þarna og taka ákvörður að henda þessum hljómilli baka til þeirra og eitthvað svo leiðis. Já. Það var en í rauninni til þess að oft á tíðum það til þess að íta okkur eitthvað áfram. Það er svona eins og svona búkmark. Sko, já, ég búkmarka þetta er áhugavert. Gerum eitthvað, höldum áfram í þessu. En svo kannski bara get ég líka tekið það bara og dreigja allt út og svo bara þá standa þeir eftir og eins og þannig á þessum tónleikum sem voru mitt aftur á Norðanpöng þegar allt fór í skrúfuna hjá mér og græjan bara krassaði og ég þurfti bara að rebúta og þetta var en það tók enginn eftir því það var allir bara eitthvað frábæri tónleikar nema að því að þeir voru í rauninni að halda uppi öllu og ég var að styðja undir þeim þannig ég var ekki að stýra neitt þannig að þetta getur farið í svona allar áttir þetta er eins og í þessu maður er svona að leitast því þetta í svona flæði og þetta er svona spunni og leit og hlustun og þannig að tímaskynni verður mjög svona undarlegt reyndar almennt á bara þegar maður er að koma fram það bara tímaskynni verður einhvern veginn mjög svona bjagað og vökvakennt einhvern veginn við spilum mjög langa tónleika á sumarsólstöðum núna síðast og við spilum í 12 klukkutíma samfleytt. Wow. Og það var ákveðin svona þregraun og en þeir liðu bara á mjög undarlegan hátt. Þeir liðu mjög hratt. Fyrstu 6 tímanir liðu mjög hratt. Síðan voru allavega fyrir mitt leyti voru síðustu 2 tímanir ansi svona, voru erfiðir sko. Settuðu ykkur þá markmið að spila í 12 tíma eða var það bara eitthvað sem gerðist? Byrjuðum að hádegi 21. júní og spilum til miðnættis. Jónsmessu. Já, sumarsólstöðum. Já, akkurat. Upprunalega planið var að spila í sólarhring en við hættum við það. Það var farið að blæða úr fingrunum á okkur. Það var svona. Rúmlega kannski. Við hættum við áður. Þá líka var þetta ekkert mál að spila 12 tíma þegar þetta var helmingurinn af því sem við ætlum upp. Já, einmitt. En annars vegar náttúrulega virkar þetta svona eins og einhver íþrótta eða svona marathon eitthvað en svona hlaup svoleiðis, sko, þolraun eða svoleiðis. En svo er þetta líka þetta andlega, þú veist, að fara á í hugleiðslu og vera einhvern ákveðin tíma. Já. Þetta út úr svona þessum línulega tíma. Já. Og sem að sumir vilja menna séum bara blekking, að línulegum tímir er bara blekking, þannig að allir tími og allt gerist bara á einum punkti. En mér finnst þetta spennandi því að annars verður svona, þú ert að kenna jóga og það er náttúrulega margir svona andleg vakning búin að vera síðustu ár, fleiri og fleiri fara kannski eitthvað reyna, prófa hugleiða og svoleiðis. Fá sér kakó og gera eitthvað en kannski það er ekkert mjög oft sem að það blandast saman sko, þú veist, listirnar og svona markviss andleg. Þetta virkar sko eiginlega svona eins og markviss andleg leita eða tilraun. Finnst ykkur þið vera einir í heiminum eða þetta einhver bylgja svona? Þú getur alveg sagt að allir listamenn séu bara einhvern veginn tengja inn í einhverja sköpunar alheims orku einhverja. Þannig að þú getur sagt að allir listamenn séu galdramenn, séu stund ákveðina magíu. Það bara, þú veist, það er ákveðin módel sem er heillandi, en mér finnst það heillandi að minnsta kosti. Já, mér finnst það líka heillandi, en það er ekkert kannski samt maður getur sagt að öll list í þannig að það er ekkert samt það er ekkert allt listafólk sem að svona finnst það vera spennandi sko. Nei, þetta er alltaf módel sem mér finnst gaman að halla mér upp að. Og það er í rauninni þetta sem þið hafið allir þennan ólíka músikbakgrunn og þannig það eru andlegu málefni sem leiða ykkur einhvern veginn saman eða er það bara kunningsskapur tilviljun eða voru þið saman í jóga eitthvað starf eða hvað? Ég held að sé bara eitthvað. Eða er það eitthvað æðra?
það er alveg pátíð sko. Já, ég held að þetta sé sko það er svona það er kannski bara einhver tenging sem að dregur okkur saman og það er einhvern veginn erfitt fyrir mann að setja puttan á það og að því að sko eins og við erum allir tiltölulega búin að kynnast þannig að jafnvel þó við sem búin að vera í sömu kreðsunni í 20 ára að þá erum við tiltölulega búin að kynnast og allir svakalega góði vinnir og það er búið og þetta band einhvern veginn búið að draga okkur saman og þessi ánægja og gleði af því að spila saman og að vera saman. Okkur líður vel að vera saman, það hjálpar rosa mikið til sko. En kemur ekki upp í ykkur löngunin svona til að eitthvað benda ungu fólki á það, þú veist að þú sendir upphaflega svona bón á samfélagsmiðla hvort einhver vildi vera með þér í þessu hvort það ætti kannski, að því þið finnið þetta að gera ykkur gott sko, hvort þetta er eitthvað svona sem að þið ættu að fara með í skólana og benda krökkum á að þegar að geðheilsan er dálítið sko það svona við í rauninni í iðkum okkar sko í rauninni dagstælu iðju hvort sem það er innan jóga eða bara í hvernig við nálgumst lífið það er svona alveg samhljómur þar og það hefur og það tengist líka inn í eins og hvort sem það er innan hvaða kreðsu sem það er að það að finna samhljóm það er bara aftur að sko bara þessu bara að syngja í kór, syngja saman bara bara það dregur fólk saman, fær einhvern veginn leiðir fólk sem við getum ekki verið til nema fyrir annað fólk við þurfum hverju öðru að halda sko, og vera tengd og náttúrulega tengd einhverja aðra líka en við gerum það ekki nema að vera í einhverju samfélagi með öðru fólki og tjá sig það og tengja og hlusta þegar við hlustum ekki á hvort annað þá erum við alltaf í stríði við aðra eða við okkur sjálf þetta snýst svo mikið þetta er bara svo mikilvægt að geta verið í einhverju svona samtali við eitthvað En mér finnst það svolítið fallegt líka því oft er nú svona kannski unglingar sem að fara út í einhvers konar tónlistariðku sem er svolítið ögrandi kannski eins og döðarokk eða þúkarokk eitthvað svona það er verið svona eins og eða það er lítið það sem eitthvað andfélagslegt Þetta er oft bara eitthvað útrás fyrir eitthvað sem er inn í okkur við þurfum að tjá okkur þannig að komið svo út úr okkur þetta er að finna þennan og skapa þennan samhljóm eins og við upplifum svolítið mikið á Norðanböng til dæmis þetta er svona sérstaklega gott dæmi eitthvað sem gæti flokka sem andfélagslegt en að sama skapi er þessi hátíð með þetta fyrsta hátíðan í Íslandi með svona Safer Space svona stefnu ég veit ekki neina sem var á undan þeim og það er allir Safer Space policy öruggt rými það var til dæmis vitnisburður transfólk sem upplýði sig bara mjög öruggt þarna sem hefði ekki upplýðið á öðrum stöðum þetta er svona fordómalaust samfélag en opið fyrir spurningum svolítið þannig en bara undir bara svona afvirðingu og fyrst og fremst En þú talar myndist á þungarokk ég þekki mikið af fólki sem bara svona alveg þrú bara svona metal-hausar og þetta er svona mýksta og blíðasta fólk sem bara fyrirfinnst það er nefnilega alveg rétt gangast við sko myrkrinu í sjálfum sér með því að hlusta á þessa músík eða spila hana og flytja hana og þannig að verund viðkomandi verður svona miklu mýkri sko eftir á og að horfast í augu við bara skuggan og djöfulinn í sjálfum sér en við erum búin að vera að leitast með okkar samstarfi að leitast við einhvern veginn að gangast svona mýktinni og mildinni á hendur og það er bara og svona gangast við allra handa tilfinningum sem koma upp og það er eitt og annað sem er í boði á hlaðborði lífsins og sumt er bara eitthvað viðbjóður og við svona bara
göngust við því að það bara alls konar í boði. En talaðu líka hljóm, fyrir ekki að grípa fram í að því ég var ekki að segja að vera eitthvað eitt svona eigin tónn, það var eitthvað svona drauma hugsun eitthvað hver einstaklingur ætti sér sinni eitthvað hljóm, en nei tón sko, en raunverulega það þá fyrir eitthvað hljómar það ekki, því það eitthvað margir kannski tónar. Það í rauninni þannig að hvert einasti hlutur í kringum okkur, hann hefur sinn tón. Það hafa allir, við getum látið þetta glas brotna með því að finna tónin. Eigin tónin ekki eitthvað þessu, og þannig að og við hvert og eitt höfum okkar tón og þess vegna og aftur að þessu með að finna tón herbyggisins, þetta í rauninni bara það að þú ert að finna hvar þessi toppur á tíðninni. Og í rauninni þá ef þú ert með herbyggi og einstaklinga og þá dregur úr þeim einhvern veginn svona þeirra tón og það verður svona eitthvað svona súpa. Sko, ef þið farið heimsókn til hérna systur minnar og mannsins hennar Sedley, mágur minn Sedley Francis, hann með einhverja þráhyggju fyrir því að finna með tíðnina í öllum skálum og bollum og svona, hann búinn að skrifa tússa undir. Sís, þannig að húsið hans bara eins og hljóðfæri. Það eru nokkur hljóðfæri þar, en hann búinn að eins og nótnabók. Já, þetta er eitthvað mjög skemmtilegt þráhyggja hjá honum og hann er búinn að tússa, þetta svona, hann er búinn að tússa undir, sko, þetta er hérna fís, þessi. En ég hef starfað sem rithöfundur, ég man eftir einmitt kannski þráhyggja eitthvað, þá var ég svolítið svona, ef ég þurfti að tengja mig aftur við bók sem ég var að skrifa, þá hérna þurfti ég að spila, ég var búin að finna út hvað væri sko grund eigintónn þessa verk sko, raunverulega áður en ég var búin að skrifa það, þannig að ég gæti einhvern veginn tengt mig aftur inn í verkin með þessum, eða voru 2 tónar sko, svo þetta hljóma mjög, ég hef aldrei sagt þetta hljóma svona frekar illa, eins og maður sé, ekki alveg kannski. Ég voru svolítið varfið þarna svona, hvað sé, svolítið svona uppljómun í svona, eitthvað svona andlega samfélaginu, meðal fólk sem ég að fylgja svona, það ekkert endilega að alltaf vera einblína alltaf á eitthvað sem er bjart og fallegt eða jákvætt eða eitthvað svona, að reyna bara að taka allt inn sko, að því við göngum í gegnum alls konar og vera heiðarleg og vera sönn bara, það skiptir miklu meira máli heldur en eitthvað, og samblandan af fjölbreytileika, sko, það er kannski svona, það er annað, sko fjölbreytileika sem við nefnum, sko, þessi safe space og þetta mýtur með metalsinnur og svoleiðis, að það er svo fallegt þegar það kemur alls konar saman og hrærist saman í einhvers konar samfélag eða bara í hvort sem það er í herbyggi eða einhvers staðar, að hvernig það blandast saman og það er líka aftur að sko með hljóðtíðnir að fyrir mig persónulega, ég kann ekkert í tónlist, ég kann ekki hljóma, ég kann ekki nótur og það er bara hérna frá því ég var í tónlistskóla sem barn, það var bara svona rebel á móti tónfræðinni, ég bara vildi ekki læra þetta, en það var komið tíma sem ég verið, ég þarf að læra þetta, en á móti þá hef ég þróað með mér allt öðruvísi nálgun á tíðnir. Þannig ég sé þetta miklu meira sem sko eitthvað svona spektrum. Og ofta tíðum hugsaði þetta bara svona nánast eins og ég sé að mála mynd. Og hvað vantar inn í þetta? Og það er líka kannski hluti af því sem að hefur gaman með þeim hvort sem það er að spila á tíðni herbyggisins eða bregðast við því sem þeir eru að gera. Þá kannski oft ég kannski bara að leita að einhvern tíðnum. Hún er kannski ekkert endilega sko, tónfræðilega rétt, en hún er að búa til einhvers konar viðbragð og blöndu af því sem er í gangi. Og býr til hennar fjölbreytileika og stundum getur verið óþægilegt, þá finn ég eitthvað annað og leitast við að finna það. Myndir þú þá segja að þú værir og bara með því að pæla í hlutunum svona í kringu þig og hvaða tón þeir gefa í rauninni, ef að þú værir orðin einhvern veginn svona næmari fyrir því, getur þú til dæmis bara hort á hluti og svona séð fyrir þér hvaða tíðni stafar af
af þeim. Já. Ég ekki farið eins langt og máur hans Helga en mér finnst það mjög áhugavert, ég kannski þarf að fara á það. Hver veit. En það meira kannski bara svona í út frá hljóðfærunum, ég vinn mikið með synthesizera og annað og þeir eru kannski fastir í einhverjum skölum en núna er ég alltaf að færast lengur og lengra í því að vinna rauninni bara með hljóð, bara rá-bylgjur. Já, það var svolítið svona það sem ég var að reyna að spyrja, ef þú hefðir ekki hljóðfæri, þú veist, heldur þú að þetta væri, gætur þú einhvern veginn svona giskað, getur eða svona, þú veist, finnur tíðni hluta og sérðu þá fyrir þér Já, ef þið vill svona eins og inn í herbergi þú veist, inn í herbergi og hérna þú ert að spila tónleika sko, mappar það áður einhvern veginn í huganum Já, örgulega bara ómeðvitað sko. Já. Og meira, en kannski meira svona útfræði bara okkur hvar, eins og sérstaklega með okkur sko, í svona nálguninni sem við höfum í tónlistinni að við viljum hafa þetta svona þægilegt, ekki of aggressíft, það má koma en ekki of mikið, að þá leitast ég kannski að því að ok, ég ætla að sleppa þessum tíðum hér. Þurfum ekki að fara í hátíðinni, þurfum ekki að fara þarna, þá er meira hingað, meira í botnin. En myndi ef að þið voru beðnir á landlækni að taka á móti svona hópum ungs fólks, gera tilraun hvort það geti bætt líðan, myndi þið geta tekið það skref svona eða? Alveg bátt sko. Það væri mjög áhugaverð áskorun. Er tilbúið? Nei, ég er ekki, en þið eru að spila í Hörpunni í janúar, þannig að kannski getum við mætt og tekið þátt í tilrauninni þannig. Já, akkurat. Hvenær er það í Hörpunni? 14. janúar erum við að spila upprásinni í Hörpu. Já. Akkurat. Sem þriðjudagar. Og fyrir áhugasama, hvernig er best að nálgast ykkar tónlist svona ef að maður kemst ekki á staðinn? Við erum með tónlist á Bandcamp. Við erum ekki komnir neistar annar staðar og svo eigum við nokkar kastur líka. Og svo er hægt að sjá fyrstu tónleikarna okkar á YouTube líka. En við erum allan að vinna með það núna að við höfum ekki mikið verið að fókusa á það að taka upp því þetta hefur mest megnis verið flæðið í því að við erum að leiða okkur áfram og þannig að svona kerfisbundnar upptökur að einhvers konar mynd af plötu eða þess áttar hefur ekki verið en það er á borðinu, það er planið. Ég er mjög spenntur að sjá hvernig myndirnar og árumyndavélinni koma fram. Hljóðlega. Árumyndavélunum. Svo vörpuðu því yfir hljóð. Vá. Það bara... Við verðum að vera með í því. Já, og kannski á þeirri nótu skulum við bara slá botnin í þetta góða spjall. Já, takk hérlega fyrir að bjóða okkur. Já, hljómsveitin Ósmi, bara takk enn og eftir og ég bara sé ykkur vonandi einhver staðar í spacinu. Já, takk fyrir okkur. Og Oddný takk sömuleiðis tók ég við því að það kemur meira hér handan við hornið. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Já, sæl og blessuð. Við höfum töluvert fjallað bækur hér síðustu vikur enda stöndum við nú í jólabókaflóðinu miðju. Það er margt áhugavert sem hefur komið út. Hér er bók eftir Emil B. Karlsson sem heitir Sjávarföll, ættarsaga. Ég fengið höfundinn hér að rauðaborðinu, hann ætlar að ræða hvað stendur í þessari bók. Vertu velkomin Emil. Þakka þér fyrir. Ef ég skil þig rétt og kynningu þessara bókar, þá erum við að tala að það er til ætt þar sem að heilablæðingar eru mun algengari heldur en í flestum öðrum ættum.
Já, þetta, sko þó að þessi bók sé ekki beintnein sjúkrasaga, að þá kemur þarna við sögu sér íslensk arfgeng heilablæðing sem að feldi fjölmarga og allt fólk í blóma lífsins. Og sko sögusviðið í þessari bók er Breiðafjarðareyjar og suður sunnanverðir Vestfirðir og síðan reynda færist sögusviðið víðar. Þetta er bók sem er í 5 hlutum, ég er með sem sagt 5 ættir þarna og hver hluti fjallar eina ætt og það kemur þarna við sögu sem sagt þessi arfgenga heilablæðing. Já, og tímaskeið bókarinnar, hvert er það? Tímaskeið það er frá fyrri hluta 19. aldar og til seinni hluta síðustu aldar. Já. Og þetta ætt sem að þarna er fjallað hefur verið kölluð krossætt og það er frá bænum Krossi á Barðaströnd þaðan sem að þessi sjúkdómur kom og það var sem sagt hjón þar sem að settust að Sæmundur Jóhannesson og Emilía Oktavíana Andrésdóttir sem settist þar að svona 1880 og það voru börn þeirra sem fóru að fá þetta þannig sjúkdóm og sem sagt fjall hver af öðrum og urðu alls í einhverju 3 kynslóðum 25 manns sem að fjallu og nú er þetta útættarindar úr ættinni. Skráirðu ítarlega læknisfræðilegar ástæður þessa? Það er sérkafli það en annars er bókin þetta er svona það sem kallaði sannsöguleg frásögn þannig að ég leyfi mér að setja orð í munn fólks ég reyna að byggja þetta eins mikið á öllum heimildum sem á öruggum heimildum sem hægt er en ég einsetti mér það að reyna að hafa þetta sem mest lifandi þannig að vera að segja frá fólki í amstri dagsins og svona og reynda að endurspegla tíðarandar á hverjum tíma fyrir sig þannig að þetta er svona kannski einhverju leyti eins og svona skáldsögulega frásögn þannig að ég reyna að hafa þetta svona sem mest lifandi en held mér samt við þær heimildir sem ég hef fengið. Og reynirðu að setja lesandana einhverju leyti inn í spór þess sem að getur vænst þess að bara blæðing í heila annarkvort gera okkur kippa okkur úr leik eða við látum lífið algjörlega og það er einmitt svolítið svona rauður þráður má segja í gegnum þessa bók þetta byrjaði með því að móðir mín sem er á tíræðisaldri ég fór að vildi fá að vita meira hennar fortíð, vissi ekki mikið og fannst ástæða til þess að fara að skrá það niður hjá mér og þá var alls ekki inn í myndinni hjá mér að fara að skrifa hennar bók og þá kemur í ljós þetta að hún varð misti móður sína og var munaðarlaus unglingur misti 2 bræður sína og fleiri nákomna ættingja svo mér fór að þykja þetta svo áhugavert líf og mannaði mig upp í það að fara að hringja og tala við bara fjarskylda ættingja og það kom í ljós á allstaðar sama sagan þetta hafði ekkert verið til umræðun í fjölskyldunum. Nei. Þannig að, og það var ekki vegna þess að það verið bannað heldur vegna þess að þetta er bara svo óþægilegt að tala þetta. Og það er eins og þú segir, það kom þarna fyrir þó nokkur, sérstaklega hjá ungum konu sem vissi ekki hvort að það bæru þennan sjúkdóm og vissu það sem þetta ættingir þeirra höfðu verið að deyja kannski 30.
ættu þeir að eignast börn og ættu þeir að bera þetta í börnin, myndu þeir deyja sjálfar frá börnunum. Margar siðferðislega spurningar. Algjörlega, þetta hvíldi mjög þungt á þeim og eins og betur fer núna búið að núna geta menn farið í svona genapróf og ég var einmitt mikið í sambandi við vísindamann sem að þróaði þetta genapróf, Ástríður Pálsdóttir og hún hafði einmitt verið að stúdera mína ætt meðal annars og út frá hennar frásögn þá kannski teiknað upp alveg ættartré og séð hverjir hefði látist úr þessum sjúkdómi. Já. Og hér til forna var það sennilega þannig með flesta hluti sem þóttu óþægilegir að forfeðrum okkar og formæðurum fannst sem þeir yrðu enn óþægilegri ef þeir væru ræddir. Er það ekki svona? Algjörlega og ég held að það hef ekki verið af mannvonsku að það hef ekki viljað ræða þetta heldur vegna þess að menn kannski vildi gleyma bara og það var kannski tíðarandinn að fólk held að það væri bara best að vera ekkert að rífa ofan á sárinu að bara gleyma þessu. En sko urðu þessar blæðingar undirtekningar lítið leiddu þær til dauða frekar en að fólk væri fatlað út úr heiminum og inn á stofnunum. Já, það leiddu undirtekningarlaust til þess að til dauða. Í flestum tilvikum að þá fengu menn kannski 3-4 slög með nokkur ára millibili, verðu kannski lamaðir á annarri hliðinni og fatlaðir einhverju leyti. En að því nefndi bara svona útúrdúr einlega að ég las í þjóðsögum Jóns Árnasonar, það var í byrjun 19. aldar að þá komu sögur upp að þetta væri svona álög og hindurvitni að þá væri verið að leggja þetta á eitthvað fólk að þetta myndi berast í ættingi þeirra myndu deyja og verða aumingjar eins og sagt var. Já. Einmitt, menn lögðu saman 2 + 2 og fengu út þá niðurstöðu að það hlýtt að vera eitthvað handan heims. Yfirnáttúrulegt, já. Já, einmitt. Sko, mér eru heila blóðföll persónulega svolítið hugstæð eftir að einn frændi minn undir 30 hné niður á fótboltaæfingu í mikið haustmenni og heljarmenni og íþróttamaður mikill og frábær einstaklingur. Það var á 10. áratug síðustu aldar. Hann lést nú ekki en ber nú talsveit mikið svona merki þessa skaða og þá var einmitt aðeins ég man það sko að þegar þetta kom upp þá var mikil umræða innan ættarinnar hver tíðar heilablæðingar voru og við komumst að því að þær væru ívið algengari í okkar fjölskyldum heldur en sennilega að meðaltali á Íslandi eða í heiminum hefur sko er hlut til lesendahópsins þíns eru meiri líkur á að svona fólk sem að þykist vita af einhver svona ættarsögu er fólk úr þeim hópi líklegra til þess að vilja kynna sér þessa sögu og lesa þessa bók að þínu mati? Algjörlega, það hefur verið einmitt mikill áhugi á þessari bók og sem sagt langt út fyrir þessa ætt svona fjarskildari ættingjar en það er kannski áhugavert líka að segja frá því að það er sem sagt kafli þarna svona aðeins vísindalegri kafli sko þar sem fjallað rannsóknir, vísindaransóknir sem hafa verið gerðar á þessu séríslensk, þetta er sko séríslenskt fyrirbrigði þessi ættarsjúkdómur þarna og það sko vísindamenn hafa getað rakið þetta það var stökkbreytt gen og það er að rekja það til manns ekki Þórður Þórðarsson og fæddist 1670 á Ingjaldshól á Snæfellsnesi og út af honum kemur náttúrulega mikill stofn fólks
og þetta sem sagt 1670 sem hann fæðist þarna á Ingjaldshóli en þetta fer ekki að gera vart við sig það fer ekki að triggerast og valda dauða eða valda slægi fyrir en einhverjum 200 ára seinna. Það er nefnilega það? Já, ástæðan fyrir því þykist menn verið búin að komast að það voru umhverfisáhrif, það var matur sem að fólk neytti og fyrst og fremst var það beinlínis það sem var verndandi að þetta fór ekki að stað var neysla á mysu. Já. Og þegar að fólk fór að borða breyta neyslinu, borða meira nýlunduvörur, hveiti, sykur og meira að þá fór þetta að triggerast þá sem sagt fer þetta í gang og í minni ætt þá fer þetta að gera svolítið seinna heldur en í öðrum ættum þessar fjölskyldur fluttu víða land og það ástæðan fyrir því telja menn vera að þarna á Barðaströndinni að hann var miklu einangraðri og þessar neyslubreitingar komið þá síðar þar. Þess vegna hafi þetta orðið. Þetta er stórmerkilegt. Já, og það eru einmitt stórar ættir ekki síst á Suðurlandi sem sem bera þetta báru þennan sérikst íslenska sjúkdóm og núna eru eftir að sé bestu veit 5 ættir sem þetta er ennþá í gangi. Já, þetta hefði föður mínum heitnum þótt áhugavert að heyra. Hann fæddist 1922 hann keypti sér einu sinni óþarfa, það var 1 maltflaska í Vestmannaeyjum þegar hann var á vertíð og hann sá alla tíð eftir því og fannst að þessi kaup hans á þessari maltflösku hefðu verið til marks brestans hann hefði nú alveg getað látið að vera að kaupa þessa maltflösku hann drakk mysu í öll mál kallaði það reyndar sýru og maður kölluð það í Mývatnssveitinni þar sem ég ólst upp en maður sennilega sér nú ekki mysu liggur mig við að segja nokkru eldsporði í dag eða hvað? Nei, ég þekki það reyndar ekki en ég segi að ég hefur eiginlega sömu sögu að segja og þú reyndar ekki með maltflöskuna en þetta með sýruna sem að faðir minn drakk þetta alveg umvörnum, mér þótti þetta ógeðslegt. Já, mér fannst þetta ekki gott. Ég man einmitt að trú manna þarna í héraði heima var svo að þetta væri svo hollt. Jú, akkurat. Og þetta var náttúrulega aðal geymslu aðferðin við mat. En það sem er líka merkilegt er það að núna er verið að þróa lyf við þessu og það er sérstaklega vísindamaður og læknir íslensku sem heitir Hákon Hákonarson og býr í Bandaríkjunum, er læknaprófessor þar og hann nýtir þessa þekkingu, það er að segja þetta er kallað cystatin C erfðaefni sem að breytist þarna og olli því að það urðu útfellingar, svona próteinútfellingar innan á æðarveggjum heilans og með því þessari þekkingu þá er hann að þróa þetta nýja lyf sem að gert ráð fyrir að koma í á markað á næsta ári. Já, það er nefnilega það. Emil, hvernig og á hver löngum tíma skrifa maður bók eins og þessa? Þetta er ég búin að vera að dunda mig við í ykkur 6 ár og það átti alveg óskaplega gaman að því en eins og ég saði í byrjun og þá átti þetta aldrei að verða bók til að byrja með en svo þegar ég fór að tala við þessa ættingja mína ég fór eiginlega pílagrinsferð þarna vestur á Suðurfirði Vestfirða og fór bara að fá alltaf meira og meira heimildir heitti þarna til dæmis að Tálknafirði gamla sjómann Magnús Guðmundsson sem að pabbi hans hafði verið vinnumaður hjá langafa mínum sem dóur þessu og hann hafði verið að dunda sér við það að skrifa niður ættfræði lýsingar og meðal annars frá minni ætt þannig að þetta var mér fannst á tímabili þetta væri svona eins og forlög það datt inn á ég fór að fá hana bækur og bókasandi ég bara opnaði bók og duttu inn á mig einhverjar heimildir
og mér fannst þetta var bara púsluspil sem að raðaðist allt saman. Þetta var snúist upp í köllun. Algjörlega, ég bara hugsaði hvað að gerast eiginlega. En svo reyndar verið ég viðurkenna, það voru sumstaðir sem að kom einhver eyður og þá leiði ég mér aðeins að svona skálda eins og ég til að með hlutnir hafa verið, en reynir svona að segja frá því líka bókinni að þetta sé sko mín minn skapskapur og ég sé að búa til aðeins svona brúa bíli til þess að gera þetta svona líflegra. Þú ert ekki maður sem að þiggur listamannalaun, þú ert viðskiptafræðingur og ertu sagnfræðingur líka? Já, ég hef aðeins sagnfræði bakgrunn, svolítið skrautlegan bakgrunn og svona námslega leið og séð og lærið svolítið kynningartækni og kallað informationstekník lærið það í Svíþjóð. En núna er ég að fást við, ég er löggiltur skjalaþýðandi og þýði úr sænsku. Þetta var alltaf verið svona draumur að fá að skrifa svona texta, sko. Ég hef mest verið í þessum kallaði nytjatexti. Já, einmitt. Þarna færðu útrás fyrir skapandi algjörlega, já. En sko, ef maður horfir á verkefni eins og þetta sem köllun, ef það kemur til maður að þetta sé köllun, þá líka verður vinnan svo miklu auðveldari. Algjörlega. Og þá kemur verkið í rauninni til manns að nóttu sem degi. Er það ekki svo þín reynsla? Jú, maður sofnar út frá þessu á kvöldin og vaknar og einhverja nýjar hugmyndir hvernig maður á að raða hlutunum saman. En það var auðvitað svolítið höfuverkur, sko, þegar maður búin að fá allt þetta, allar þessar upplýsingar í fangið, hvernig ná ég að raða þessu niður og einhvers dag verður maður að skera niður og svona. En fórstu aldrei, og nú er ég að tala við þig rithöfundamál, sko, viðurkennt, fórstu aldrei í maníu? Nei, það gerði ég ekki, nei. En ég fór hins vegar, sótti mér fór á ritlistanámskeið hjá Sunnudís Másdóttur. Ég mæli með því allir sem að ganga með bók í maganum að fara á svoleiðis. Ég fór líka á svona ættfræði námskeið svona aðeins til þess að læra hvernig maður finnur ættar sko svona frásagnir á netinu, notaði mikið kirkjubækur og svoleiðis heimildir. Já, skemmtilegt og frábær hvatning fyrir Sunnu að heyra þið tala svona fallegum afrakstur vísindana, því að þetta er náttúrulega einhver liti vísindaleg iðja að skrifa bók, hvernig struktúrur hann og skáldskapurinn leiðinni kannski, skapandi. Já. En þetta með maníuna, sko, Halldór Guðmundsson, ævisöguritari Halldórs Laxness, hann sagði mér einu sinni að hann hefði skrifað sitt stærsta verk einmitt Nóbelsskáldið í 8 mánaða maníu og það sem hann átti við var það að stundum sko nærmaður svo rosalegum fókus og bara öll athygli manns er á verkefninu og með því að halda fókusnum þar og í rauninni hugsa bara lítið annað, þá nærmaður einhvern veginn þéttleika í efnistökum og texta. Man er að sauma þetta svo óbúslega þétt saman eins og getur gert gefi munnin. Þannig að ég var bara forvitin að vita hvort það hefði dottið í svona maníst skeið til þess að halda. Nei, ég held ég sé ekki svo típa. Sért ekki svo típa. En það er búið að vera áhugavert, Emil, að spjalla við þig þessa bók og þú ert að fylginni væntanlega eftir þessa dagana eitthvað með upplæsturum og svoleiðis ekki satt? Jú, það hefur bara verið töluvert að gera í því og það hefur verið sýndur mikill áhugi og nú bara selst nokkuð vel, þó að maður sé nú ekki þekkt nafn í þessum bransa, þá fær maður kannski ekki sömu athygli og með sölu höfundar, en ég er bara mjög sáttur og ég vissum að þetta á eftir að lifa, sko, þegar ég satt alltaf og hugsaði með mér, ég er að skrifa þetta fyrir komandi kynslóðir og reyndi að setja mér það svona fyrir hugskottsjónir. Þarft verk og ég óskaði bara til hamingju með útgáfu þessara bókar. Takk fyrir það. Nú, þá fer þessum þætti að ljúka hjá okkur í kvöld. Við þökkum ykkur hlustendum og áhorfendum kærlega fyrir samfylgdina. Verðum hér aftur klukkan 8 á morgun. Minnum ykkur á að ef þið viljið styrkja samstöðina, þá er hnappur á vefsíðunni samstöðin.is þar sem ástendur áskrift og gegn hóflegu mánaðarlegu framlagi, aðeins 2.500 krónur.
þá getið þið auki líkunar á að við höldum áfram að vera hér í loftinu og við erum ansi víða, við erum hlaðvarp, við erum á síðu, við erum hérna númer 5 í sjónvarpi Símans, við erum útvarpsstöð 89,1, við erum á spilarinn.is, við erum á Facebook, það er hægt að fylgjast með okkur í beinu streymi. En takk fyrir að fylgjast með okkur þetta kvöldið og sjáum síðar, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.